Klei mtô mñă klei bhiăn, hră tal êma Môis čih. Kdrêč 1. Môis lŏ răk klei Yêhôwa ƀuăn kơ phung Israel ti čư̆ Hôrep. Êlan 1. Anei jing klei Môis blŭ kơ jih jang phung Israel nah dih êa krông Yurdan, hlăm kdrăn tač, hlăm tlung, phă anăp hŏng Supa, plah wah Paran, Tôpel, Laban, Hasêrôt, leh anăn Disahap. 2. Mâo 11 hruê êbat mơ̆ng Hôrep ktuê êlan čư̆ Sêir truh kơ Kades Barnê. 3. Hlăm thŭn tal 40, ti hruê 1 mlan 11, Môis blŭ kơ phung ƀuôn sang Israel tui si jih jang klei Yêhôwa brei leh kơ ñu mtă kơ digơ̆. 4. Leh ñu dưi hŏng Sihôn, mtao phung Amôrit, dôk ti ƀuôn Hêsbôn, leh anăn Y-Ôk, mtao čar Basan, dôk ti ƀuôn Astarôt, leh anăn ti ƀuôn Êdrei. 5. Nah dih êa krông Yurdan hlăm čar Môap, Môis dơ̆ng mblang klei bhiăn anăn, lač: 6. Yêhôwa Aê Diê drei lač leh kơ drei ti Hôrep, man leh diih dôk hlăm čư̆ anei. 7. Wir đuĕ nao bĕ, nao bĕ phă čar kngư phung Amôrit leh anăn jih jang phung riêng gah diñu hlăm tlung, ti čar kngư leh anăn čar lăn dap, ti čar dhŭng leh anăn ti hang êa ksĭ, čar phung Kanaan leh anăn ti čar Liban, tơl truh ti hang êa krông prŏng, êa krông Ơphrat. 8. Nĕ anei, kâo mdơ̆ng brei leh čar ti anăp diih, mŭt leh anăn mă bĕ čar Yêhôwa kat asei leh kơ phung aê diih, kơ Abraham, kơ Isak, leh anăn kơ Yakôp, čiăng brei kơ digơ̆ leh anăn kơ phung anak čô êdei kơ digơ̆. Klei mjing phung khua phat kđi. Êlan 9. Hlăk anăn kâo lač kơ diih, kâo amâo dưi ôh hjăn kâo gui diih. 10. Yêhôwa Aê Diê diih bi lar êngŭm diih leh, leh anăn nĕ anei, hruê anei diih jing lu msĕ si mtŭ hlăm adiê. 11. Akâo kơ Yêhôwa Aê Diê phung aê diih bi lar diih jing lu hĭn sa êbâo bliư̆, leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ diih tui si ñu ƀuăn leh kơ diih. 12. Si kâo dưi klam hjăn kâo boh ktrŏ diih leh anăn klei diih bi tăng? 13. Ruah bĕ phung thâo mĭn, thâo săng, leh anăn găn leh lu klei truh tui si găp djuê diih, leh anăn kâo srăng mjing digơ̆ khua kơ diih. 14. Leh anăn diih lŏ wĭt lač kơ kâo, klei ih blŭ anăn jing jăk brei hmei ngă. 15. Snăn kâo mă phung khua mơ̆ng găp djuê diih, phung thâo mĭn leh anăn găn lu klei truh, leh anăn mdưm digơ̆ jing khua kơ diih, khua kơ êbâo, khua kơ êtuh, khua kơ 50, leh anăn khua kơ 10 čô, leh anăn khua kiă hlăm phung găp djuê diih. 16. Hlăk anăn kâo mtă kơ phung khua phat kđi diih, dôk hmư̆ bĕ klei hdơ̆ng phung ayŏng adei diih, leh anăn phat bĕ kđi hŏng klei kpă kơ sa čô mnuih hŏng ayŏng adei ñu, amâodah mnuih tue dôk mbĭt hŏng ñu. 17. Đăm dôk sa tĭng ôh hlăm klei phat kđi. Brei diih hmư̆ klei pô điêt wăt klei pô prŏng mơh. Đăm huĭ ôh kơ ƀô̆ mta mnuih, kyuadah klei phat kđi jing bruă Aê Diê. Leh anăn kđi dleh đei kơ diih, brei diih ba kơ kâo, leh anăn kâo srăng hmư̆ klei anăn. 18. Snăn hlăk anăn kâo mtă leh kơ diih jih jang brei diih srăng ngă. Klei tiŏ nao phung knuă ti Kades Barnê. Êlan 19. Drei đuĕ nao mơ̆ng Hêrep, leh anăn drei găn jih kdrăn tač prŏng leh anăn jŭ jhat diih ƀuh leh, ktuê êlan phă čar kngư phung Amôrit, tui si Yêhôwa Aê Diê drei mtă leh kơ drei. Leh anăn drei truh ti Kades Barnê. 20. Leh anăn kâo lač kơ diih, diih truh leh kơ čar kngư phung Amôrit, čar Yêhôwa Aê Diê drei brei kơ drei. 21. Nĕ anei, Yêhôwa Aê Diê ih mdơ̆ng brei leh čar ti anăp ih. Đĭ mă bĕ tui si Yêhôwa Aê Diê phung aê ih hưn leh kơ ih. Đăm huĭ amâodah êdu ai ôh. 22. Leh anăn jih jang diih hriê kơ kâo leh anăn lač, Brei tiŏ nao mnuih êlâo kơ hmei, čiăng kơ diñu dưi čuă êwăng brei kơ hmei čar anăn, leh anăn brei diñu hưn kơ hmei êlan hmei srăng đĭ nao leh anăn ƀuôn hmei srăng mŭt. 23. Klei anăn kâo mĭn leh jăk, leh anăn kâo ruah 12 čô êkei hlăm phung diih, sa čô êkei kơ grăp găp djuê. 24. Diñu wir đĭ nao kơ čar kngư, leh anăn truh kơ tlung Eskôl leh anăn čuă êwăng gơ̆. 25. Diñu mă djă hlăm kngan diñu đa đa boh mơ̆ng čar anăn, leh anăn djă ba gơ̆ kơ drei, leh anăn wĭt hưn kơ drei, leh anăn lač, Čar Yêhôwa Aê Diê drei brei kơ drei jing jăk. 26. Ƀiădah diih amâo čiăng đĭ nao ôh, leh anăn diih bi kdơ̆ng hŏng klei Yêhôwa Aê Diê diih mtă. 27. Diih blŭ dŭñ dŭñ hlăm sang čhiăm diih, leh anăn lač, Kyuadah Yêhôwa bi êmut kơ drei, snăn ñu atăt drei kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, čiăng jao drei hlăm kngan phung Amôrit, čiăng bi rai drei. 28. Ti anôk drei srăng đĭ nao? Phung ayŏng adei drei bi êdu ai drei lač, Phung ƀuôn sang anăn jing prŏng hĭn leh anăn dlông êwan hĭn kơ drei. Ƀuôn diñu prŏng leh anăn bư̆ mnư̆ kjăp dlông sô̆ adiê. Êbeh kơ anăn hmei ƀuh phung anak êkei Anak tinăn. 29. Leh anăn kâo lač leh kơ diih, đăm diih hyưt leh anăn huĭ kơ diñu ôh. 30. Yêhôwa Aê Diê diih pô nao êlâo kơ diih, ñu pô srăng bi blah brei kơ diih, msĕ si ñu ngă leh kơ diih hlăm čar Êjip ti anăp ală diih. 31. Leh anăn hlăm kdrăn tač, anôk diih ƀuh leh klei Yêhôwa Aê Diê diih pŭ diih msĕ si sa čô êkei pŭ anak êkei ñu, hlăm jih jang êlan diih êbat leh tơl diih truh kơ anôk anei. 32. Ƀiădah wăt klei blŭ anăn dưn diih amâo đăo ôh kơ Yêhôwa Aê Diê diih. 33. Pô nao êlâo kơ diih ti êlan čiăng duah sa anôk pioh mdơ̆ng sang čhiăm diih hlăm pui êjai mlam čiăng ktrâo êlan kơ diih srăng êbat, leh anăn hlăm knam êjai hruê. Klei Aê Diê bi kmhal phung Israel. Êlan 34. Yêhôwa hmư̆ asăp diih blŭ, ñu ăl leh anăn kat asei. 35. Amâo mâo sa čô êkei mơ̆ng ênuk soh jhat anei srăng ƀuh čar jăk kâo kat asei leh čiăng brei kơ phung aê diih. 36. Knŏng Kalep anak êkei Jêphunê, ñu srăng ƀuh čar anăn, leh anăn kâo srăng brei kơ ñu leh anăn kơ phung anak čô čar ñu juă leh, kyuadah ñu tui hlue Yêhôwa hŏng jih ai tiê. 37. Yêhôwa ăl kơ kâo msĕ mơh kyua diih leh anăn lač, Ih amâo srăng mŭt čar anăn ôh. 38. Yôsuê anak êkei Nun, pô dôk dơ̆ng ti anăp ih, ñu srăng mŭt čar anăn, bi mđĭ ai ñu, kyuadah ñu srăng brei phung Israel dưn čar anăn. 39. Leh anăn phung anak điêt diih, diih lač leh srăng jao knô, leh anăn phung anak diih hruê anei ka tuôm thâo kral klei jăk amâodah klei jhat ôh, srăng mŭt hlăm čar anăn, kâo srăng brei čar anăn kơ digơ̆, leh anăn srăng bha digơ̆. 40. Ƀiădah bi kơ diih, wir bĕ leh anăn hiu hlăm kdrăn tač phă êa ksĭ hrah. Klei phung Israel luč klei dưi ti Hôrma. Êlan 41. Leh anăn diih lŏ wĭt lač kơ kâo, Hmei ngă soh leh hŏng Yêhôwa. Hmei srăng đĭ nao leh anăn bi blah djŏ tui si Yêhôwa Aê Diê drei mtă leh kơ drei. Leh anăn grăp čô êkei hlăm phung diih djă mnơ̆ng bi blah ñu, leh anăn mĭn srăng ênưih đĭ nao kơ čar kngư. 42. Yêhôwa lač kơ kâo, Lač bĕ kơ diñu, Đăm đĭ nao amâodah bi blah ôh, kyuadah kâo amâo dôk ti krah diih ôh, huĭdah phung roh dưi hŏng diih. 43. Snăn kâo blŭ kơ diih, leh anăn diih amâo dôk hmư̆ ôh, ƀiădah diih bi kdơ̆ng leh hŏng klei Yêhôwa mtă. Leh anăn hŏng klei mgao diih đĭ nao kơ čư̆ kngư. 44. Hlăk anăn phung Amôrit, phung dôk hlăm čar kngư anăn, kbiă bi kdơ̆ng hŏng diih, leh anăn tiŏ diih msĕ si nuê, leh anăn bi rai diih hlăm Sêir truh ti Hôrma. 45. Leh anăn diih wĭt hia ti anăp Yêhôwa, ƀiădah Yêhôwa amâo dôk hmư̆ asăp diih, amâodah mđing knga kơ diih ôh. 46. Kyuanăn diih ăt dôk ti Kadêh lu hruê, sui hruê yơh diih dôk leh tinăn. Kdrêč 2. Thŭn dôk hlăm kdrăn tač. Êlan 1. Snăn drei wir leh anăn hiu hlăm kdrăn tač phă êa ksĭ hrah tui si Yêhôwa hưn leh kơ kâo. Leh anăn êjai lu hruê hmei dar čư̆ Sêir. 2. Leh anăn Yêhôwa lač kơ kâo: 3. Man leh diih dar čar čư̆ anei, wir bĕ phă dưr. 4. Mtă kơ phung ƀuôn sang diih giăm găn čar phung ayŏng adei diih, phung anak čô Êsâo, phung dôk hlăm čar Sêir, leh anăn diñu srăng huĭ kơ diih. Snăn răng bĕ diih. 5. Đăm bi tăng hŏng diñu ôh, kyuadah kâo amâo srăng brei ôh kơ diih sa kdrêč lăn diñu hơăi, wăt anôk kơ plă jơ̆ng diih juă kăn rei, kyuadah kâo brei leh čư̆ Sêir jing ngăn dưn kơ Êsâo. 6. Diih srăng blei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng diñu hŏng prăk, snăn diih dưi ƀơ̆ng huă. Leh anăn diih srăng blei mơh êa mơ̆ng diñu hŏng prăk, snăn diih dưi mnăm. 7. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih hơêč hmưi klei jăk jĭn leh kơ ih hlăm jih jang bruă kngan ih ngă. Ñu thâo kral leh klei ih hiu găn kdrăn tač prŏng anei. Êjai 40 thŭn anei Yêhôwa Aê Diê ih dôk mbĭt hŏng ih leh, ih amâo kƀah sa mnơ̆ng ôh. 8. Snăn drei hlŏng nao đuĕ mơ̆ng phung ayŏng adei drei, phung anak êkei Êsâo, phung dôk hlăm čar Sêir, đuĕ mơ̆ng êlan tlung, mơ̆ng Êlat leh anăn Êsiôn-Gêber. Leh anăn drei wir leh anăn nao phă kdrăn tač čar Môap. 9. Yêhôwa lač leh kơ kâo, Đăm bi kdơ̆ng hŏng phung Môap amâodah bi blah hŏng diñu ôh, kyuadah kâo amâo srăng brei kơ ih ôh sa kdrêč lăn diñu jing dŏ ih. Kyuadah kâo brei leh ƀuôn Ar jing dŏ kơ phung anak čô Lot. 10. Phung Êmim dôk tinăn êlâo, jing sa phung ƀuôn sang prŏng leh anăn lu, dlông êwan msĕ si phung Anak. 11. Msĕ si phung Anak arăng thâo kral diñu hŏng anăn Rêphaim, ƀiădah phung Môap pia kơ diñu Êmim. 12. Phung Hôrit msĕ mơh dôk mphŭn dô hlăm čar Sêir, ƀiădah phung anak čô Êsâo suôt hĕ digơ̆, bi rai hĕ digơ̆ mơ̆ng ti anăp diñu, leh anăn dôk ti anôk digơ̆, msĕ si phung Israel ngă leh kơ čar jing dŏ diñu, čar Yêhôwa brei leh kơ diñu. 13. Ară anei kgŭ găn bĕ hnoh êa Sêret. Snăn drei găn hnoh êa Sêret. 14. Boh sui drei đuĕ mơ̆ng Kadês-Barnê tơl drei găn êa hnoh Sêret, mâo leh 38 thŭn. Tơl jih ênuk anăn, si tô hmô, phung êkei bi blah rai tuč leh mơ̆ng wăl, tui si Yêhôwa kat asei leh. 15. Kyuadah sĭt nik kngan Yêhôwa bi kdơ̆ng hŏng diñu čiăng bi rai diñu mơ̆ng wăl tơl diñu rai tuč jih. 16. Snăn tơdah jih jang phung êkei bi blah rai tuč leh anăn djiê leh mơ̆ng krah phung ƀuôn sang. 17. Yêhôwa lač kơ kâo, 18. Hruê anei ih srăng găn knông lăn čar Môap ti ƀuôn Ar. 19. Leh anăn tơdah ih truh giăm knông phung anak čô Amôn, đăm bi kdơ̆ng kơ diñu amâodah bi blah hŏng diñu ôh, kyuadah kâo amâo srăng brei kơ ih ôh sa kdrêč čar phung anak čô Amôn jing dŏ ih, kyuadah kâo brei leh čar anăn kơ phung anak čô Lot jing dŏ diñu. 20. Čar anăn msĕ mơh arăng thâo jing čar phung Rêphaim. Phung Rêphaim dôk tinăn mphŭn dô, ƀiădah phung Amôn pia kơ diñu Samsumim. 21. Sa phung ƀuôn sang prŏng leh anăn lu, dlông êwan msĕ si phung Anak. Ƀiădah Yêhôwa bi rai diñu ti anăp phung Amôn, leh anăn phung Amôn suôt diñu leh anăn dôk hlăm anôk diñu. 22. Msĕ si Yêhôwa ngă brei leh kơ phung anak čô Êsâo, phung dôk hlăm čar Sêir, tơdah ñu bi rai phung Hôrit ti anăp digơ̆, leh anăn digơ̆ suôt phung Hôrit, leh anăn dôk hlăm anôk phung Hôrit truh ti hruê anei. 23. Bi kơ phung Awim, phung dôk hlăm ƀuôn đơ điêt truh ti ƀuôn Gasa, phung Kaptôrim, phung kbiă mơ̆ng čar Kaptôr, bi rai diñu leh anăn dôk hlăm anôk diñu. 24. Kgŭ bĕ leh anăn đuĕ nao găn tlông Amôn. Nĕ anei, kâo jao leh hlăm kngan ih Sihôn, sa čô Amôrit, mtao ƀuôn Hêsbôn leh anăn čar ñu. Dơ̆ng mă bĕ leh anăn bi blah hŏng ñu. 25. Hruê anei kâo srăng dơ̆ng brei klei arăng hyưt leh anăn huĭ kơ ih truh kơ phung ƀuôn sang dôk ti gŭ jih adiê. Phung srăng hmư̆ klei arăng yăl dliê kơ ih srăng ktư̆ yơ̆ng leh anăn dlưh ai tiê kyua ih. Phung Israel dưi hŏng Sihôn. Êlan 26. Snăn kâo tiŏ nao mơ̆ng kdrăn tač Kêdêmôt phung hưn kơ Sihôn, mtao ƀuôn Hêsbôn, hŏng klei blŭ kơ klei êđăp ênang, lač: 27. Brei kâo găn čar ih, kâo srăng nao knŏng ktuê êlan, kâo amâo srăng weh kơ hnuă kăn weh kơ điâo rei. 28. Brei ih čhĭ hŏng prăk mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ kâo, čiăng kâo dưi ƀơ̆ng huă, leh anăn brei êa kơ kâo bi mlih hŏng prăk, čiăng kâo dưi mnăm. Knŏng brei hmei êbat găn mă snăn. 29. Msĕ si phung anak čô Êsâo dôk hlăm čar Sêir leh anăn phung Môap dôk hlăm čar Ar ngă leh kơ kâo, tơl kâo găn êa krông Yurdan mŭt čar Yêhôwa Aê Diê hmei brei kơ hmei. 30. Ƀiădah Sihôn, mtao ƀuôn Hêsbôn, amâo brei hmei găn giăm ñu ôh, kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih bi khăng klei mĭn ñu, leh anăn bi kjăp ai tiê ñu, čiăng jao ñu hlăm kngan ih msĕ si truh hruê anei. 31. Yêhôwa lač kơ kâo, Nĕ anei, kâo dơ̆ng jao kơ ih Sihôn leh anăn čar ñu, dơ̆ng mă bĕ, čiăng kơ ih dưi dôk hlăm čar ñu. 32. Hlăk anăn Sihôn kbiă bi tuôm hŏng drei, ñu mbĭt hŏng jih phung ƀuôn sang ñu, čiăng bi blah ti ƀuôn Jahas. 33. Yêhôwa Aê Diê drei jao ñu leh kơ drei, leh anăn drei dưi hŏng ñu, leh anăn phung anak êkei ñu, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ñu. 34. Hlăk anăn hmei mă jih jang ƀuôn prŏng ñu, leh anăn bi rai jih nguêč ƀuôn prŏng, phung êkei, phung mniê, leh anăn phung hđeh điêt. Hmei amâo lui sa čô ăt dôk ôh. 35. Knŏng drei plah mă kơ drei pô hlô mnơ̆ng rông mbĭt hŏng dŏ dô mơ̆ng ƀuôn prŏng drei mă leh. 36. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Aroer dôk ti hang tlung hnoh êa Arnôn, leh anăn mơ̆ng ƀuôn prŏng dôk hlăm tlung truh ti Galaat, amâo mâo sa boh ƀuôn prŏng jing dlông đei kơ drei ôh. Yêhôwa Aê Diê drei jao jih hlăm kngan drei. 37. Knŏng lăn phung anak čô Amôn ih amâo tuôm nao giăm ôh. Si tô hmô jih jang hang êa krông Jabôk, leh anăn ƀuôn prŏng hlăm čar kngư, leh anăn ti anôk Yêhôwa Aê Diê drei ghă leh drei. Kdrêč 3. Phung Israel dưi hŏng Ôk mtao čar Basan. Êlan 1. Hlăk anăn drei wir leh anăn đĭ ktuê êlan čar Basan, leh anăn Ôk mtao čar Basan kbiă bi kdơ̆ng hŏng drei, ñu mbĭt hŏng jih jang phung ƀuôn sang ñu čiăng bi blah ti ƀuôn Êdrei. 2. Ƀiădah Yêhôwa lač kơ kâo, Đăm huĭ kơ ñu ôh, kyuadah kâo jao ñu leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ñu wăt čar ñu hlăm kngan ih. Ih srăng ngă kơ ñu msĕ si ih ngă leh kơ Sihôn, mtao phung Amôrit. pô dôk ti ƀuôn Hêsbôn. 3. Snăn Yêhôwa Aê Diê drei jao leh hlăm kngan drei wăt Ôk mtao čar Basan leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ñu. Drei ngă kơ ñu tơl amâo mâo sa čô ăt dôk ôh. 4. Hlăk anăn drei mă jih jang ƀuôn prŏng ñu, amâo mâo sa boh ƀuôn prŏng ôh drei ka mă mơ̆ng diñu. 60 boh ƀuôn prŏng jing kdriêl čar Argôp, ƀuôn ala mtao Ôk hlăm čar Basan. 5. Jih jang ƀuôn prŏng anăn mâo mnư̆ kjăp, dlông, ƀăng jang, giê kal, êbeh hĭn kơ anăn mâo lu boh ƀuôn amâo mâo mnư̆ ôh. 6. Drei bi rai diñu jih nguêč msĕ si drei ngă leh kơ Sihôn mtao ƀuôn Hêsbôn, bi rai jih nguêč ƀuôn prŏng, phung êkei, phung mniê leh anăn phung hđeh điêt. 7. Ƀiădah jih jang hlô mnơ̆ng rông leh anăn dŏ dô mơ̆ng ƀuôn prŏng drei plah mă jing dŏ drei. 8. Snăn hlăk ênuk anăn drei mă čar mơ̆ng kngan dua čô mtao phung Amôrit dôk nah dih êa krông Yurdan, dơ̆ng mơ̆ng tlung hnoh êa Arnôn truh ti čư̆ Hermôn. 9. Phung Sidôn pia Siriôn kơ Hermôn, leh anăn phung Amôrit pia kơ ñu Sênir. 10. Jih jang ƀuôn prŏng hlăm lăn dap kngư, jih jang čar Galaat, leh anăn jih jang čar Basan truh ti ƀuôn Salêka leh anăn ƀuôn Êdrei, ƀuôn prŏng hlăm ƀuôn ala mtao Y-Ôk hlăm čar Basan. 11. Kyuadah knŏng Y-Ôk mtao čar Basan ăt dôk mơ̆ng găp djuê Rêphaim. Nĕ anei, jhưng pĭt ñu jing sa boh jhưng pĭt msei, amâo djŏ hĕ ñu dôk ti ƀuôn Raba, ƀuôn prŏng phung Amôn? Boh dlông jhưng anăn mâo 9 heh, leh anăn găn ñu 4 heh tui si heh arăng mkă. Phung Ruben, phung Gat, leh anăn mkrah găp djuê Manasê dôk tĭng ngŏ êa krông Yurdan. Êlan 12. Hlăk anăn tơdah drei mă čar anăn jing dŏ drei, kâo brei kơ phung Ruben leh anăn kơ phung Gat lăn dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Arôer ktuê hang tlung hnoh êa Arnôn, leh anăn mkrah čar kngư Galaat mbĭt hŏng jih jang ƀuôn prŏng ñu. 13. Kdrêč čar Galaat ăt dôk leh anăn jing čar Basan, ƀuôn ala mtao Y-Ôk, si tô hmô jing kdriêl čar Argôp. Kâo brei kơ mkrah găp djuê Manasê kluôm čar Basan, anăn arăng pia čar Rêphaim. 14. Êjar, sa čô găp djuê Manasê, mă jih kdriêk čar Argôp, si tô hmô čar Basan, truh ti knông phung Gêsurit leh anăn phung Makatit, leh anăn pia kơ ƀuôn đơ điêt hŏng anăn ñu pô, Hawôt-Jar, msĕ si hruê anei. 15. Kâo brei čar Galaat kơ Makir. 16. Kơ phung Ruben leh anăn kơ phung Gat kâo brei lăn mơ̆ng čar Galaat truh ti tlung hnoh êa Arnôn, ti krah tlung jing knông, tơl truh ti êa krông Jabôk, knông čar phung Amôn. 17. Wăt tlung Yurdan mơ̆ng Kinêret truh ti êa ksĭ tlung, êa ksĭ hra ti jơ̆ng čư̆ Pisga phă ngŏ. 18. Hlăk anăn kâo mtă kơ diih, lač, Yêhôwa Aê Diê diih jao leh čar anei jing dŏ diih. Jih jang phung kahan jhŏng diih srăng găn djă ba mnơ̆ng bi blah ti anăp phung ayŏng adei diih, phung ƀuôn sang Israel. 19. Ƀiădah phung mô̆ diih, phung anak điêt diih, leh anăn hlô mnơ̆ng rông diih, kâo thâo diih mâo lu hlô mnơ̆ng rông, srăng ăt dôk hlăm ƀuôn prŏng kâo brei leh kơ diih. 20. Tơl Yêhôwa brei leh klei mdei kơ phung ayŏng adei diih msĕ si kơ diih, leh anăn diñu msĕ mơh dôk hlăm čar Yêhôwa Aê Diê diih brei leh kơ diñu nah dih êa krông Yurdan, leh anăn grăp čô diih srăng lŏ wĭt kơ lăn ñu pô, lăn anăn kâo brei leh kơ diih. 21. Hlăk anăn kâo mtă leh kơ Y-Yôsuê, ală ih ƀuh leh jih klei Yêhôwa Aê Diê diih ngă leh kơ dua čô mtao anei. Msĕ snăn mơh Yêhôwa srăng ngă kơ jih jang ƀuôn ala mtao ih srăng găn mŭt. 22. Đăm huĭ kơ jih čar anăn ôh, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih bi blah brei kơ diih. Yêhôwa amâo brei Môis mŭt čar Kanaan ôh. Êlan 23. Hlăk anăn kâo kwưh kơ Yêhôwa lač: 24. Ơ Khua Yang Yêhôwa, ih knŏng dơ̆ng bi êdah kơ dĭng buăl ih klei ih jing prŏng leh anăn kngan myang ih, kyuadah hlei yang ti adiê amâodah ti lăn ala dưi ngă bruă leh anăn klei yuôm bhăn msĕ si ih? 25. Kâo akâo kơ ih brei kâo găn leh anăn ƀuh čar jăk nah dih êa krông Yurdan, čar kngư siam anăn, leh anăn čar Liƀan. 26. Ƀiădah Yêhôwa ăl kơ kâo kyua diih, leh anăn amâo dôk hmư̆ kâo ôh. Yêhôwa lač kơ kâo: Brei ih yap klei anei man leh kơ ih, đăm lŏ blŭ klei anei kơ kâo ôh. 27. Đĭ bĕ ti čŏng čư̆ Pisga leh anăn kngưr ală ih phă yŭ, phă dưr, phă dhŭng leh anăn phă ngŏ, leh anăn dlăng hŏng ală ih, kyuadah ih amâo srăng găn ôh êa krông Yurdan anei. 28. Ƀiădah mtă bĕ kơ Y-Yôsuê, bi mđĭ ai ñu, leh anăn bi ktang ñu, kyuadah ñu srăng găn ti anăp phung ƀuôn sang anei, leh anăn ñu srăng brei digơ̆ mă bha čar ih srăng ƀuh. 29. Snăn drei dôk hlăm tlung tlă anăp hŏng Bet-Pêôr. Kdrêč 4. Môis mtrŭt phung Israel kơ klei gưt asăp. Êlan 1. Ară anei, Ơ phung Israel, dôk hmư̆ bĕ klei bhiăn leh anăn klei mtă kâo bi hriăm diih, leh anăn ngă tui hlue klei anăn čiăng kơ diih dưi dôk hdĭp leh anăn mŭt čar Yêhôwa Aê Diê kơ phung aê diih brei kơ diih. 2. Đăm diih lŏ thiăm ôh kơ klei blŭ kâo mtă kơ diih, kăn bi hrŏ gơ̆ rei, čiăng kơ diih dưi djă pioh klei Yêhôwa Aê Diê diih mtă, klei anăn kâo mtă kơ diih. 3. Ală diih ƀuh leh ya Yêhôwa ngă leh ti Baal-Pêôr, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih bi rai leh mơ̆ng krah diih jih jang mnuih tue tui hlue leh Baal-Pêôr. 4. Ƀiădah diih phung dôk kjăp hŏng Yêhôwa Aê Diê diih ăt dôk hdĭp hruê anei. 5. Nĕ anei, kâo mtô leh kơ diih klei bhiăn leh anăn klei mtă tui si Yêhôwa Aê Diê kâo mtă leh kơ kâo, čiăng kơ diih ngă klei anăn hlăm čar diih srăng mŭt mă. 6. Djă pioh bĕ leh anăn ngă tui hlue klei anăn, kyuadah klei anăn srăng jing klei thâo mĭn leh anăn klei thâo săng diih ti anăp ală phung ƀuôn sang, tơdah diñu hmư̆ jih jang klei bhiăn anei leh anăn lač, Sĭt nik phung găp djuê prŏng anei jing sa phung ƀuôn sang thâo mĭn leh anăn thâo săng. 7. Kyuadah hlei găp djuê prŏng mâo yang dôk giăm diñu msĕ si Yêhôwa Aê Diê drei dôk giăm drei grăp bliư̆ drei iêu wah lač kơ ñu? 8. Leh anăn hlei găp djuê prŏng mâo klei bhiăn leh anăn klei mtă kpă msĕ si jih jang klei bhiăn anei kâo bi êdah ti anăp diih hruê anei? Klei lŏ bi hdơr klei truh ti Hôrep. Êlan 9. Knŏng răng bĕ leh anăn kiă kriê mngăt diih hŏng klei kriăng, huĭdah diih wơr bĭt hĕ mnơ̆ng ală diih ƀuh leh, leh anăn huĭdah diñu kbiă đuĕ hĕ mơ̆ng ai tiê diih êjai jih hruê diih dôk hdĭp. Mtô bĕ klei anăn kơ phung anak diih leh anăn kơ phung čô diih. 10. Ya klei truh ti hruê diih dôk dơ̆ng ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih ti čư̆ Hôrep, tơdah Yêhôwa lač kơ kâo, Bi kƀĭn bĕ phung ƀuôn sang kơ kâo, čiăng kâo dưi brei diñu hmư̆ klei kâo blŭ, snăn diñu dưi hriăm huĭ mpŭ kơ kâo jih jang hruê diñu dôk hdĭp ti lăn ala, leh anăn čiăng kơ diñu dưi mtô klei anăn kơ phung anak diñu. 11. Diih hriê giăm leh anăn dôk dơ̆ng ti jơ̆ng čư̆, êjai pui dôk ƀơ̆ng čư̆ sŭ ti adiê, guôm hŏng klei mmăt, hŏng knam jŭ leh anăn hŏng klei mmăt tĭt. 12. Hlăk anăn Yêhôwa blŭ kơ diih ti krah pui, diih hmư̆ asăp ñu blŭ, ƀiădah amâo ƀuh rup asei mlei ñu ôh, hmư̆ mă knŏng asăp blŭ. 13. Leh anăn Yêhôwa hưn kơ diih klei ñu bi mguôp, klei ñu mtă leh brei diih tui ngă, si tô hmô 10 mta klei mtă, leh anăn ñu čih klei anăn ti dlông dua pŏk mdhă boh tâo. 14. Hlăk anăn Yêhôwa mtă kơ kâo bi hriăm diih klei bhiăn leh anăn klei mtă, čiăng kơ diih ngă tui hlue klei anăn hlăm čar diih srăng plah mă. Răng đăm kkuh rup yang ôh. Êlan 15. Snăn răng bĕ kơ diih pô, kyuadah diih amâo ƀuh ôh rup asei mlei ti hruê Yêhôwa blŭ kơ diih ti čư̆ Hêrêb mơ̆ng krah pui. 16. Răng bĕ huĭdah diih ngă klei soh jhat êjai ngă rup krah kơ diih pô, msĕ si rup mnơ̆ng, msĕ si rup êkei amâodah mniê. 17. Msĕ si rup hlô dôk ti lăn ala, msĕ si rup čĭm mâo siap phiơr hlăm adiê. 18. Msĕ si rup mnơ̆ng êbat ban ti rŏng lăn, msĕ si rup kan dôk hlăm êa ti gŭ lăn. 19. Răng bĕ diih, huĭdah diih angưi ală phă adiê, leh anăn tơdah diih ƀuh yang hruê, mlan, leh anăn mtŭ jih jang phung kahan hlăm adiê, diih mâo klei mtrŭt leh anăn kkuh mpŭ kơ dŏ anăn, leh anăn mă bruă kơ diñu. Mnơ̆ng anăn Yêhôwa Aê Diê diih brei leh kơ jih jang phung ƀuôn sang dôk ti gŭ jih adiê. 20. Ƀiădah Yêhôwa mă diih leh, leh anăn atăt diih kbiă mơ̆ng kpur pui msei, mơ̆ng čar Êjip, brei jing sa phung ƀuôn sang jing dŏ ñu pô, msĕ si diih jing hruê anei. 21. Leh anăn Yêhôwa ăl kơ kâo kyua diih, leh anăn ñu kat asei kơ kâo amâo srăng găn êa krông Yurdan ôh, leh anăn kâo amâo srăng mŭt ôh hlăm čar jăk Yêhôwa Aê Diê diih brei kơ diih jing ngăn dưn. 22. Kyuadah kâo srăng djiê hlăm čar anei, kâo amâo dưi găn êa krông Yurdan ôh, ƀiădah diih srăng găn leh anăn mă jing dŏ diih pô čar jăk anăn. 23. Răng bĕ kơ diih pô, huĭdah diih wơr bĭt klei bi mguôp Yêhôwa Aê Diê diih ngă leh hŏng diih, leh anăn ngă rup krah msĕ si rup mnơ̆ng Yêhôwa Aê Diê diih ghă leh. 24. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih jing sa mkăm pui dôk ƀơ̆ng, leh anăn jing Aê Diê thâo trih. Êlan 25. Tơdah diih mâo anak leh anăn čô čĕ, leh anăn diih jing mduôn leh hlăm čar, tơdah diih ngă klei soh jhat êjai ngă rup krah msĕ si rup mnơ̆ng, leh anăn ngă yang jing jhat ti anăp ală Yêhôwa Aê Diê diih tơl mčhur ñu ngêñ. 26. Hruê anei kâo iêu adiê leh anăn lăn ala jing mnơ̆ng hưn bi kdơ̆ng hŏng diih kơ klei diih srăng djăl luč jih mơ̆ng čar diih srăng găn êa krông Yurdan mă jing dŏ diih. Diih amâo srăng dôk sui tinăn ôh, ƀiădah diih srăng rai jih nguêč. 27. Leh anăn Yêhôwa srăng bi bra đuĕ diih ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn diih srăng ăt dôk knŏng ƀiă ti krah phung găp djuê mnuih anôk Yêhôwa srăng atăt diih dôk. 28. Leh anăn tinăn diih srăng mă bruă kơ phung yang ngă hŏng kyâo leh anăn boh tâo, bruă kngan mnuih ngă, amâo thâo ƀuh, amâo thâo hmư̆, amâo thâo ƀơ̆ng huă ôh, kăn thâo ƀâo rei. 29. Ƀiădah mơ̆ng anôk anăn diih srăng duah Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn diih srăng ƀuh ñu tơdah diih duah ñu hŏng jih ai tiê leh anăn jih mngăt diih. 30. Êjai diih mâo klei knap mñai, leh anăn jih jang mnơ̆ng anei srăng truh kơ diih hlăm hruê knhal tuč, diih srăng lŏ wĭt kơ Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn gưt asăp ñu. 31. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih jing Aê Diê thâo pap. Ñu amâo srăng lui diih amâodah bi rai diih, amâodah wơr bĭt ôh klei ñu bi mguôp hŏng phung aê diñu ih, ñu kat asei leh kơ digơ̆. 32. Êmuh bĕ ară anei kơ ênuk êgao leh, mâo êlâo kơ diih dơ̆ng mơ̆ng hruê Aê Diê hrih mnuih ti lăn ala, leh anăn êmuh mơ̆ng sa knhal adiê kơ sa knhal adiê mkăn, thâodah mâo klei prŏng msĕ snei tuôm truh leh amâodah arăng tuôm hmư̆ leh. 33. Tuôm mâo mơ̆ sa phung ƀuôn sang hmư̆ asăp yang blŭ mơ̆ng krah pui msĕ si diih hmư̆ leh, leh anăn ăt dôk hdĭp? 34. Amâodah tuôm mâo mơ̆ sa čô yang lông hriê mă kơ ñu pô sa găp djuê mnuih mơ̆ng ti krah sa găp djuê mkăn hŏng klei bi lông, hŏng klei bi knăl, hŏng bruă yuôm bhăn, leh anăn hŏng klei bi blah, hŏng kngan myang leh anăn yơr leh, leh anăn hŏng klei bi huĭ prŏng msĕ si jih jang klei Yêhôwa Aê Diê diih ngă leh kơ diih hlăm čar Êjip ti anăp ală diih. 35. Arăng bi êdah leh kơ diih klei anăn, čiăng kơ diih dưi thâo Yêhôwa jing Aê Diê, amâo lŏ mâo pô mkăn ôh. 36. Mơ̆ng adiê ñu brei diih hmư̆ asăp ñu čiăng mđăo mgô diih, leh anăn ti lăn ala ñu brei diih ƀuh pui prŏng ñu, leh anăn diih hmư̆ asăp ñu mơ̆ng krah pui. 37. Leh anăn kyuadah ñu khăp kơ phung aê diih, leh anăn ruah phung anak čô digơ̆ êdei kơ digơ̆, leh anăn atăt digơ̆ kbiă leh mơ̆ng čar Êjip hŏng klei ñu dôk mbĭt, hŏng klei myang prŏng ñu. 38. Êjai suôt phung găp djuê mnuih ti anăp diih, prŏng hĭn leh anăn ktang hĭn kơ diih, čiăng atăt diih mŭt, čiăng brei čar digơ̆ jing ngăn dưn kơ diih msĕ si truh leh hruê anei. 39. Snăn brei diih thâo hruê anei, leh anăn djă pioh bĕ hlăm ai tiê diih, Yêhôwa jing Aê Diê hlăm adiê ti dlông leh anăn hlăm lăn ala ti gŭ, amâo lŏ mâo pô mkăn ôh. 40. Kyuanăn brei diih djă pioh klei bhiăn ñu leh anăn klei ñu mtă kâo brei leh kơ diih hruê anei, čiăng kơ klei jăk truh kơ diih leh anăn kơ phung anak diih êdei, leh anăn čiăng kơ diih dôk sui hruê hlăm čar Yêhôwa Aê Diê diih brei kơ diih hlŏng lar. Ƀuôn đuĕ dăp tĭng ngŏ êa krông Yurdan. Êlan 41. Hlăk anăn Môis pioh tlâo boh ƀuôn prŏng tĭng nah ngŏ êa krông Yurdan. 42. Čiăng kơ pô bi mdjiê mnuih dưi đuĕ dăp tinăn, pô bi mdjiê riêng gah ñu hŏng klei amâo čŏng čiăng ôh, amâo tuôm jing roh hŏng gơ̆ ôh hlăk êlâo, leh anăn čiăng kơ êjai đuĕ kơ sa boh hlăm ƀuôn anăn ñu dưi bi mtlaih klei hdĭp ñu. 43. Ƀuôn Bêser dôk hlăm kdrăn tač ti lăn dap kngư pioh kơ phung Ruben, ƀuôn Ramôt hlăm čar Galaat pioh kơ phung Gat, leh anăn ƀuôn Gôlan hlăm čar Basan pioh kơ phung Manasê. Klei kma blŭ kơ klei lŏ răk klei bhiăn. Êlan 44. Anei jing klei bhiăn Môis bi êdah ti anăp phung anak Israel. 45. Anei jing klei hưn, klei bhiăn leh anăn klei mtă Môis blŭ leh kơ phung anak Israel hlăk diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip. 46. Hang nah dih êa krông Yurdan hlăm tlung phă anăp hŏng Bet-Pêôr hlăm čar Sihôn, mtao phung Amôrit, pô dôk ti ƀuôn Hêsbôn, Môis leh anăn phung anak Israel bi blah dưi hŏng ñu leh hlăk digơ̆ kbiă mơ̆ng čar Êjip. 47. Diñu mă bha čar gơ̆ leh anăn čar Ôk mtao čar Basan, dua čô mtao phung Amôrit dôk tĭng nah dih êa krông Yurdan phă ngŏ. 48. Mơ̆ng ƀuôn Arôer hlue hang tlung hnoh êa Arnôn truh ti čư̆ Siriôn, si tô hmô Hermôn. 49. Mbĭt hŏng wăt jih tlung tĭng nah ngŏ êa krông Yurdan truh ti êa ksĭ ti jơ̆ng čư̆ Pisga. Kdrêč 5. 10 mta klei mtă. Êlan 1. Môis iêu bi kƀĭn jih jang Israel leh anăn lač kơ diñu: Hmư̆ bĕ, Ơ Israel, klei bhiăn leh anăn klei mtă kâo blŭ brei diih hmư̆ hruê anei. Brei diih hriăm digơ̆ leh anăn răng hlăm klei gưt. 2. Yêhôwa Aê Diê drei ngă leh hŏng drei sa klei bi mguôp ti čư̆ Hêrep. 3. Amâo djŏ hŏng phung aê drei ôh Yêhôwa ngă leh klei bi mguôp anei, ƀiădah hŏng drei yơh, jih jang phung drei tinei ăt dôk hdĭp hruê anei. 4. Yêhôwa blŭ leh hŏng diih bi ktlă ƀô̆ ti čư̆ mơ̆ng krah pui. 5. Êjai kâo dôk plah wah Yêhôwa hŏng diih, čiăng hưn kơ diih klei Yêhôwa blŭ, kyuadah diih huĭ kyua pui, leh anăn diih amâo đĭ ti čư̆ ôh. Ñu lač. 6. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê ih, pô suê̆ ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang klei jing hlŭn. 7. Đăm ih mâo yang mkăn ôh ti anăp kâo. 8. Đăm ih ngă kơ ih pô ôh rup krah, amâodah rup msĕ si mnơ̆ng hlăm adiê ti dlông, amâodah hlăm lăn ala ti gŭ, amâodah hlăm êa ti gŭ lăn. 9. Đăm ih buôn kkuh kơ dŏ anăn amâodah mă bruă kơ diñu ôh, Kyuadah kâo gơ̆ Yêhôwa Aê Diê ih, jing Aê Diê thâo trih, bi kmhal klei wê phung ama lĕ kơ phung anak čô truh ti ênuk tal tlâo leh anăn tal pă kơ phung bi êmut kơ kâo. 10. Ƀiădah bi êdah klei pap kơ lu êbâo mnuih phung khăp kơ kâo leh anăn djă pioh klei kâo mtă. 11. Đăm ih yua anăn Yêhôwa Aê Diê ih hơăi mang ôh, kyuadah Yêhôwa amâo srăng lui amâo bi kmhal ôh pô yua anăn ñu hơăi mang. 12. Brei ih hdơr pioh hruê mdei, čiăng pioh ñu doh jăk tui si Yêhôwa Aê Diê ih mtă leh kơ ih. 13. Êjai năm hruê brei ih mă bruă, leh anăn ngă jih bruă ih. 14. Ƀiădah hruê tal kjuh jing hruê mdei kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Hlăm hruê anăn ih amâo dưi ngă sa mta bruă ôh, ih, anak êkei ih, anak mniê ih, dĭng buăl êkei ih, dĭng buăl mniê ih, êmô ih, aseh dliê ih, amâodah mnơ̆ng ih rông, amâodah pô dôk jưh bhiâo hlăm ƀăng jang ih, čiăng kơ dĭng buăl êkei leh anăn dĭng buăl mniê ih dưi mdei msĕ si ih mơh. 15. Brei ih hdơr kơ ih jing leh hlŭn hlăm čar Êjip, leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih atăt ih kbiă leh mơ̆ng anôk anăn hŏng kngan myang leh anăn hŏng păl yơr leh. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê ih mtă leh kơ ih brei hdơr pioh hruê mdei. 16. Mpŭ bĕ kơ amĭ ama ih tui si Yêhôwa Aê Diê mtă leh kơ ih, čiăng kơ ih dưi dôk hdĭp sui hĭn, leh anăn klei jăk dưi truh kơ ih hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih. 17. Đăm ih bi mdjiê mnuih ôh. 18. Đăm ih tlĕ piu ôh. 19. Đăm ih tlĕ ôh. 20. Đăm ih mčeh luar kơ pô riêng gah ih ôh. 21. Đăm ih tluh kơ mô̆ pô riêng gah ih ôh, leh anăn kăn ih tluh kơ sang pô riêng gah ih, kơ hma ñu, kơ dĭng buăl êkei ñu, kơ dĭng buăl mniê ñu, kơ êmô ñu, kơ aseh ñu, amâodah kơ ya mnơ̆ng jing dŏ pô riêng gah ih. 22. Klei anăn Yêhôwa blŭ kơ jih jang phung diih bi kƀĭn ti čư̆, mơ̆ng krah pui, mơ̆ng knam, leh anăn mơ̆ng klei mmăt tĭt, hŏng asăp kraih ktang, leh anăn ñu amâo lŏ thiăm ôh. Ñu čih klei anăn ti dua pŏk mdhă boh tâo, leh anăn brei digơ̆ kơ kâo. Klei phung ƀuôn sang huĭ. Êlan 23. Tơdah diih hmư̆ asăp mơ̆ng krah klei mmăt êjai čư̆ mâo pui dôk ƀơ̆ng, diih hriê giăm kâo, jih jang phung khua găp djuê diih leh anăn phung khua mduôn diih. 24. Leh anăn diih lač, Nĕ anei, Yêhôwa Aê Diê hmei bi êdah leh kơ hmei klei guh kơang ñu leh anăn klei prŏng ñu, leh anăn hmei hmư̆ leh asăp ñu mơ̆ng krah pui. Hruê anei hmei ƀuh Aê Diê blŭ hŏng mnuih leh anăn mnuih ăt dôk hdĭp. 25. Kyuanăn ară anei si ngă hmei djiê? Kyuadah pui prŏng anei srăng ƀơ̆ng hmei. Tơdah hmei lŏ hmư̆ asăp Yêhôwa Aê Diê hmei, hmei srăng djiê yơh. 26. Kyuadah hlei hlăm jih jang mnuih hmư̆ leh asăp Aê Diê hdĭp dôk blŭ mơ̆ng krah pui msĕ si phung hmei leh anăn ăt dôk hdĭp? 27. Brei ih nao giăm leh anăn hmư̆ jih klei Yêhôwa Aê Diê hmei srăng lač, leh anăn blŭ kơ hmei jih jang klei Yêhôwa Aê Diê hmei srăng blŭ kơ ih, leh anăn hmei srăng hmư̆ leh anăn ngă tui hlue klei anăn. 28. Yêhôwa hmư̆ klei diih blŭ, tơdah diih blŭ kơ kâo, leh anăn Yêhôwa lač kơ kâo, Kâo hmư̆ leh klei phung ƀuôn sang anei blŭ. Klei diñu blŭ kơ ih djŏ leh klei diñu blŭ. 29. Ơ, čiăng kơ diih mâo nanao ai tiê snăn, čiăng huĭ mpŭ kơ kâo leh anăn djă pioh jih klei kâo mtă, čiăng kơ klei truh kơ diñu leh anăn phung anak diñu jing jăk hlŏng lar. 30. Nao bĕ, lač kơ diñu, Wĭt bĕ kơ sang čhiăm diih. 31. Bi ih, dôk dơ̆ng bĕ giăm kâo tinei, leh anăn kâo srăng hưn kơ ih jih jang klei mtă, klei bhiăn, leh anăn klei mtrŭn ih srăng mtô kơ diñu, čiăng kơ diñu ngă tui hlue klei anăn hlăm čar kâo brei diñu mă bha. 32. Kyuanăn brei diih răng ngă tui hlue si Yêhôwa Aê Diê mtă leh kơ diih, đăm weh kơ hnuă amâodah kơ điâo ôh. 33. Brei diih êbat hlăm jih jang êlan Aê Diê diih mtă leh kơ diih, čiăng kơ diih dưi dôk hdĭp, čiăng kơ klei truh kơ diih jing jăk, leh anăn čiăng kơ diih dưi dôk sui hlăm čar diih srăng mă ba. Kdrêč 6. Klei mtă prŏng. Êlan 1. Anei klei mtă, klei bhiăn, leh anăn klei mtrŭn Yêhôwa Aê Diê diih mtă leh brei kâo mtô kơ diih, čiăng kơ diih ngă tui hlue klei anăn hlăm čar diih srăng găn mă ba. 2. Čiăng kơ ih dưi huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih, ih, phung anak êkei ih, leh anăn anak čô ih, êjai djă pioh jih jang klei bhiăn leh anăn klei ñu mtă. Klei anăn kâo mtă kơ ih jih jang hruê ih dôk hdĭp, leh anăn čiăng bi sui hĭn hruê ih srăng dôk hdĭp. 3. Hmư̆ bĕ, Ơ phung Israel, leh anăn răng brei ngă tui hlue klei anăn, čiăng kơ klei truh kơ ih jing jăk, leh anăn ih dưi jing lar êngŭm tui si Yêhôwa Aê Diê phung aê ih ƀuăn leh kơ ih, hlăm sa boh čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm lu êbeh. 4. Hmư̆ bĕ, Ơ phung Israel, Yêhôwa Aê Diê drei jing knŏng sa Yêhôwa. 5. Leh anăn brei ih khăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih hŏng jih ai tiê ih, hŏng jih mngăt ih, leh anăn hŏng jih ai ktang ih. 6. Leh anăn klei blŭ anei kâo mtă kơ ih hruê anei srăng dôk hlăm ai tiê ih. 7. Brei ih mtô klei anăn hŏng klei kriăng kơ phung anak ih, leh anăn brei ih blŭ kơ klei anăn êjai dôk gŭ hlăm sang, êjai hiu, êjai dôk đih, leh anăn êjai ih kgŭ. 8. Brei ih kă klei anăn msĕ si sa klei bi knăl ti kngan ih, leh anăn klei anăn srăng dôk ti adhei plah wah ală ih. 9. Brei ih čih klei anăn ti gơ̆ng ƀăng bhă sang ih, leh anăn ti ƀăng jang ih. Răng kơ klei amâo gưt asăp. Êlan 10. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih atăt ih mŭt hlăm čar ñu kat asei leh kơ phung aê ih, kơ Abraham, kơ Isak, leh anăn kơ Yakôp, čiăng brei kơ ih mâo ƀuôn prŏng leh anăn jăk ih amâo tuôm mdơ̆ng ôh. 11. Leh anăn sang bŏ hŏng djăp mta mnơ̆ng jăk ih amâo tuôm bi bŏ ôh, kbăng êa klei leh ih amâo tuôm klei ôh, đang boh kriăk ƀâo leh anăn ana boh ôliwơ ih amâo tuôm pla ôh, tơdah ih srăng ƀơ̆ng leh anăn trei. 12. Răng bĕ, huĭdah ih wơr bĭt Yêhôwa, pô atăt ih leh kbiă mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang klei jing hlŭn. 13. Brei ih huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih, brei ih mă bruă kơ ñu, leh anăn kat asei hŏng anăn ñu. 14. Đăm diih tui hlue yang mkăn ôh, yang phung ƀuôn sang dôk jŭm dar diih. 15. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih ti krah diih jing Aê Diê thâo trih, huĭdah Yêhôwa Aê Diê ih srăng čuh ai ngêñ kơ ih, leh anăn ñu bi rai hĕ ih mơ̆ng rŏng lăn ala. 16. Đăm diih lông dlăng Yêhôwa Aê Diê diih ôh, msĕ si diih lông dlăng ñu leh ti Masa. 17. Brei diih djă pioh hŏng klei kriăng klei Yêhôwa Aê Diê diih mtă, leh anăn klei ñu hưn, klei bhiăn ñu, klei anăn ñu mtă leh kơ ih. 18. Brei ngă ya klei djŏ leh anăn jăk ti anăp ală Yêhôwa, čiăng kơ klei truh kơ ih jing jăk, leh anăn čiăng kơ ih dưi mŭt mă bha čar jăk Yêhôwa kat asei leh čiăng brei kơ phung aê ih. 19. Hŏng klei suôt jih jang phung roh ih mơ̆ng anăp ih, tui si Yêhôwa ƀuăn leh. Êlan 20. Tơdah anak êkei ih êmuh kơ ih êdei, si tô hmô klei hưn, klei bhiăn, leh anăn klei mtă Yêhôwa Aê Diê hmei mtă leh kơ diih? 21. Snăn brei ih lač kơ anak êkei ih, Drei jing leh hlŭn kơ Pharaôn hlăm čar Êjip, leh anăn Yêhôwa atăt leh drei kbiă mơ̆ng čar Êjip hŏng kngan myang. 22. Leh anăn Yêhôwa bi êdah leh klei bi knăl leh anăn klei yuôm bhăn prŏng leh anăn bi knap ngă kơ čar Êjip, kơ Pharaôn, leh anăn kơ jih jang sang ñu ti anăp ală drei. 23. Leh anăn ñu atăt leh drei kbiă mơ̆ng anăn, čiăng kơ ñu dưi atăt hmei mŭt leh anăn brei kơ drei čar ñu kat asei leh kơ phung aê drei. 24. Yêhôwa mtă leh kơ drei, brei drei ngă tui hlue jih jang klei bhiăn anei, brei huĭ kơ Yêhôwa Aê Diê drei, čiăng jing jăk kơ drei nanao, čiăng kơ ñu pioh drei hdĭp msĕ si hruê anei. 25. Srăng jing klei kpă ênô kơ drei tơdah drei răng čiăng ngă tui hlue jih jang klei mtă anei ti anăp Yêhôwa Aê Diê drei, tui si ñu mtă leh kơ drei. Kdrêč 7. Sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa. Êlan 1. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih atăt ih mŭt hlăm čar ih dơ̆ng mŭt mă ba, leh anăn ñu suôt lu phung găp djuê mơ̆ng anăp ih, phung Hitit, phung Gigasit, phung Amôrit, phung Kanaan, phung Pêrisit, phung Hiwit, phung Jêbusit, kjuh găp djuê lu hĭn leh anăn ktang hĭn kơ ih. Êlan 2. Leh anăn tơdah Yêhôwa Aê Diê srăng jao diñu kơ ih, leh anăn ih dưi hŏng diñu, hlăk anăn brei ih bi rai diñu jih, đăm ngă klei bi mguôp hŏng diñu ôh, leh anăn đăm bi êdah klei pap kơ diñu ôh. 3. Đăm bi dôk ung mô̆ hŏng diñu ôh, êjai brei phung anak mniê ih kơ phung anak êkei diñu, amâodah mă phung anak mniê diñu kơ phung anak êkei ih. 4. Kyuadah diñu srăng brei phung anak êkei ih lui wir kâo, čiăng mă bruă kơ yang mkăn. Snăn Yêhôwa srăng čuh ai ngêñ kơ ih, leh anăn ñu srăng bi rai ih mtam. 5. Ƀiădah snei brei diih ngă kơ diñu: Brei diih bi klưh hĕ knưl diñu, leh anăn bi mčah đơ điêt kmeh diñu, leh anăn druôm hĕ rup yang Asêrim diñu, leh anăn čuh hĕ hŏng pui rup diñu kač. 6. Kyuadah ih jing sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Yêhôwa Aê Diê ih ruah ih leh, čiăng kơ ih jing sa phung ƀuôn sang jing dŏ ñu, kbiă mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang ti rŏng lăn ala. 7. Amâo djŏ ôh kyuadah diih jing lu hĭn kơ phung ƀuôn sang mkăn, Yêhôwa khăp kơ diih leh anăn ruah diih leh, kyuadah diih jing ƀiă hĭn kơ jih jang phung ƀuôn sang mkăn. 8. Ƀiădah kyuadah Yêhôwa khăp kơ diih leh anăn djă pioh klei ƀuăn ñu kat asei leh kơ phung aê diih, Yêhôwa atăt leh diih kbiă hŏng kngan myang, leh anăn bi tui diih mơ̆ng sang jing hlŭn, mơ̆ng kngan Pharaôn mtao čar Êjip. 9. Kyuanăn brei ih thâo Yêhôwa Aê Diê ih jing Aê Diê, Aê Diê sĭt suôr, pô djă pioh klei ñu bi mguôp leh anăn klei pap kơ phung khăp kơ ñu, leh anăn djă pioh klei ñu mtă kơ 1000 ênuk. 10. Leh anăn bi kmhal ti anăp diñu pô phung bi êmut kơ ñu, hŏng klei bi rai hĕ diñu, ñu amâo bi tai ôh ngă kơ pô bi êmut kơ ñu. Ñu srăng bi kmhal pô anăn ti anăp gơ̆. 11. Snăn brei ih răng ngă tui hlue klei mtă, klei bhiăn, leh anăn klei mtrŭn kâo mtă kơ ih hruê anei. Klei jăk jĭn tơdah gưt asăp. Êlan 12. Tơdah ih mđing knga kơ klei mtă anei, djă pioh leh anăn ngă tui hlue klei anăn, Yêhôwa Aê Diê ih srăng djă pioh hŏng ih klei bi mguôp leh anăn klei pap ñu kat asei leh čiăng djă pioh kơ phung aê ih. 13. Ñu srăng khăp kơ ih, hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ih, leh anăn bi lar êngŭm ih. Ñu srăng hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ boh mơ̆ng tian prôč ih, leh anăn boh mơ̆ng lăn ih, mdiê ih, êa boh kriăk ƀâo ih, leh anăn êa boh ôliwơ ih, êđai êmô leh anăn êđai biăp ih, hlăm čar ñu kat asei leh kơ phung aê ih čiăng brei kơ ih. 14. Ih srăng mâo klei jăk jĭn êgao hĭn kơ jih jang phung ƀuôn sang mkăn. Amâo srăng mâo klei mniê plao ôh ti krah ih, amâodah ti krah êmô biăp ih. 15. Yêhôwa srăng mă hĕ mơ̆ng ih jih jang klei ruă, leh anăn ñu amâo srăng bi knap ih ôh hŏng sa mta klei ruă čar Êjip ih thâo kral leh. Ƀiădah ñu srăng bi lĕ klei ruă anăn kơ jih jang phung bi êmut kơ ih. 16. Brei ih bi rai hĕ jih jang phung ƀuôn sang Yêhôwa Aê Diê ih jao leh kơ ih, đăm dlăng kơ diñu hŏng klei pap ôh, kăn mă bruă kơ yang diñu rei, kyuadah klei anăn srăng jing kđông ƀêč kơ ih. 17. Tơdah ih lač hlăm ai tiê ih, phung găp djuê anei prŏng hĭn kơ kâo, si ngă kâo dưi suôt diñu? 18. Đăm huĭ kơ diñu ôh, ƀiădah brei ih hdơr ya Yêhôwa Aê Diê ih ngă leh kơ Pharaôn leh anăn kơ jih čar Êjip. 19. Klei lông dlăng prŏng ală ih ƀuh leh, klei bi knăl, klei yuôm bhăn kngan myang leh anăn păl yơr leh. Hŏng klei anăn Yêhôwa Aê Diê ih atăt ba ih kbiă leh. Snăn mơh Yêhôwa Aê Diê ih srăng ngă kơ jih jang phung ƀuôn sang ih huĭ. 20. Leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng mơĭt hông ti krah diñu tơl phung ăt dôk leh anăn đuĕ dăp kơ ih rai tuč mơh. 21. Đăm huĭ kơ diñu ôh, kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih dôk ti krah ih, Aê Diê prŏng leh anăn mâo klei krưp. 22. Yêhôwa Aê Diê ih srăng suôt phung găp djuê anei mơ̆ng anăp ih ƀrư̆ ƀrư̆, ih amâo dưi bi rai diñu mtam ôh, huĭdah hlô dliê jing lu đei kơ ih. 23. Ƀiădah Yêhôwa Aê Diê ih srăng jao diñu kơ ih, leh anăn srăng dlăm diñu hlăm klei rŭng răng prŏng tơl diñu rai luč jih. 24. Leh anăn ñu srăng jao phung mtao diñu hlăm kngan ih, leh anăn ih srăng bi luč anăn diñu ti gŭ adiê. Amâo mâo sa čô srăng dưi dôk bi kdơ̆ng hŏng ih ôh, tơl ih bi rai diñu jih. 25. Brei diih čuh hŏng pui rup yang diñu kač. Đăm tluh ôh kơ prăk amâodah mah arăng luôm rup anăn, amâodah mă kơ ih pô, huĭdah ih lĕ hlăm kđông ƀêč kyua dŏ anăn. Kyuadah dŏ anăn jing mnơ̆ng Yêhôwa bi êmut kheh. 26. Đăm bi mŭt hlăm sang ih ôh mnơ̆ng kâo bi êmut kheh, leh anăn mâo klei tăm pah msĕ si dŏ anăn. Brei ih bi êmut kheh leh anăn čôñ kơ dŏ anăn, kyua dŏ anăn jing mnơ̆ng kâo tăm pah leh. Kdrêč 8. Sa anôk lăn jăk brei mă bha. Êlan 1. Jih jang klei mtă kâo brei leh kơ diih hruê anei, brei diih răng kơ klei ngă tui hlue klei anăn, čiăng kơ diih dưi dôk hdĭp leh anăn jing lar êngŭm leh anăn mŭt mă bha čar Yêhôwa kat asei leh čiăng brei kơ phung aê diih. Êlan 2. Brei hdơr kơ jih jang êlan Yêhôwa Aê Diê ih atăt ih êjai 40 thŭn anei hlăm kdrăn tač, čiăng bi luă gŭ ih, lông dlăng ih, čiăng thâo ya mâo hlăm ai tiê ih, thâodah ih srăng djă pioh klei ñu mtă amâodah hơăi. Êlan 3. Ñu bi luă gŭ ih leh anăn brei ih êpa, leh anăn čiêm ih hŏng mana ih amâo tuôm thâo kral ôh, kăn phung aê ih thâo kral rei, čiăng kơ ñu dưi brei ih thâo mnuih amâo dôk hdĭp knŏng kyua ƀơ̆ng kpŭng ôh, ƀiădah mnuih dôk hdĭp kyua jih jang klei blŭ kbiă mơ̆ng ƀăng êgei Yêhôwa. Êlan 4. Čhiăm ao ih amâo mâo sô tlăp ôh ti asei mlei ih, leh anăn jơ̆ng ih amâo bŏk ôh êjai 40 thŭn anei. Êlan 5. Brei thâo hlăm ai tiê ih, msĕ si sa čô êkei mkra anak êkei ñu, snăn mơh Yêhôwa Aê Diê ih mkra ih. 6. Snăn brei ih djă pioh klei mtă mơ̆ng Yêhôwa Aê Diê ih hŏng klei êbat hlăm êlan ñu, leh anăn hŏng klei huĭ mpŭ kơ ñu. 7. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih srăng atăt ih mŭt hlăm čar jăk, čar mâo lu hnoh êa, kŏ êa đoh hlăm tlung leh anăn kbuôn. Êlan 8. Čar mâo mdiê ƀlê leh anăn mdiê ôrgơ, phŭn boh kriăk ƀâo, ana boh hra, leh anăn ana boh ƀômgranat, čar mâo ana boh ôliwơ leh anăn êa hnuê. 9. Čar ih srăng ƀơ̆ng kpŭng amâo kƀah ôh, hlăm čar anăn ih amâo srăng kƀah sa mta mnơ̆ng ôh. Čar mâo boh tâo jing msei, leh anăn mơ̆ng kbuôn ih dưi klei mă kông. 10. Ih srăng ƀơ̆ng huă leh anăn trei, leh anăn ih srăng bi mni kơ Yêhôwa Aê Diê ih kyua čar jăk ñu brei leh kơ ih. Răng kơ klei wơr bĭt Yêhôwa. Êlan 11. Răng bĕ huĭdah ih wơr bĭt Yêhôwa Aê Diê ih hŏng klei ih amâo djă pioh klei ñu mtă, klei ñu mtrŭn, leh anăn klei bhiăn ñu kâo mtă kơ ih hruê anei. 12. Huĭdah tơdah ih ƀơ̆ng huă leh anăn trei, mdơ̆ng leh lu boh sang jăk leh anăn dôk hlăm digơ̆. 13. Leh anăn tơdah êmô leh anăn biăp ih jing lar êngŭm, leh anăn prăk leh anăn mah ih đĭ jing lu, leh anăn jih jang mnơ̆ng ih đĭ jing lu. 14. Hlăk anăn ai tiê ih srăng mgao, leh anăn ih wơr bĭt hĕ Yêhôwa Aê Diê ih, pô atăt ih kbiă mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang klei jing hlŭn. 15. Pô atăt ih leh hlăm kdrăn tač prŏng leh anăn bi krưp, mâo ala pui leh anăn aguăt, leh anăn lăn thu amâo mâo êa ôh. Pô bi ƀlĕ brei êa kơ ih mơ̆ng boh tâo khăng. 16. Pô čiêm ih hlăm kdrăn tač hŏng mana phung aê ih amâo tuôm thâo kral ôh, čiăng kơ ñu dưi bi luă gŭ ih leh anăn lông dlăng ih, čiăng ngă jăk kơ ih ti knhal tuč. 17. Răng bĕ, huĭdah ih lač hlăm ai tiê ih: Klei myang kâo leh anăn klei ktang kngan kâo bi mâo leh klei mdrŏng anei. 18. Brei hdơr kơ Yêhôwa Aê Diê ih, kyuadah ñu yơh pô brei klei dưi mâo klei mdrŏng, čiăng kơ ñu dưi bi sĭt klei bi mguôp ñu kat asei leh kơ phung aê ih, msĕ si hruê anei. 19. Leh anăn tơdah ih wơr bĭt Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn tui hlue yang mkăn mă bruă kơ diñu, leh anăn kkuh mpŭ kơ diñu, kâo hưn ktang tĭt hruê anei, sĭt nik diih srăng rai tuč. 20. Diih srăng rai tuč msĕ si phung găp djuê Yêhôwa bi rai tuč ti anăp diih, kyuadah diih amâo tuôm gưt asăp Yêhôwa Aê Diê diih ôh. Kdrêč 9. Yêhôwa srăng bi rai phung găp djuê čar Kanaan. Êlan 1. Dôk hmư̆ bĕ, Ơ Israel, hruê anei ih srăng găn êa krông Yurdan, čiăng mŭt suôt phung găp djuê prŏng hĭn leh anăn ktang hĭn kơ ih, lu boh ƀuôn prŏng leh anăn mâo mnư̆ kpal đĭ truh kơ adiê. 2. Sa phung ƀuôn sang prŏng leh anăn êwan dlông, phung anak êkei Anak, phung ih thâo kral leh anăn kơ phung anăn ih hmư̆ leh arăng yăl dliê: Hlei pô dưi dôk dơ̆ng ti anăp phung anak êkei Anak? 3. Snăn brei ih thâo hruê anei, pô găn êlâo kơ ih jing Yêhôwa Aê Diê ih msĕ si sa kăm pui dôk ƀơ̆ng. Ñu srăng bi rai phung anăn leh anăn bi mŭt phung anăn kơ ih. Snăn ih srăng suôt diñu leh anăn brei diñu rai tuč djăl, tui si Yêhôwa ƀuăn leh kơ ih. 4. Đăm lač ôh hlăm ai tiê ih, tơdah leh Yêhôwa Aê Diê ih suôt digơ̆ mơ̆ng anăp ih, kyua klei kpă ênô kâo yơh Yêhôwa atăt kâo mŭt leh mă čar anei. Ƀiădah kyua klei soh ƀai phung găp djuê anei yơh Yêhôwa suôt digơ̆ mơ̆ng anăp ih. 5. Amâo djŏ ôh kyua klei kpă ênô ih amâodah klei ênuah ênô ai tiê ih, ih srăng mŭt mă bha čar diñu. Ƀiădah kyua klei bi ƀai phung găp djuê anei Yêhôwa Aê Diê ih suôt diñu mơ̆ng anăp ih, leh anăn čiăng kơ ñu dưi bi sĭt klei Yêhôwa kat asei leh kơ phung aê ih, kơ Abraham, kơ Isăk, leh anăn kơ Yakôp. 6. Snăn brei ih thâo, amâo djŏ ôh kyua klei kpă ênô ih Yêhôwa Aê Diê ih brei ih mă bha čar jăk anei, kyuadah ih jing sa phung ƀuôn sang khăng kŏ. Phung Israel bi kdơ̆ng ti čư̆ Hôrep. Êlan 7. Brei hdơr leh anăn đăm wơr bĭt ôh klei ih mčhur leh ai ngêñ Yêhôwa Aê Diê ih hlăm kdrăn tač, mơ̆ng hruê ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip tơl diih truh kơ anôk anei. Ih tuôm bi kdơ̆ng leh hŏng Yêhôwa. 8. Wăt ti čư̆ Hôrep diih mčhur ai ngêñ Yêhôwa, leh anăn Yêhôwa ăl kơ diih tơl ñu mĭn čiăng bi rai diih. 9. Tơdah kâo đĭ čư̆ čiăng mă mdhă boh tâo, mdhă klei bi mguôp Yêhôwa ngă leh hŏng diih, kâo dôk ti dlông čư̆ 40 hruê leh anăn 40 mlam. Kâo amâo ƀơ̆ng kpŭng ôh, kăn mnăm êa rei. 10. Leh anăn Yêhôwa brei kơ kâo dua pŏk mdhă boh tâo kđiêng Aê Diê pô čih leh, leh anăn mâo klei čih ti diñu jih jang klei Yêhôwa blŭ leh kơ diih ti dlông čư̆ mơ̆ng krah pui ti hruê bi kƀĭn. 11. Tloh 40 hruê leh anăn 40 mlam Yêhôwa brei kơ kâo dua pŏk mdhă boh tâo, mdhă klei bi mguôp. 12. Hlăk anăn Yêhôwa lač kơ kâo, Kgŭ bĕ ih, trŭn djăl bĕ mơ̆ng anôk anei, kyuadah phung ƀuôn sang ih atăt leh kbiă mơ̆ng čar Êjip ngă klei soh jhat leh. Diñu weh leh djăl snăk mơ̆ng êlan kâo mtă leh kơ diñu, diñu tuh tia leh kơ diñu pô sa rup yang. 13. Êbeh kơ anăn Yêhôwa lač kơ kâo, Kâo ƀuh leh phung ƀuôn sang anei, nĕ anei jing sa phung ƀuôn sang khăng kŏ. 14. Đăm kơ̆ng kâo ôh, čiăng kâo dưi bi rai diñu leh anăn lăm hĕ anăn diñu mơ̆ng ti gŭ adiê. Leh anăn kâo srăng mjing ih sa găp djuê ktang hĭn leh anăn prŏng hĭn kơ diñu. 15. Snăn kâo wir leh anăn trŭn mơ̆ng čư̆ êjai pui dôk ƀơ̆ng čư̆, leh anăn kâo djă dua pŏk mdhă klei bi mguôp hlăm dua ƀĕ kngan kâo. 16. Kâo dlăng leh anăn nĕ anei, diih ngă soh leh hŏng Yêhôwa Aê Diê diih, diih tuh tia leh kơ diih pô rup sa drei êđai êmô. Diih djăl klah đuĕ leh mơ̆ng êlan Yêhôwa mtă leh kơ diih. 17. Snăn kâo djă dua pŏk mdhă anăn leh anăn dlăm digơ̆ mơ̆ng dua ƀĕ kngan kâo, leh anăn bi mčah digơ̆ ti anăp ală diih. 18. Leh anăn kâo buôn ti anăp Yêhôwa msĕ si tal êlâo 40 hruê leh anăn 40 mlam. Kâo amâo tuôm ƀơ̆ng kpŭng ôh, kăn mnăm êa rei, kyua jih klei soh diih ngă leh êjai ngă klei jhat ti anăp ală Yêhôwa, mčhur ai ngêñ ñu. 19. Kyuadah kâo huĭ kơ klei Yêhôwa ăl, leh anăn čôñ snăk kơ diih, tơl ñu čiăng bi rai diih, ƀiădah wăt hlăk anăn mơh Yêhôwa hmư̆ klei kâo. 20. Leh anăn Yêhôwa ngêñ snăk kơ Arôn tơl čiăng bi rai ñu, leh anăn kâo wah lač kơ Arôn msĕ mơh hlăk anăn. 21. Leh anăn kâo djă mnơ̆ng soh êđai êmô diih ngă leh, čuh dŏ anăn hŏng pui, bi mčah ñu, ktit ñu tơl ƀhĭ, tơl ñu jing msĕ si ƀruih, leh anăn kâo dlăm ƀruih anăn hlăm hnoh êa đoh trŭn mơ̆ng čư̆. 22. Wăt ti Tabêra msĕ mơh, ti Masa leh anăn ti Kibrôt-Hatawa diih mčhur ai ngêñ Yêhôwa. 23. Leh anăn tơdah Yêhôwa tiŏ nao diih mơ̆ng Kêdeh-Barnê, lač, Đĭ bĕ leh anăn mă bha čar kâo brei leh kơ diih, hlăk anăn diih bi kdơ̆ng hŏng klei Yêhôwa Aê Diê diih mtă, leh anăn amâo đăo kơ ñu leh anăn amâo gưt asăp ñu ôh. 24. Diih jing phung kreh bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa dơ̆ng mơ̆ng hruê kâo thâo kral diih. 25. Snăn kâo buôn ti anăp Yêhôwa 40 hruê leh anăn 40 mlam anăn, kyuadah Yêhôwa lač leh ñu srăng bi rai diih. 26. Leh anăn kâo wah lač kơ Yêhôwa, Ơ Khua Yang Aê Diê, đăm bi rai ôh phung ƀuôn sang ih leh anăn ngăn dưn ih, phung ih bi tui leh hŏng klei prŏng ih, phung ih atăt leh kbiă mơ̆ng čar Êjip hŏng kngan myang. 27. Hdơr bĕ kơ phung dĭng buăl ih, Abraham, Isak leh anăn Yakôp. Đăm dlăng ôh kơ klei khăng kŏ phung ƀuôn sang anei, kơ klei ƀai leh anăn kơ klei soh diñu. 28. Huĭdah čar ih brei hmei kbiă leh srăng lač, kyuadah Yêhôwa amâo dưi ôh atăt digơ̆ mŭt hlăm čar ñu ƀuăn leh kơ digơ̆, leh anăn kyuadah ñu bi êmut kơ digơ̆, ñu atăt digơ̆ kbiă čiăng bi mdjiê digơ̆ hlăm kdrăn tač. 29. Kyuadah digơ̆ jing phung ƀuôn sang ih leh anăn ngăn dưn ih, phung ih atăt bi kbiă leh hŏng klei myang prŏng leh anăn hŏng păl yơr leh. Kdrêč 10. Mdhă boh tâo tal dua. Êlan 1. Hlăk anăn Yêhôwa lač kơ kâo, Brei ih krah dua pŏk mdhă boh tâo msĕ si dŏ êlâo, leh anăn đĭ hriê kơ kâo ti dlông čư̆, leh anăn ngă sa boh hip kyâo. 2. Kâo srăng čih ti mdhă anăn klei blŭ mâo ti mdhă tal êlâo ih bi mčah leh, leh anăn brei ih dưm digơ̆ hlăm hip. 3. Snăn kâo ngă hip hŏng kyâo akasi leh anăn krah dua pŏk mdhă msĕ si dŏ êlâo, leh anăn đĭ čư̆ djă dua pŏk anăn. 4. Ñu čih ti mdhă anăn msĕ si klei čih tal êlâo 10 mta klei mtă Yêhôwa blŭ leh kơ diih ti dlông čư̆ mơ̆ng krah pui ti hruê bi kƀĭn. Leh anăn Yêhôwa brei mdhă anăn kơ kâo. 5. Leh anăn kâo wĭt trŭn mơ̆ng čư̆, leh anăn dưm mdhă anăn hlăm hip kâo ngă leh, leh anăn tinăn digơ̆ dôk tui si Yêhôwa mtă leh kơ kâo. Êlan 6. Phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao mơ̆ng Bêrôt Bênêjakan truh kơ Môsêra, tinăn Arôn djiê leh anăn arăng dơr ñu. Leh anăn anak êkei ñu Êlêasar djă bruă khua ngă yang hrô anôk ñu. 7. Mơ̆ng anôk anăn diñu đuĕ nao kơ Gutgôda, leh anăn mơ̆ng Gutgôda truh kơ Jôtbata, čar mâo lu hnoh êa. 8. Hlăk anăn Yêhôwa pioh brei găp djuê Lêwi kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa dôk ti anăp Yêhôwa, čiăng mă bruă kơ ñu, leh anăn hơêč hmưi hlăm anăn ñu truh ti hruê anei. 9. Kyuanăn phung Lêwi amâo mâo sa kdrêč amâodah ngăn dưn mbĭt hŏng phung ayŏng adei diñu ôh. Yêhôwa jing ngăn dưn diñu, tui si Yêhôwa Aê Diê ih lač kơ diñu. 10. Kâo dôk ti dlông čư̆ msĕ si tal êlâo 40 hruê leh anăn 40 mlam, leh anăn Yêhôwa hmư̆ kâo tal anăn mơh. Yêhôwa amâo čiăng bi rai ih ôh. 11. Yêhôwa lač kơ kâo: Kgŭ bĕ, đuĕ nao bĕ ti anăp phung ƀuôn sang, čiăng kơ diñu dưi mŭt mă bha čar kâo kat asei leh kơ phung aê diñu čiăng brei kơ diñu. Klei Aê Diê mtă brei ngă. Êlan 12. Ară anei, Ơ Israel, ya klei Yêhôwa Aê Diê ih mtă brei ih ngă? Knŏng huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih, êbat hlăm jih jang êlan ñu, khăp kơ ñu, leh anăn mă bruă kơ Yêhôwa Aê Diê ih hŏng jih ai tiê leh anăn hŏng jih mngăt ih. 13. Leh anăn djă pioh klei mtă leh anăn klei bhiăn Yêhôwa kâo mtă kơ ih hruê anei, jing klei jăk kơ ih. 14. Nĕ anei adiê leh anăn adiê kơ jih jang adiê, lăn ala mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng hlăm ñu jing dŏ Yêhôwa Aê Diê ih. 15. Ƀiădah Yêhôwa brei ai tiê ñu khăp kơ phung aê ih leh anăn ruah phung anak čô diñu êdei kơ diñu ih ti dlông hĭn kơ jih jang phung ƀuôn sang mkăn, msĕ si hruê anei. 16. Snăn brei diih bi khăt klĭt ai tiê pô, leh anăn đăm lŏ jing khăng kŏ ôh. 17. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih jing Aê Diê kơ phung yang leh anăn Khua Yang kơ phung khua, Aê Diê pô prŏng, pô myang, leh anăn pô bi krưp, pô amâo dlăng mnuih mdê mdê ôh, leh anăn amâo tŭ ôh ngăn sun. 18. Ñu ngă klei djŏ kơ anak êrĭt leh anăn kơ mniê djiê ung, khăp kơ mnuih dôk jưh bhiâo, brei kơ gơ̆ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn čhiăm ao. 19. Kyuanăn brei diih khăp kơ pô dôk jưh bhiâo, kyuadah diih jing phung dôk jưh bhiâo leh hlăm čar Êjip. 20. Brei ih huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih, brei mă bruă kơ ñu leh anăn dôk giăm ñu, leh anăn ih srăng kat asei hŏng anăn ñu. 21. Kyua ñu srăng bi mni kơ ih, ñu jing Aê Diê ih, pô ngă leh kơ ih mnơ̆ng prŏng leh anăn bi krưp anei ală ih ƀuh leh. 22. Phung aê ih trŭn ti čư̆ čar Êjip hŏng 70 čô mnuih, leh anăn ară anei Yêhôwa Aê Diê ih bi lar ih leh jing lu msĕ si mtŭ hlăm adiê. Kdrêč 11. Klei prŏng Yêhôwa. Êlan 1. Snăn brei ih khăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn djă pioh nanao bruă ñu, klei bhiăn ñu, klei ñu mtrŭn, leh anăn klei ñu mtă. 2. Brei diih dôk mĭn hruê anei, kyuadah kâo amâo dôk blŭ ôh kơ phung anak diih amâo tuôm thâo kral amâodah ƀuh klei Aê Diê diih mtô mjuăt, klei prŏng ñu, kngan myang ñu, leh anăn păl ñu yơr leh. 3. Mnơ̆ng ñu bi knăl leh anăn bruă ñu ngă leh ti čar Êjip, kơ Pharaôn mtao čar Êjip, leh anăn kơ jih čar ñu. 4. Leh anăn klei ñu ngă leh kơ phung kahan Êjip, kơ aseh leh anăn kơ êđai aseh digơ̆, klei ñu brei êa ksĭ hrah lip digơ̆ êjai digơ̆ tiŏ diih, leh anăn klei Yêhôwa bi rai hĕ digơ̆ truh ti hruê anei. 5. Klei ñu ngă leh kơ diih hlăm kdrăn tač tơl diih truh kơ anôk anei. 6. Klei ñu ngă leh kơ Dathan leh anăn kơ Abiram, phung anak êkei Êliap, čô Ruben, klei lăn ha ƀăng êgei ñu leh anăn lun diñu, mbĭt hŏng mnuih hlăm sang diñu, sang čhiăm diñu, leh anăn jih jang mnơ̆ng hdĭp tui hlue diñu ti krah jih jang phung Israel. 7. Kyuadah ală diih pô ƀuh leh jih jang bruă prŏng Yêhôwa ngă leh, klei jăk jĭn hlăm čar Yêhôwa ƀuăn leh. Êlan 8. Snăn brei diih djă pioh jih klei mtă kâo brei kơ diih hruê anei, čiăng kơ diih dưi jing ktang leh anăn mŭt mă bha čar diih srăng găn čiăng mă. 9. Leh anăn čiăng kơ diih dưi dôk hdĭp sui hlăm čar Yêhôwa kat asei leh čiăng brei kơ phung aê diih leh anăn kơ phung anak čô diñu, čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mnăm êbeh dlai. 10. Kyuadah čar ih srăng mŭt mă bha anăn amâo djŏ msĕ si čar Êjip ôh, anôk ih kbiă leh, anôk ih rah leh mjeh ih leh anăn krih êa hŏng jơ̆ng ih msĕ si sa boh war djam. 11. Ƀiădah čar diih srăng găn mă bha jing čar kngư leh anăn tlung, čar mnăm êa hjan mơ̆ng adiê. 12. Čar Yêhôwa Aê Diê ih răng kriê, čar ala Yêhôwa Aê Diê ih dlăng nanao mơ̆ng phŭn truh kơ tuč thŭn. 13. Tơdah diih gưt klei kâo mtă kâo brei kơ diih hruê anei, khăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn mă bruă kơ ñu hŏng jih ai tiê leh anăn hŏng jih mngăt ih. 14. Ñu srăng brei kơ čar diih hjan djŏ yan gơ̆, hjan tal êlâo leh anăn hjan tal êdei, čiăng kơ ih dưi mkăm pioh mdiê êa boh kriăk ƀâo leh anăn êa boh ôliwơ ih. 15. Ñu srăng brei mơh rơ̆k hlăm hma ih, pioh kơ hlô mnơ̆ng rông ih, leh anăn ih srăng ƀơ̆ng huă leh anăn trei. 16. Răng bĕ huĭdah ai tiê diih lĕ hlăm klei mplư, leh anăn diih klah đuĕ mă bruă kơ phung yang mkăn, leh anăn kkuh mpŭ kơ diñu. 17. Leh anăn Yêhôwa čuh ai ngêñ kơ diih, leh anăn ñu kđăl adiê, snăn amâo mâo êa hjan ôh, lăn amâo brei boh ôh, leh anăn diih rai tuč djăl mơ̆ng čar jăk Yêhôwa brei kơ diih. 18. Snăn brei diih pioh klei blŭ kâo anei hlăm ai tiê diih, leh anăn hlăm mngăt diih. Brei diih kă diñu jing mnơ̆ng bi knăl ti kngan diih, leh anăn diñu srăng jing mnơ̆ng kă ti adhei plah wah ală diih. 19. Brei diih mtô klei anei kơ phung anak diih, dôk blŭ kơ klei anei êjai ih dôk gŭ hlăm sang, êjai êbat ti êlan, êjai dôk đih, leh anăn êjai ih kgŭ. 20. Brei ih čih klei anei ti gơ̆ng ƀăng bhă sang ih leh anăn ti ƀăng jang ih. 21. Čiăng kơ hruê diih leh anăn hruê phung anak diih dưi jing sui msĕ si hruê adiê dôk ti dlông lăn ala, hlăm čar Yêhôwa kat asei čiăng brei kơ phung aê diih. 22. Kyuadah tơdah diih srăng răng ngă tui hlue jih jang klei mtă anei kâo mtă kơ diih, ngă khăp kơ Yêhôwa Aê Diê diih, êbat tui hlue jih jang êlan ñu, leh anăn dôk bi mguôp hŏng ñu. 23. Hlăk anăn Yêhôwa srăng suôt mơ̆ng anăp diih jih jang phung găp djuê anei, leh anăn diih srăng suôt phung găp djuê prŏng hĭn leh anăn ktang hĭn kơ diih. 24. Jih jang anôk plă jơ̆ng diih juă srăng jing dŏ diih. Knông lăn diih srăng dơ̆ng mơ̆ng kdrăn tač truh kơ čar Liban, leh anăn mơ̆ng êa krông Ơphrat truh kơ êa ksĭ yŭ. 25. Amâo mâo sa čô srăng dưi bi kdơ̆ng hŏng diih ôh. Yêhôwa Aê Diê diih srăng dưm klei arăng huĭ kơ diih leh anăn klei arăng krưp kơ diih hlăm jih čar diih srăng juă, tui si ñu ƀuăn leh kơ diih. 26. Nĕ anei, hruê anei kâo dưm ti anăp diih klei hơêč hmưi leh anăn klei tăm pah. 27. Klei hơêč hmưi tơdah diih gưt kơ klei mtă Yêhôwa Aê Diê diih kâo brei kơ diih hruê anei. 28. Leh anăn klei tăm pah tơdah diih amâo gưt ôh kơ klei mtă Yêhôwa Aê Diê diih, ƀiădah diih weh mơ̆ng êlan kâo mtă kơ diih hruê anei čiăng tui hlue yang mkăn diih amâo tuôm thâo kral ôh. 29. Leh anăn tơdah Yêhôwa Aê Diê ih atăt ih mŭt hlăm čar ih srăng mŭt mă bha, brei ih dưm klei hơêč hmưi ti dlông čư̆ Gêrasim leh anăn klei tăm pah ti dlông čư̆ Êbal. 30. Amâo djŏ hĕ diñu dôk nah dih êa krông Yurdan, ti yŭ êlan phă yang hruê lĕ hlăm čar phung Kanaan dôk ti tlung, tlă anăp ƀuôn Gilgal, giăm ana kyâo ti Môrê? 31. Kyuadah diih srăng găn êa krông Yurdan čiăng mŭt mă bha čar Yêhôwa Aê Diê diih brei kơ diih, leh anăn tơdah diih mâo čar anăn leh anăn dôk hlăm ñu. 32. Brei diih răng ngă tui hlue jih jang klei bhiăn leh anăn klei mtă kâo bi êdah ti anăp diih hruê anei. Kdrêč 12. Knŏng sa bĭt anôk kkuh mpŭ. Êlan 1. Anei klei bhiăn leh anăn klei mtă diih srăng răng ngă tui hlue hlăm čar Yêhôwa Aê Diê phung aê ih brei leh jing dŏ ih jih jang hruê diih dôk hdĭp ti rŏng lăn ala. 2. Brei diih bi rai sĭt nik jih jang anôk phung găp djuê diih srăng suôt mă bruă leh kơ yang diñu, ti čư̆ dlông leh anăn ti dlông kbuôn leh anăn ti gŭ grăp ana kyâo mtah. 3. Brei diih bi klưh hĕ knưl diñu, leh anăn bi mčah đơ điêt kmeh diñu, leh anăn čuh hŏng pui rup yang Asêrim diñu. Brei diih druôm hĕ rup yang diñu lă kač, leh anăn lăm hĕ anăn diñu mơ̆ng anôk anăn. 4. Đăm ngă snăn ôh kơ Yêhôwa Aê Diê diih. 5. Ƀiădah brei diih duah anôk Yêhôwa Aê Diê srăng ruah ti krah jih jang găp djuê diih čiăng dưm anăn ñu leh anăn ngă anôk ñu dôk tinăn. Ti anôk anăn yơh diih srăng nao. 6. Leh anăn tinăn yơh diih srăng ba mnơ̆ng diih myơr čuh, mnơ̆ng diih ngă yang, mnơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh, leh anăn mnơ̆ng diih myơr, mnơ̆ng diih myơr bi sĭt klei ƀuăn, mnơ̆ng diih myơr hŏng ai tiê čiăng, leh anăn êđai êmô, leh anăn êđai biăp tal êlâo diih. 7. Tinăn yơh diih srăng ƀơ̆ng huă ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn diih srăng hơ̆k mơak, diih leh anăn phung mnuih hlăm sang diih. Hlăm jih jang klei diih ngă, Yêhôwa Aê Diê ih brei leh klei jăk jĭn kơ ih. 8. Đăm ngă ôh msĕ si jih jang klei drei dôk ngă tinei hruê anei, grăp čô ngă tui si klei ñu pô mĭn jăk. 9. Kyuadah diih ka truh ôh kơ klei mdei leh anăn kơ ngăn dưn Yêhôwa Aê Diê diih brei kơ diih. 10. Ƀiădah tơdah diih găn êa krông Yurdan leh anăn dôk hlăm čar Yêhôwa Aê Diê diih brei diih dưn, leh anăn tơdah ñu brei kơ diih klei mdei mơ̆ng jih jang roh jŭm dar diih, snăn diih srăng dôk hlăm klei hơĭt. 11. Snăn ti anôk Yêhôwa Aê Diê diih srăng ruah brei anăn ñu dôk, tinăn yơh diih srăng ba jih jang mnơ̆ng kâo mtă kơ diih, mnơ̆ng diih myơr čuh, mnơ̆ng diih ngă yang, mnơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh diih, leh anăn mnơ̆ng diih myơr, leh anăn jih jang mnơ̆ng myơr bi sĭt klei diih ƀuăn kơ Yêhôwa. 12. Diih srăng hơ̆k mơak ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih, diih, phung anak êkei diih, leh anăn phung anak mniê diih, phung dĭng buăl êkei diih, phung dĭng buăl mniê diih, leh anăn phung Lêwi dôk hlăm ƀuôn diih, kyuadah diñu amâo mâo kdrêč amâodah ngăn dưn mbĭt hŏng diih ôh. 13. Răng bĕ, đăm myơr ôh mnơ̆ng ih myơr čuh hlăm jih jang anôk ih ƀuh. 14. Ƀiădah brei ih myơr mnơ̆ng myơr čuh ti anôk Yêhôwa srăng ruah hlăm sa găp djuê ih, leh anăn tinăn ih srăng ngă jih klei kâo dôk mtă kơ ih. 15. Ƀiădah hlăm ƀuôn pô ih dưi koh ƀơ̆ng hlô mnơ̆ng tui si ih čiăng, tui si klei jăk jĭn Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih, pô čhŏ leh anăn pô doh dưi ƀơ̆ng dŏ anăn. Msĕ si arăng ƀơ̆ng ktŏng leh anăn hlô rang knô. 16. Knŏng diih amâo dưi ƀơ̆ng êrah ôh, brei diih tuh hĕ gơ̆ ti lăn msĕ si êa. 17. Ih amâo dưi ƀơ̆ng ôh hlăm ƀuôn ih pô mnơ̆ng sa kdrêč hlăm 10 mơ̆ng mdiê ih, amâodah êa boh kriăk ƀâo, amâodah êa boh ôliwơ, amâodah êđai êmô tal êlâo, amâodah êđai biăp tal êlâo ih, amâodah mnơ̆ng ih myơr bi sĭt klei ƀuăn, amâodah mnơ̆ng ih myơr hŏng ai tiê čiăng, amâodah mnơ̆ng ih myơr mkăn. 18. Ƀiădah ih srăng ƀơ̆ng huă mnơ̆ng anăn ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih hlăm anôk Yêhôwa srăng ruah, ih, anak êkei ih, anak mniê ih, dĭng buăl êkei leh anăn dĭng buăl mniê ih, leh anăn phung Lêwi dôk hlăm ƀuôn ih, leh anăn ih srăng hơ̆k mơak ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih hlăm jih jang bruă ih ngă. 19. Răng bĕ, đăm hngah kơ phung Lêwi ôh êjai dŭm boh sui ih dôk hlăm čar ih. 20. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih bi prŏng lăn ih tui si ñu ƀuăn leh kơ ih, leh anăn ih lač, Kâo srăng ƀơ̆ng čĭm, kyuadah ih tluh kơ čĭm, ih dưi ƀơ̆ng čĭm dŭm ih čiăng. 21. Tơdah anôk Yêhôwa Aê Diê ih ruah čiăng dưm anăn ñu tinăn jing kbưi đei mơ̆ng ih, ih dưi bi mdjiê êmô amâodah biăp ih, dŏ Yêhôwa brei leh kơ ih, tui si kâo mtă leh kơ ih. Leh anăn ih dưi ƀơ̆ng čĭm dŭm ih čiăng hlăm ƀuôn ih. 22. Ih dưi ƀơ̆ng gơ̆ msĕ si arăng ƀơ̆ng ktŏng leh anăn hlô rang knô, pô čhŏ leh anăn pô doh dưi ƀơ̆ng gơ̆ msĕ mơh. 23. Knŏng răng bĕ, đăm ƀơ̆ng êrah ôh, kyuadah êrah jing klei hdĭp, leh anăn ih amâo dưi ƀơ̆ng ôh klei hdĭp mbĭt hŏng kđeh. 24. Đăm ƀơ̆ng gơ̆ ôh, brei ih tuh gơ̆ ti lăn msĕ si êa. 25. Đăm ƀơ̆ng gơ̆ ôh, čiăng kơ jih klei truh kơ ih leh anăn phung anak ih êdei jing jăk, êjai ih ngă klei djŏ ti anăp ală Yêhôwa. 26. Ƀiădah mnơ̆ng pioh brei ih myơr tui si klei mtă leh, anăn mnơ̆ng ih myơr bi sĭt klei ƀuăn, ih srăng mă leh anăn nao kơ anôk Yêhôwa srăng ruah. 27. Leh anăn myơr mnơ̆ng ih myơr čuh, kđeh leh anăn êrah ti dlông knưl Yêhôwa Aê Diê ih. Êrah mnơ̆ng ih ngă yang brei ih tuh ti knưl Yêhôwa Aê Diê ih, ƀiădah kđeh ih dưi ƀơ̆ng. 28. Răng bĕ, čiăng dôk hmư̆ jih jang klei blŭ anei kâo mtă kơ ih, čiăng kơ klei srăng truh kơ ih leh anăn phung anak ih êdei jing jăk nanao, êjai ih ngă klei jăk leh anăn klei djŏ ti anăp ală Yêhôwa Aê Diê ih. Răng đăm kkuh rup yang ôh. Êlan 29. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih bi rai ti anăp ih phung găp djuê ih srăng suôt, leh anăn ih suôt diñu leh anăn dôk hlăm čar diñu. 30. Răng bĕ, đăm djŏ kđông tui msĕ si diñu ôh, leh diñu rai ti anăp ih, leh anăn đăm êmuh kơ yang diñu ôh: Si phung găp djuê anei mă bruă kơ yang diñu, čiăng kơ kâo dưi ngă msĕ mơh? 31. Đăm ngă ôh msĕ snăn kơ Yêhôwa Aê Diê ih, kyuadah jih jang mnơ̆ng Yêhôwa bi êmut kheh diñu ngă leh kơ yang diñu, kyuadah diñu čuh wăt phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diñu hlăm pui kơ phung yang diñu. 32. Jih jang klei kâo mtă kơ diih, brei diih răng ngă, đăm thiăm amâodah bi hrŏ ôh. Kdrêč 13, êlan 1. Tơdah sa čô khua pô hưn êlâo kgŭ ti krah diih, amâodah sa čô kreh êpei brei kơ ih sa klei bi knal amâodah sa klei yuôm bhăn, 2, leh anăn klei bi knal amâodah klei yuôm bhăn ñu yăl dliê kơ ih truh sĭt, leh anăn tơdah ñu lač, Brei drei tui hlue yang mkăn ih amâo tuôm thâo kral ôh, leh anăn brei drei mă bruă kơ diñu. 3. Đăm dôk hmư̆ ôh klei khua pô hưn êlâo anăn amâodah pô kreh êpei anăn blŭ, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih lông dlăng diih, čiăng thâo thâodah diih khăp kơ Yêhôwa Aê Diê diih hŏng jih ai tiê leh anăn hŏng jih mngăt diih. 4. Brei diih êbat tui hlue Yêhôwa Aê Diê diih leh anăn huĭ mpŭ kơ ñu, djă pioh klei ñu mtă leh anăn gưt asăp kơ ñu, leh anăn brei diih mă bruă kơ ñu leh anăn dôk bi mguôp hŏng ñu. 5. Ƀiădah bi mdjiê hĕ khua pô hưn êlâo anăn amâodah pô kreh êpei anăn, kyuadah ñu mtô leh klei bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa Aê Diê diih, pô atăt leh diih kbiă mơ̆ng čar Êjip leh anăn bi tui diih mơ̆ng sang klei jing hlŭn, čiăng brei ih lui êlan Yêhôwa Aê Diê ih mtă leh brei ih êbat. Snăn brei ih bi doh klei jhat mơ̆ng krah ih. 6. Tơdah ayŏng adei ih, anak êkei amĭ ih, amâodah anak êkei ih, amâodah anak mniê ih, amâodah mô̆ ih khăp, amâodah găp ih pô jing msĕ si mngăt ih pô mplư ih hŏng klei hgăm lač, Brei drei nao mă bruă kơ yang mkăn, ih amâodah phung aê ih amâo tuôm thâo kral ôh. 7. Đa đa yang phung găp djuê dôk jŭm dar ih thâodah giăm amâodah kbưi hŏng ih mơ̆ng knhal lăn ala anei truh kơ knhal lăn ala mkăn. 8. Đăm gưt kơ ñu amâodah dôk hmư̆ ñu ôh. Kăn dlăng kơ ñu hŏng klei pap, kăn hơưi kơ ñu, kăn mdăp ñu rei. 9. Ƀiădah brei ih bi mdjiê hĕ ñu, kngan ih pô srăng yơr êlâo čiăng bi mdjiê ñu, leh anăn êdei kngan jih jang phung ƀuôn sang. 10. Brei ih bhĭr boh tâo bi mdjiê ñu, kyuadah ñu duah klei bi weh ih mơ̆ng Yêhôwa Aê Diê ih, pô atăt ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang klei jing hlŭn. 11. Snăn jih jang phung Israel srăng hmư̆ leh anăn huĭ, leh anăn amâo srăng lŏ ngă ôh klei ƀai msĕ snăn ti krah ih. 12. Tơdah ih hmư̆ hlăm sa boh ƀuôn prŏng Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih dôk, 13. Klei phung soh jhat kbiă nao ti krah ih leh anăn mplư phung mnuih dôk hlăm ƀuôn prŏng anăn lač, Nao bĕ drei mă bruă kơ phung yang mkăn, diih amâo tuôm thâo kral ôh. 14. Snăn brei ih êmuh duah leh anăn ksiêm bi nik leh anăn nĕ anei, tơdah klei anăn jing sĭt leh anăn nik, mnơ̆ng kâo bi êmut kheh anăn arăng ngă leh ti krah ih. 15. Sĭt nik brei ih koh hŏng đao gưm mnuih dôk hlăm ƀuôn prŏng anăn, bi rai jih ƀuôn anăn, jih jang phung dôk hlăm anăn, leh anăn hlô mnơ̆ng hŏng mta đao gưm. 16. Brei ih ba jih jang mnơ̆ng plah mă ti krah ƀuôn leh anăn čuh hŏng pui ƀuôn anăn, leh anăn jih jang mnơ̆ng plah mă jing mnơ̆ng myơr čuh jih kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Ñu srăng jing sa kăm rai dôk nanao, arăng amâo srăng lŏ mdơ̆ng ñu ôh. 17. Đăm mâo sa mnơ̆ng arăng pioh bi rai srăng ăt dôk ti kngan ih, čiăng kơ Yêhôwa lui klei ñu ăl hlơr leh anăn bi êdah klei pap kơ ih, leh anăn ngă klei jăk kơ ih, leh anăn bi lar êngŭm ih tui si ñu kat asei leh kơ phung aê ih. 18. Tơdah ih gưt asăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih, djă pioh jih jang klei ñu mtă kâo mtă kơ ih hruê anei, leh anăn ngă klei djŏ ti anăp ală Yêhôwa Aê Diê ih. Kdrêč 14. Mâo sa mta klei kơŭ kyăm arăng ghă. Êlan 1. Diih jing phung anak Yêhôwa Aê Diê diih. Đăm riêk asei mlei diih pô amâodah ngă anôk kla ti adhei kyua mnuih djiê. 2. Kyuadah ih jing sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn Yêhôwa ruah leh ih brei jing sa phung ƀuôn sang jing dŏ ñu pô kbiă mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang dôk ti dlông rŏng lăn ala. Hlô mnơ̆ng doh leh anăn čhŏ. Êlan 3. Đăm ƀơ̆ng ôh sa mta mnơ̆ng kâo bi êmut kheh. 4. Anei mta hlô mnơ̆ng diih dưi ƀơ̆ng: êmô, biăp, bê. 5. Hlô rang, ktŏng, suah, bê dliê, bê čư̆, ruah, leh anăn biăp čư̆. 6. Grăp hlô mâo kčuôp bi ktlah ti gŭ leh anăn ti dlông kđŭl leh anăn thâo kañ rơ̆k, đơ hlô mnơ̆ng diih dưi ƀơ̆ng. 7. Ƀiădah đơ mnơ̆ng thâo kañ rơ̆k amâodah mâo kčuôp bi ktlah, đăm ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng anei: aseh samô, pai, anur, boh tâo, kyuadah diñu thâo kañ rơ̆k ƀiădah amâo mâo kčuôp bi ktlah ôh. Diñu jing čhŏ kơ diih. 8. Leh anăn ŭn, kyuadah ñu mâo kčuôp bi ktlah ƀiădah amâo thâo kañ rơ̆k ôh, jing čhŏ kơ diih. Đăm ƀơ̆ng kđeh diñu ôh, leh anăn đăm ruêh asei mlei diñu djiê ôh. 9. Đơ jih jang mnơ̆ng dôk hlăm êa diih dưi ƀơ̆ng mta anei, mnơ̆ng mâo kwih leh anăn kkaih diih dưi ƀơ̆ng. 10. Leh anăn mnơ̆ng amâo mâo kwih leh anăn amâo mâo kkaih diih amâo dưi ƀơ̆ng ôh, diñu jing čhŏ kơ diih. 11. Diih dưi ƀơ̆ng jih jang čĭm čap doh. 12. Ƀiădah mta anei diih amâo dưi ƀơ̆ng ôh: tlang, tlang grư̆, tlang kô̆. 13. Tlang boh ƀăng, tlang ktrâo tui si djuê diñu. 14. Jih jang ak tui si djuê diñu. 15. Čĭm ôtrus, mkao, čĭm trô wêč, tlang pah pum tui si djuê diñu. 16. Mkao điêt leh anăn mkao prŏng, čĭm ñŭ êa leh anăn 17. Čĭm kiêng, tlang ƀơ̆ng kđeh brŭ, kômôran. 18. Čĭm trôm bê, čĭm mra êa tui si djuê diñu, čĭm teh yang leh anăn knuăr. 19. Jih jang mnơ̆ng mâo siap êbat ban jing čhŏ kơ diih, arăng amâo dưi ƀơ̆ng diñu ôh. 20. Diih dưi ƀơ̆ng jih jang čĭm doh mâo siap. 21. Diih amâo dưi ƀơ̆ng ôh sa mnơ̆ng djiê hlăm ñu pô. Ih dưi brei gơ̆ kơ tue dôk hlăm ƀuôn ih, brei gơ̆ dưi ƀơ̆ng, amâodah ih dưi čhĭ dŏ anăn kơ sa čô tue, kyuadah ih jing sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Đăm tŭk ôh sa drei êđai bê hlăm êa ksâo ana gơ̆. Klei bhiăn kơ mnơ̆ng myơr sa kdrêč hlăm 10. Êlan 22. Brei ih myơr sa kdrêč hlăm 10 mơ̆ng jih jang boh mâo mơ̆ng mjeh ih rah leh, dŏ anăn kbiă mơ̆ng hma grăp thŭn. 23. Leh anăn ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih hlăm anôk ñu srăng ruah čiăng dưm anăn ñu dôk tinăn, ih srăng ƀơ̆ng sa kdrêč hlăm 10 mdiê ih, êa boh kriăk ƀâo ih, êa boh ôliwơ ih, leh anăn êđai tal êlâo êmô leh anăn biăp ih, čiăng kơ ih dưi hriăm huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih nanao. 24. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih brei klei jăk jĭn kơ ih, tơdah êlan jing kbưi đei kơ ih, snăn ih amâo dưi ba mnơ̆ng sa kdrêč hlăm 10, kyuadah anôk anăn jing kbưi đei kơ ih, anôk Yêhôwa Aê Diê ih ruah čiăng dưm anăn ñu tinăn. 25. Snăn ih dưi bi mlih gơ̆ hŏng prăk leh anăn djă hlăm kngan ih, leh anăn nao kơ anôk Yêhôwa Aê Diê ih srăng ruah. 26. Leh anăn blei hŏng prăk ya mnơ̆ng ih čiăng, êmô, biăp, êa boh kriăk ƀâo, amâodah êa kpiê ktang, ya mnơ̆ng ih tluh čiăng ƀơ̆ng, leh anăn ih srăng ƀơ̆ng tinăn ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn hơ̆k mơak, ih leh anăn mnuih hlăm sang ih. 27. Đăm hngah ôh kơ phung Lêwi dôk hlăm ƀuôn ih, kyuadah diñu amâo mâo sa kdrêč lăn bi mbha amâodah ngăn dưn mbĭt hŏng ih ôh. 28. Tloh tlâo thŭn brei ih ba jih jang mnơ̆ng sa kdrêč hlăm 10 mnơ̆ng ih mâo thŭn anăn, leh anăn mkăm pioh dŏ anăn hlăm ƀuôn ih. 29. Phung Lêwi, kyuadah diñu amâo mâo kdrêč bi mbha amâodah ngăn dưn mbĭt hŏng ih ôh, leh anăn pô dôk jưh bhiâo, anak êrĭt, leh anăn mniê djiê ung dôk hlăm ƀuôn ih srăng hriê ƀơ̆ng leh anăn trei, čiăng kơ Yêhôwa Aê Diê ih dưi hơêč hmưi hlăm jih jang bruă kngan ih ngă. Kdrêč 15. Thŭn bi êngiê. Êlan 1. Ti knhal tuč grăp kjuh thŭn ih srăng brei klei êngiê. 2. Leh anăn anei jing êlan bi êngiê: grăp čô pô nư srăng bi êngiê ya ñu brei leh kơ pô riêng gah ñu čan. Ñu amâo srăng lŏ juă nư ôh kơ pô riêng gah ñu, ayŏng adei ñu, kyuadah arăng hưn leh klei Yêhôwa bi êngiê. 3. Ih dưi juă nư kơ mnuih tue, ƀiădah ya mnơ̆ng jing dŏ ih dôk leh hŏng ayŏng adei ih, ih srăng bi êngiê hĕ. 4. Ƀiădah amâo srăng mâo ôh mnuih ƀun ƀin ti krah ih, kyuadah Yêhôwa srăng hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ih hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih mă ba jing ngăn dưn. 5. Knŏng tơdah ih srăng gưt asăp Yêhôwa Aê Diê ih êjai răng čiăng ngă tui hlue jih jang klei mtă anei kâo mtă kơ ih hruê anei. 6. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih srăng hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ih tui si ñu ƀuăn leh, leh anăn ih srăng brei kơ lu găp djuê mnuih čan, ƀiădah ih amâo srăng čan dŏ arăng ôh, leh anăn ih srăng jing khua kiă kriê kơ lu găp djuê mnuih, ƀiădah diñu amâo srăng jing khua kiă kriê ih ôh. 7. Tơdah mâo ti krah ih sa čô mnuih ƀun ƀin, sa čô hlăm phung ayŏng adei ih hlăm ƀuôn ih, hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih, đăm bi khăng ai tiê amâodah kpăt kngan kơ ayŏng adei ih ƀun ƀin ôh. 8. Ƀiădah brei ih mblang kngan ih kơ gơ̆, leh anăn brei gơ̆ čan bi djăp mnơ̆ng gơ̆ kƀah, ya dŏ gơ̆ čiăng. 9. Răng bĕ, huĭdah mâo klei mĭn jhat hlăm ai tiê ih, leh anăn ih lač, Thŭn tal kjuh, thŭn bi êngiê giăm leh, leh anăn ih dlăng hŏng ală jhat kơ ayŏng adei ih ƀun ƀin, leh anăn ih amâo brei sa mnơ̆ng kơ gơ̆ ôh, leh anăn gơ̆ ur kơ Yêhôwa kčŭt kơ ih, leh anăn klei anăn jing klei soh ih. 10. Brei ih brei kơ gơ̆ hŏng klei ênưih, leh anăn ih amâo srăng mâo ai tiê ktrŏ ôh êjai brei kơ gơ̆. Kyuadah kyua klei anăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ih hlăm jih jang bruă leh anăn hlăm jih jang klei ih ngă. 11. Kyuadah srăng mâo nanao phung ƀun ƀin hlăm čar. Kyuanăn kâo mtă kơ ih, brei ih mblang bi prŏng kngan ih kơ ayŏng adei ih, kơ pô kƀah mnơ̆ng leh anăn kơ pô ƀun ƀin hlăm čar. Klei bhiăn yua hlŭn. Êlan 12. Tơdah sa čô hlăm phung ayŏng adei ih jing sa čô êkei amâodah mniê Hêbrơ, arăng čhĭ leh gơ̆ kơ ih, gơ̆ srăng mă bruă kơ ih hlăm thŭn, leh anăn thŭn tal kjuh ih srăng bi êngiê brei gơ̆ wĭt. 13. Leh anăn tơdah ih bi êngiê gơ̆, ih amâo dưi brei gơ̆ wĭt kngan êhŏng ôh. 14. Ih srăng brei mnơ̆ng kơ gơ̆ hŏng klei kmah biăp ih, mdiê mơ̆ng anôk ih juă, êa boh kriăk ƀâo mơ̆ng anôk ih djiêt, tui si Yêhôwa Aê Diê ih brei klei jăk jĭn leh kơ ih, ih srăng brei kơ gơ̆. 15. Brei ih hdơr kơ klei ih jing leh hlŭn hlăm čar Êjip, leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih bi tui leh ih. Kyuanăn hruê anei kâo mtă kơ ih klei anei. 16. Ƀiădah tơdah gơ̆ lač kơ ih, Kâo amâo srăng kbiă mơ̆ng sang ih ôh, kyua gơ̆ khăp kơ ih leh anăn mnuih hlăm sang ih, kyua gơ̆ mâo klei jăk dôk mbĭt hŏng ih. 17. Snăn brei ih mă sa ƀĕ hjê leh anăn tlŏ knga gơ̆ dưh hŏng boh ƀăng bhă, leh anăn gơ̆ srăng jing hlŭn ih nanao. Ih srăng ngă msĕ mơh kơ hlŭn mniê ih. 18. Amâo srăng jing klei dleh ôh kơ ih tơdah ih bi êngiê gơ̆, kyuadah gơ̆ mă bruă kơ ih leh 6 thŭn, bruă anăn năng dua bliư̆ lu hĭn kơ bruă sa čô dĭng buăl mưn. Snăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ih hlăm jih jang bruă ih ngă. Klei pioh brei hlô mnơ̆ng mđai tal êlâo. Êlan 19. Brei pioh brei kơ Yêhôwa Aê Diê ih jih jang êđai êmô mđai tal êlâo hlăm êmô leh anăn biăp ih. Đăm yua hlăm bruă ôh êmô ih mđai tal êlâo, kăn kăp mlâo biăp ih mđai tal êlâo. 20. Ih srăng ƀơ̆ng gơ̆ grăp thŭn, ih leh anăn mnuih hlăm sang ih, ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih hlăm anôk ñu srăng ruah. 21. Ƀiădah tơdah gơ̆ mâo anôk jhat, tơdah gơ̆ êwiên, amâodah bum ală, amâodah tơdah gơ̆ mâo klei jhat kjham mkăn, đăm ngă yang hŏng gơ̆ kơ Yêhôwa Aê Diê ih ôh. 22. Brei ƀơ̆ng gơ̆ hlăm ƀuôn ih. Hlei pô čhŏ wăt pô doh dưi ƀơ̆ng gơ̆ sơăi, msĕ si arăng ƀơ̆ng ktŏng leh anăn hlô rang knô. 23. Knŏng đăm ƀơ̆ng êrah gơ̆ ôh, brei ih tuh hĕ êrah gơ̆ ti lăn msĕ si êa. Kdrêč 16. Tlâo mta klei knăm bi kčah leh. Êlan 1. Brei hdơr pioh mlan Abib, leh anăn hdơr pioh klei găn kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Kyuadah hlăm mlan Abib yơh Yêhôwa Aê Diê ih atăt ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip êjai mlam. 2. Brei myơr mnơ̆ng ngă yang klei găn kơ Yêhôwa Aê Diê ih, biăp amâodah êmô, ti anôk Yêhôwa srăng ruah čiăng dưm anăn ñu tinăn. 3. Đăm ƀơ̆ng mbĭt ôh kpŭng mâo kpei. Êjai kjuh hruê brei ih ƀơ̆ng gơ̆ mbĭt hŏng kpŭng amâo mâo kpei, si tô hmô kpŭng klei knap. Kyuadah ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip hŏng klei đuĕ ruăt yơh, čiăng kơ jih jang hruê ih dôk hdĭp, ih dưi hdơr kơ hruê ih kbiă mơ̆ng čar Êjip. 4. Đăm brei arăng ƀuh ôh kpei mbĭt hŏng ih hlăm jih čar ih êjai kjuh hruê. Kđeh čĭm ih ngă yang ti tlam hruê tal sa kăn srăng ăt dôk rei jih mlam tơl aguah. 5. Ih amâo dưi bi mdjiê mnơ̆ng myơr kơ klei găn hlăm grăp boh ƀuôn Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih. 6. Ƀiădah ti anôk Yêhôwa Aê Diê ih srăng ruah čiăng brei anăn ñu dôk tinăn, tinăn yơh ih srăng myơr mnơ̆ng kơ knăm klei găn êjai tlam ti yang hruê lĕ, djŏ hŏng mmông ih kbiă mơ̆ng čar Êjip. 7. Brei ih tŭk hlŏng ƀơ̆ng gơ̆ ti anôk Yêhôwa Aê Diê ih srăng ruah, leh anăn ti aguah ih srăng lŏ wĭt kơ sang čhiăm ih. 8. Êjai năm hruê brei ih ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei, leh anăn ti hruê tal kjuh srăng mâo knăm mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Ih amâo dưi ngă sa mta bruă ôh hruê anăn. 9. Brei ih yap kjuh hruê kăm, dơ̆ng yap kjuh hruê kăm anei mơ̆ng hruê ih dơ̆ng wiă mdiê. 10. Hlăk anăn brei ih hdơr pioh knăm huă mnăm hruê kăm kơ Yêhôwa Aê Diê ih, djă ba mnơ̆ng myơr hŏng ai tiê čiăng. Dŏ anăn ih srăng brei tui si Yêhôwa Aê Diê ih brei klei jăk jĭn kơ ih. 11. Leh anăn ih srăng hơ̆k mơak ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih, anak êkei leh anăn anak mniê ih, dĭng buăl êkei mniê ih, phung Lêwi dôk hlăm ƀuôn ih, pô dôk jưh bhiâo, anak êrĭt leh anăn mniê djiê ung ti krah ih, ti anôk Yêhôwa Aê Diê ih srăng ruah čiăng brei anăn ñu dôk tinăn. 12. Brei hdơr kơ jih jang leh hlŭn hlăm čar Êjip, leh anăn brei ih răng hdơr pioh klei bhiăn anei. 13. Brei hdơr pioh knăm sang čhiăm êjai kjuh hruê, tơdah ih ba wĭt boh mơ̆ng anôk prah mdiê leh anăn anôk ih djiêt êa boh kriăk ƀâo. 14. Ih srăng hơ̆k mơak hlăm knăm anăn, ih, anak êkei leh anăn anak mniê ih, dĭng buăl êkei leh anăn dĭng buăl mniê ih, phung Lêwi, pô dôk jưh bhiâo, anak êrĭt leh anăn mniê djiê ung hlăm ƀuôn ih. 15. Êjai kjuh hruê brei ih hdơr pioh knăm anei kơ Yêhôwa Aê Diê ih, ti anôk Yêhôwa srăng ruah. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih srăng hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ih hlăm jih boh ih mâo leh anăn jih bruă kngan ih ngă. Snăn ih srăng bŏ hŏng klei hơ̆k mơak mđrăm mbĭt. 16. Tlâo bliư̆ grăp thŭn brei jih jang phung êkei bi êdah ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih, ti anôk ñu srăng ruah, ti knăm kpŭng amâo mâo kpei, ti knăm kjuh hruê kăm, leh anăn ti knăm sang čhiăm. Diñu amâo dưi bi êdah ti anăp Yêhôwa kngan êhŏng ôh. 17. Grăp čô srăng myơr tui si klei ñu dưi, tui si klei jăk jĭn Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih. Bruă kiă kriê hlăm klei phat kđi. Êlan 18. Brei ih mdưm phung khua phat kđi leh anăn phung khua kiă kriê hlăm jih jang ƀuôn Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih tui si găp djuê ih, leh anăn diñu srăng phat kđi phung ƀuôn sang hŏng klei kpă. 19. Đăm bi msoh kơ klei kpă ôh, đăm dôk sa tĭng ôh, đăm mă tŭ ngăn sun ôh, kyuadah ngăn sun bi bum ală phung thâo mĭn, leh anăn bi msoh klei pô kpă. 20. Brei ih tui hlue klă sĭt klei kpă čiăng kơ ih dưi dôk hdĭp leh anăn dưn čar Yêhôwa Aê Diê brei kơ ih. 21. Đăm pla sa ƀĕ ana kyâo jing rup yang Asêrim ôh ti djiêu knưl ih srăng mdơ̆ng kơ Yêhôwa Aê Diê ih. 22. Leh anăn đăm mdơ̆ng kmeh ngă yang ôh, dŏ anăn Yêhôwa Aê Diê ih bi êmut. Kdrêč 17. Klei bi kmhal kyua kkuh rup yang, klei phat kđi jao kơ khua ngă yang. Êlan 1. Đăm ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê ih sa drei êmô amâodah sa drei biăp mâo anôk jhat amâodah klei jhat mkăn ôh, kyuadah klei anăn jing mnơ̆ng Yêhôwa Aê Diê ih bi êmut kheh. 2. Tơdah arăng ƀuh ti krah ih hlăm ƀuôn Yêhôwa Aê Diê brei kơ ih sa čô êkei amâodah mniê ngă klei jhat ti anăp ală Yêhôwa Aê Diê ih, gao klei ñu bi mguôp. 3. Nao mă bruă leh anăn kkuh mpŭ kơ phung yang mkăn, amâodah kơ yang hruê, kơ mlan, amâodah phung kahan hlăm adiê, klei anăn kâo ghă leh. 4. Leh anăn arăng hưn kơ ih, leh anăn ih hmư̆ klei anăn, snăn brei ih ksiêm bi nik, leh anăn tơdah klei anăn jing sĭt leh anăn nik klei kâo bi êmut kheh anăn arăng ngă leh hlăm čar Israel. 5. Hlăk anăn brei ih atăt ba kơ ƀăng jang ih êkei amâodah mniê ngă leh klei jhat anăn, leh anăn brei ih bhĭr boh tâo bi mdjiê êkei amâodah mniê anăn. 6. Tơdah mâo klei bi sĭt mơ̆ng dua amâodah tlâo čô pô hưn, pô năng kơ klei djiê brei arăng bi mdjiê yơh. Arăng amâo dưi bi mdjiê ôh sa čô mnuih kyua mâo klei bi sĭt mơ̆ng sa čô pô hưn. 7. Kngan phung hưn srăng yơr êlâo hĭn bi mdjiê pô anăn, leh anăn êdei tinăn kngan jih jang phung ƀuôn sang, snăn yơh ih srăng bi doh klei jhat mơ̆ng krah ih. 8. Tơdah mâo sa klei truh tơl arăng phat kđi, sa mta klei bi mdjiê mnuih, leh anăn sa mta mkăn, sa mta klei djŏ hŏng klei bhiăn, leh anăn sa mta mkăn, sa mta klei ngă bi êka, leh anăn sa mta mkăn, sa klei truh hlăm ƀuôn ih jing dleh đei kơ ih, snăn brei ih kgŭ leh anăn nao kơ anôk Aê Diê ih srăng ruah. 9. Brei nao kơ phung khua ngă yang Lêwi leh anăn kơ khua phat kđi djă bruă ênuk anăn. Brei ih êmuh kơ diñu, leh anăn diñu srăng hưn brei kđi ih. 10. Brei ih ngă tui si klei diñu srăng hưn kơ ih hlăm anôk Yêhôwa srăng ruah, leh anăn brei ih răng ngă tui hlue jih jang klei diñu srăng mtă kơ ih. 11. Brei ih ngă tui hlue klei diñu mtô kơ ih, leh anăn tui hlue klei kđi diñu blŭ kơ ih. Ih amâo dưi weh ôh mơ̆ng klei kđi diñu hưn kơ ih, thâodah tĭng hnuă amâodah tĭng điâo. 12. Mnuih ngă hŏng klei mgao amâo gưt kơ khua ngă yang pô dôk mă bruă ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih, amâodah kơ khua phat kđi, mnuih anăn srăng djiê, snăn yơh ih srăng bi doh klei jhat mơ̆ng čar Israel. 13. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng hmư̆ leh anăn huĭ, leh anăn amâo lŏ ngă ôh hŏng klei mgao. Klei mtă kơ mtao. Êlan 14. Tơdah ih truh kơ čar Yêhôwa Aê Diê brei kơ ih, leh anăn ih mă bha leh anăn dôk tinăn, leh anăn lač, "Hmei srăng mdưm sa čô mtao kiă kriê hmei, msĕ si jih jang phung găp djuê mnuih dôk jŭm dar hmei." 15. Sĭt nik ih dưi mdưm sa čô mtao kiă kriê ih pô. Yêhôwa Aê Diê srăng ruah ih srăng mdưm sa čô mtao kiă kriê ih, sa čô mơ̆ng phung ayŏng adei ih. Ih amâo dưi mdưm ôh sa čô tue kiă kriê ih, pô amâo jing ayŏng adei ih ôh. 16. Knŏng ñu amâo dưi bi mâo lu aseh kơ ñu pô ôh, amâodah atăt ba phung ƀuôn sang lŏ wĭt kơ čar Êjip čiăng bi mâo lu aseh, kyuadah Yêhôwa lač leh kơ ih, "Diih amâo srăng lŏ wĭt ôh ti êlan anăn." 17. Ñu amâo dưi bi mâo lu mô̆ kơ ñu pô ôh, huĭdah ai tiê ñu lui wir, kăn ñu dưi mkăm lu đei prăk leh anăn mah kơ ñu pô rei. 18. Tơdah ñu dôk gŭ ti jhưng mtao hlăm ƀuôn ala mtao ñu, brei ñu tui čih mơ̆ng hdruôm hră klei bhiăn phung khua ngă yang Lêwi kiă anei sa pŏk kơ ñu pô. 19. Hră klei bhiăn srăng dôk mbĭt hŏng ñu, leh anăn ñu srăng dlăng gơ̆ jih jang hruê ñu dôk hdĭp, čiăng kơ ñu dưi hriăm huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ñu, êjai djă pioh jih jang klei blŭ mơ̆ng klei bhiăn leh anăn klei mtă anei, leh anăn ngă tui hlue klei anăn. 20. čiăng kơ ai tiê ñu amâo dưi jing mgao hŏng phung ayŏng adei ñu ôh, leh anăn amâo weh ôh mơ̆ng klei mtă, thâodah tĭng hnuă amâodah tĭng điâo. Snăn ñu dưi dôk sui hlăm ƀuôn ala mtao ñu, ñu leh anăn phung anak ñu hlăm čar Israel. Kdrêč 18. Kdrêč bi mbha kơ phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi. Êlan 1. Phung khua ngă yang Lêwi, jih jang găp djuê Lêwi, amâo srăng mâo kdrêč bi mbha amâodah ngăn dưn mbĭt hŏng phung Israel ôh. Diñu srăng ƀơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, leh anăn mnơ̆ng jing dŏ ñu tui si klei bhiăn. 2. Diñu amâo srăng mâo ngăn dưn ôh ti krah phung ayŏng adei diñu. Yêhôwa jing ngăn dưn diñu, tui si Yêhôwa ƀuăn leh kơ diñu. 3. Anei srăng jing mnơ̆ng mơ̆ng phung ƀuôn sang pioh kơ phung khua ngă yang mơ̆ng phung myơr mnơ̆ng ngă yang, thâodah sa drei êmô knô amâodah sa drei biăp. Diñu srăng brei kơ khua ngă yang mra dua nah miêng leh anăn êhŭng. 4. Ih srăng brei kơ ñu boh hlâo hlang mơ̆ng mdiê, êa boh kriăk ƀâo, leh anăn êa boh ôliwơ ih, leh anăn mlâo biăp ih kăp tal êlâo. 5. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih ruah leh ñu mơ̆ng jih jang găp djuê ih, čiăng kơ ñu dôk dơ̆ng leh anăn mă bruă hlăm anăn Yêhôwa, ñu leh anăn phung anak êkei ñu nanao hlŏng lar. 6. Hlăm čar Israel, tơdah sa čô Lêwi hriê mơ̆ng sa boh ƀuôn ih ñu dôk, leh anăn ñu dưi hriê tui si ñu čiăng kơ anôk Yêhôwa srăng ruah. 7. Snăn ñu dưi mă bruă hlăm anăn Yêhôwa Aê Diê ñu, msĕ si jih jang phung Lêwi găp ñu, phung dôk dơ̆ng tinăn čiăng mă bruă ti anăp Yêhôwa. 8. Diñu srăng mâo kdrêč mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mdŭm ti êngao kơ mnơ̆ng ñu mâo mơ̆ng dŏ ñu čhĭ ngăn ama ñu. Răng đăm ngă msĕ si phung tue. Êlan 9. Tơdah ih mŭt hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih, đăm hriăm ôh tui hlue klei soh jhat phung găp djuê anăn ngă. 10. Đăm mâo ôh ti krah ih sa čô mnuih čuh anak êkei amâodah anak mniê ñu jing mnơ̆ng myơr, sa čô mă bruă mdian, sa čô hưn klei srăng truh, pô ksiêm mtŭ, sa čô mjâo. 11. Pô thâo mplư, pô blŭ hrăm hŏng yang, pô blŭ hrăm hŏng mnuih djiê. 12. Kyuadah hlei pô ngă bruă anei jing pô Yêhôwa bi êmut kheh, leh anăn kyua jih jang bruă ñu bi êmut kheh anăn Yêhôwa Aê Diê ih suôt jih jang phung găp djuê anăn mơ̆ng anăp ih. 13. Brei ih jing phung arăng amâo dưi ƀuah ôh ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih. 14. Kyuadah phung ih srăng suôt anei jing găp djuê dôk hmư̆ kơ phung hưn klei srăng truh leh anăn ngă klei mdian, ƀiădah bi ih, Yêhôwa Aê Diê ih amâo tŭ ôh ih ngă snăn. Yêhôwa ƀuăn brei sa čô khua pô hưn êlâo msĕ si Môis. Êlan 15. Yêhôwa Aê Diê ih srăng mđĭ kơ ih sa čô khua pô hưn êlâo msĕ si kâo mơ̆ng krah ih, mơ̆ng phung ayŏng adei ih, brei diih dôk hmư̆ ñu. 16. Msĕ si ih akâo leh kơ Yêhôwa Aê Diê ih ti Hôrep ti hruê bi kƀĭn, tơdah ih lač, Đăm brei kâo lŏ hmư̆ asăp Yêhôwa Aê Diê kâo, amâodah lŏ dlăng pui prŏng anei ôh, huĭdah kâo djiê. 17. Leh anăn Yêhôwa lač kơ kâo, Jih klei diñu blŭ jing djŏ. 18. Kâo srăng mđĭ kơ diñu sa čô khua pô hưn êlâo msĕ si ih mơ̆ng krah phung ayŏng adei diñu. Kâo srăng dưm klei kâo blŭ hlăm ƀăng êgei ñu, leh anăn ñu srăng blŭ kơ diñu jih klei kâo mtă kơ ñu. 19. Hlei pô amâo dôk hmư̆ ôh klei kâo blŭ, ñu srăng blŭ hlăm anăn kâo, kâo pô srăng phat kđi kơ pô anăn. 20. Ƀiădah khua pô hưn êlâo mgưt blŭ hlăm anăn kâo, klei kâo amâo tuôm mtă brei ñu blŭ ôh, amâodah blŭ hlăm anăn phung yang mkăn, pô hưn êlâo anăn srăng djiê. 21. Tơdah ih lač hlăm ai tiê ih, Si hmei dưi thâo klei blŭ Yêhôwa amâo tuôm blŭ ôh? 22. Tơdah sa čô khua pô hưn êlâo blŭ hlăm anăn Yêhôwa, tơdah klei ñu blŭ amâo truh ôh, amâodah amâo mâo klei bi sĭt ôh, anăn jing klei blŭ Yêhôwa amâo tuôm blŭ ôh. Khua pô hưn êlâo anăn blŭ leh hŏng klei mgưt, đăm huĭ kơ ñu ôh. Kdrêč 19. Ƀuôn đuĕ dăp knông lăn hđăp. Êlan 1. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih bi rai phung găp djuê mnuih čar diñu Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih, leh anăn ih suôt diñu dôk hlăm ƀuôn leh anăn hlăm sang diñu. 2. Brei pioh mdê tlâo boh ƀuôn kơ ih hlăm anôk ti krah čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih mă bha. 3. Brei ih mkra êlan leh anăn bi mbha hlăm tlâo kdriêk lăn hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih mă bha, snăn pô bi mdjiê mnuih dưi đuĕ dăp tinăn. 4. Anei jing klei mkra đru kơ pô bi mdjiê mnuih, pô đuĕ dăp tinăn dưi bi mtlaih klei hdĭp ñu tơdah hŏng klei amâo čŏng čiăng ôh sa čô bi mdjiê pô riêng gah ñu amâo tuôm jing roh hŏng gơ̆ mơ̆ng êlâo ôh. 5. Si tô hmô, tơdah sa čô êkei mŭt hlăm kmrơ̆ng mbĭt hŏng pô riêng gah ñu čiăng blah djuh, leh anăn kngan ñu yak jông čiăng druôm kyâo, leh anăn mta jông ksuĕ mơ̆ng grăn djŏ pô riêng gah ñu tơl gơ̆ djiê, ñu dưi đuĕ dăp hlăm sa hlăm tlâo boh ƀuôn anei, bi mtlaih klei hdĭp ñu. 6. Huĭdah pô rŭ ênua kơ êrah hŏng klei ăl hlơr tiŏ pô bi mdjiê mnuih anăn, leh anăn hmao ñu kyuadah êlan kbưi đei, leh anăn bi êka ñu tơl djiê, wăt tơdah êkei anăn amâo năng kơ klei djiê ôh, kyuadah ñu amâo jing roh hŏng pô riêng gah ñu êlâo ôh. 7. Kyuanăn kâo mtă kơ ih, brei ih pioh mdê tlâo boh ƀuôn. 8. Tơdah Yêhôwa Aê Diê ih bi prŏng knông lăn ih tui si ñu kat asei leh kơ phung aê ih, leh anăn brei kơ ih jih lăn ñu ƀuăn leh čiăng brei kơ phung aê ih. 9. Tơdah ih răng čiăng djă pioh jih jang klei mtă anei kâo mtă kơ ih hruê anei, hŏng klei ih khăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih leh anăn êbat tui hlue êlan ñu nanao, snăn brei ih lŏ thiăm tlâo boh ƀuôn mkăn kơ tlâo boh ƀuôn anei. 10. Huĭdah arăng tuh hĕ êrah amâo mâo soh ôh hlăm čar ih Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih jing ngăn dưn, snăn klei soh tuh êrah lĕ kơ ih. 11. Ƀiădah tơdah sa čô êkei bi êmut kơ pô riêng gah ñu, leh anăn dôk kăp gơ̆, ngă kơ gơ̆, leh anăn bi êka gơ̆ kjham tơl djiê, leh anăn êkei anăn đuĕ mŭt hlăm sa boh ƀuôn anei, 12. Snăn phung khua mduôn hlăm ƀuôn ñu srăng tiŏ nao leh anăn mă ba wĭt ñu mơ̆ng anôk anăn, leh anăn jao ñu hlăm kngan pô rŭ ênua êrah, čiăng kơ ñu djiê. 13. Ih amâo dưi dlăng kơ ñu hŏng klei pap ôh, ƀiădah brei ih bi doh klei soh tuh êrah pô amâo soh ôh mơ̆ng phung Israel, čiăng kơ jih jang klei dưi jing jăk kơ ih. 14. Knông lăn phung khua hđăp bi kčah leh hlăm anôk jing ngăn dưn ih srăng mă bha hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih mă bha. Đăm bi mlih knông lăn pô riêng gah ih ôh. Klei bhiăn djŏ kơ phung hưn. Êlan 15. Sa čô pô hưn amâo srăng dưi ôh hŏng sa čô êkei kyua sa klei soh amâodah sa klei jhat mkăn djŏ kơ sa mta klei soh ñu ngă leh, knŏng hŏng klei bi sĭt mơ̆ng dua čô pô hưn amâodah tlâo čô pô hưn klei kčŭt srăng bi sĭt. 16. Tơdah sa čô pô hưn luar kgŭ ngă kơ sa čô mnuih čiăng kčŭt kơ klei soh, 17. Phung dua čô mâo klei anăn srăng bi êdah ti anăp Yêhôwa, ti anăp phung khua ngă yang leh anăn phung khua phat kđi djă bruă ênuk anăn. 18. Phung khua phat kđi srăng ksiêm bi nik, leh anăn tơdah pô hưn jing pô hưn luar leh anăn kčŭt leh kơ ayŏng adei ñu hŏng klei luar, 19. Snăn brei ih ngă kơ ñu msĕ si ñu mĭn leh čiăng ngă kơ ayŏng adei ñu, snăn ih srăng bi doh klei soh mơ̆ng krah ih. 20. Phung mkăn srăng hmư̆ leh anăn huĭ, leh anăn amâo lŏ ngă ôh klei soh msĕ snăn ti krah ih. 21. Đăm dlăng hŏng klei pap ôh Brei ngă klei hdĭp kơ klei hdĭp, ală kơ ală, êgei kơ êgei, kngan kơ kngan, jơ̆ng kơ jơ̆ng. Kdrêč 20. Klei bhiăn djŏ kơ klei bi blah. Êlan 1. Tơdah ih nao kơ klei bi blah hŏng phung roh ih, tơdah ih ƀuh aseh, êdeh aseh, leh anăn sa phung kahan lu hĭn kơ ih dê, đăm huĭ kơ diñu ôh. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih, pô atăt ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, dôk mbĭt hŏng ih. 2. Tơdah ih nao giăm kơ klei bi blah, brei khua ngă yang nao ti anăp leh anăn blŭ kơ phung ƀuôn sang. 3. Leh anăn srăng lač kơ diñu: Hmư̆ bĕ, Ơ phung Israel, hruê anei diih nao kơ klei bi blah hŏng phung roh diih. Đăm brei ai tiê diih jing êdu ôh, đăm huĭ ôh, đăm ktư̆ yơ̆ng amâodah krưp kơ diñu ôh. 4. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih jing pô nao mbĭt hŏng diih, bi blah brei hŏng phung roh diih, čiăng brei klei dưi kơ diih. 5. Leh anăn brei phung khua kahan blŭ kơ phung ƀuôn sang lač: Hlei pô mdơ̆ng leh sa boh sang mrâo leh anăn ka myơr gơ̆, brei ñu wĭt kơ sang ñu, huĭdah ñu djiê hlăm klei bi blah, leh anăn pô mkăn myơr hĕ sang anăn. 6. Leh anăn hlei pô pla leh đang boh kriăk ƀâo, leh anăn ka tuôm ƀơ̆ng ôh boh gơ̆, brei ñu wĭt kơ sang ñu, huĭdah ñu djiê hlăm klei bi blah, leh anăn pô mkăn ƀơ̆ng hĕ boh anăn. 7. Leh anăn hlei pô bi čuôp leh hŏng sa čô mniê, leh anăn ka mă gơ̆ jing mô̆ ôh, brei ñu wĭt kơ sang ñu, huĭdah ñu djiê hlăm klei bi blah, leh anăn pô mkăn mă hĕ gơ̆ jing mô̆. 8. Leh anăn phung khua kahan srăng lŏ blŭ kơ phung ƀuôn sang, leh anăn lač: Hlei pô huĭ leh anăn blao, brei ñu wĭt kơ sang ñu, huĭdah phung găp ñu êdu ai msĕ si ai tiê ñu. 9. Tơdah phung khua kahan ruê̆ leh blŭ hŏng phung ƀuôn sang, hlăk anăn diñu srăng mdưm phung khua kahan gai phung ƀuôn sang. 10. Tơdah ih nao giăm sa boh ƀuôn čiăng bi blah hŏng ƀuôn anăn, bi êdah klei blŭ kơ klei êđăp ênang. 11. Tơdah ƀuôn anăn lŏ wĭt lač kơ ih jing klei êđăp ênang leh anăn pŏk ƀăng jang kơ ih, snăn jih jang phung ƀuôn sang dôk hlăm ƀuôn anăn srăng tuh jia leh anăn mă bruă kơ ih. 12. Ƀiădah tơdah ƀuôn anăn amâo ngă klei êđăp ênang hŏng ih ôh, ƀiădah bi blah hŏng ih, snăn brei ih wang ƀuôn anăn. 13. Leh Yêhôwa Aê Diê ih jao ƀuôn anăn hlăm kngan ih, brei ih bi mdjiê jih jang phung êkei hŏng đao gưm. 14. Ƀiădah ih srăng mă kơ ih phung mniê, phung hđeh, hlô mnơ̆ng rông, leh anăn djăp mta mnơ̆ng mkăn hlăm ƀuôn jing mnơ̆ng plah mă. Ih srăng mă jing dŏ plah mă kơ ih pô, leh anăn ih srăng yua mnơ̆ng plah mă mơ̆ng phung roh ih, Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih. 15. Msĕ snăn ih srăng ngă kơ jih jang ƀuôn dôk kbưi snăk mơ̆ng ih, amâo djŏ ôh ƀuôn phung găp djuê anei. 16. Ƀiădah hlăm ƀuôn phung găp djuê anei Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih jing ngăn dưn, ih amâo dưi lui hdĭp ôh ya mnơ̆ng bi êwa. 17. Ƀiădah bi mdjiê jih nguêč phung Hitit, phung Amôrit, phung Kanaan, phung Pêrisit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit, tui si Yêhôwa Aê Diê ih mtă leh. 18. Čiăng kơ diñu amâo dưi ôh bi hriăm diih ngă tui hlue jih jang bruă soh jhat diñu tuôm ngă leh hlăm klei mă bruă kơ phung yang diñu, huĭdah diih ngă soh hŏng Yêhôwa Aê Diê diih. 19. Tơdah ih wang sa boh ƀuôn sui hruê bi blah hŏng ƀuôn anăn čiăng mă ñu, đăm bi rai hŏng jông ôh ana kyâo, kyuadah ih dưi ƀơ̆ng boh digơ̆, snăn ih amâo dưi druôm digơ̆ ôh. Djŏ mơ̆ kyâo hlăm hma jing mnuih ih čiăng wang? 20. Knŏng ana kyâo ih thâo amâo jing ana kyâo arăng ƀơ̆ng boh ih dưi bi rai leh anăn druôm, čiăng kơ ih dưi mdơ̆ng mnơ̆ng wang ƀuôn bi blah hŏng ih, tơl ƀuôn anăn tŭ mŭt ih. Kdrêč 21. Klei bi ruĕ klei soh pô bi mdjiê mnuih arăng amâo thâo pô ôh. Êlan 1. Tơdah hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih mă bha, arăng ƀuh sa čô mnuih arăng bi mdjiê leh dôk ti hma, leh anăn amâo thâo ôh hlei pô bi mdjiê gơ̆. 2. Snăn phung khua mduôn leh anăn phung khua phat kđi ih srăng nao mkă dŭm boh kbưi hŏng ƀuôn jŭm dar pô arăng bi mdjiê leh. 3. Phung khua mduôn ƀuôn giăm hĭn kơ pô arăng bi mdjiê anăn srăng mă sa drei êmô ana êra amâo tuôm yua kơ bruă leh anăn amâo tuôm đua knông. 4. Phung khua mduôn ƀuôn anăn srăng đoh êmô ana êra trŭn kơ tlung mâo êa hnoh, anôk arăng amâo tuôm pla kăn arăng tuôm rah mjeh rei. Leh anăn hlăm tlung anăn diñu srăng bi joh kkuê êmô ana êra anăn. 5. Phung khua ngă yang, phung anak êkei Lêwi srăng nao giăm, kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih ruah leh digơ̆ brei mă bruă kơ ñu, leh anăn brei digơ̆ hơêč hmưi hlăm anăn Yêhôwa, leh anăn hŏng klei digơ̆ blŭ, jih klei bi tăng leh anăn jih klei bi čĭk srăng bi ruê̆. 6. Jih jang phung khua mduôn ƀuôn giăm hĭn kơ pô arăng bi mdjiê srăng rao kngan diñu ti dlông êmô ana êra arăng bi joh kkuê hlăm tlung. 7. Diñu srăng hưn bi sĭt: Kngan hmei amâo tuôm tuh ôh êrah anei, kăn ală hmei tuôm ƀuh arăng tuh êrah anei rei. 8. Ơ Yêhôwa, pap brei kơ phung ƀuôn sang Israel ih, phung ih bi tui leh, leh anăn đăm yap ôh klei jing soh hŏng êrah amâo soh ti krah phung ƀuôn sang Israel ih, ƀiădah pap brei kơ diñu klei jing soh hŏng êrah. 9. Snăn yơh ih srăng bi doh klei jing soh hŏng êrah amâo soh mơ̆ng krah diih, êjai ih ngă klei djŏ ti anăp ală Yêhôwa. Klei ngă hŏng mniê jing mnă bi blah. Êlan 10. Tơdah ih nao kơ klei bi blah hŏng phung roh ih, leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih jao diñu hlăm kngan ih, leh anăn ih mă digơ̆ jing mnă. 11. Leh anăn ih ƀuh hlăm phung mnă anăn sa čô mniê siam, leh anăn ih tluh kơ ñu leh anăn čiăng mă ñu jing mô̆ ih. 12. Snăn brei ih atăt ba ñu kơ sang ih, leh anăn ñu srăng kuêh hĕ ƀŭk ñu leh anăn khăt kkâo ñu. 13. Ñu srăng toh hĕ čhiăm ao ñu hơô êjai jing mnă, leh anăn srăng dôk hlăm sang ih, leh anăn kơŭ kyăm kơ ama leh anăn kơ amĭ ñu êjai jih sa mlan. Leh klei anăn ih dưi nao dôk hŏng ñu jing ung ñu, leh anăn ñu srăng jing mô̆ ih. 14. Leh anăn tơdah ih amâo mơak hŏng ñu ôh, ih dưi lui ñu đuĕ ti anôk ñu čiăng, ƀiădah ih amâo dưi čhĭ ñu kơ prăk ôh, ih amâo dưi yap ñu jing hlŭn ôh, kyuadah ih bi hêñ ñu leh. Klei bhiăn djŏ kơ pô kkiêng tal êlâo. Êlan 15. Tơdah sa čô êkei mâo dua čô mô̆, ñu khăp kơ sa čô leh anăn amâo khăp ôh kơ pô mkăn, leh anăn digơ̆ kkiêng brei kơ ñu anak, pô ñu khăp wăt pô ñu amâo khăp ôh, leh anăn tơdah anak êkei kkiêng tal êlâo jing anak mơ̆ng mniê ñu amâo khăp ôh. 16. Snăn ti hruê ñu bi mbha dŏ ñu mâo jing ngăn dưn kơ phung anak êkei ñu. Ñu amâo dưi yap ôh anak êkei mơ̆ng mniê ñu khăp jing anak kkiêng tal êlâo hrô kơ anak êkei mơ̆ng mniê ñu amâo khăp ôh, pô jing anak kkiêng tal êlâo. 17. Ƀiădah ñu srăng tŭ anak kkiêng tal êlâo, anak êkei mơ̆ng mniê ñu amâo khăp ôh, hŏng klei ñu brei kơ gơ̆ dua kdrêč mơ̆ng jih ngăn ñu mâo, kyuadah gơ̆ jing boh êlâo kơ klei mơai ñu. Klei bhiăn jing ayŏng khua bha gơ̆. Anak êkei khăng kŏ. Êlan 18. Tơdah sa čô mnuih mâo sa čô anak êkei khăng kŏ leh anăn khăng bi kdơ̆ng, amâo čiăng gưt asăp ôh ama ñu amâodah amĭ ñu, leh anăn wăt tơdah digơ̆ mkra ñu dưn, ñu amâo srăng hmư̆ digơ̆ ôh. 19. Snăn ama leh anăn amĭ ñu srăng mă ñu leh anăn ba ñu kơ phung khua mduôn ƀuôn ñu ti ƀăng jang anôk ñu dôk. 20. Leh anăn diñu srăng lač kơ phung khua mduôn ƀuôn ñu: Nĕ anei, anak êkei hmei khăng kŏ leh anăn khăng bi kdơ̆ng, ñu amâo čiăng gưt asăp hmei ôh. Ñu jing sa čô ră ƀơ̆ng huă leh anăn kreh kpiê ruă. 21. Snăn jih jang phung êkei hlăm ƀuôn srăng bhĭr bi mdjiê ñu hŏng boh tâo. Msĕ snăn ih srăng bi doh klei jhat mơ̆ng krah ih, leh anăn jih jang phung Israel srăng hmư̆ leh anăn huĭ. Klei bhiăn mdê mdê. Êlan 22. Tơdah sa čô êkei ngă sa klei soh prŏng năng djiê, leh anăn arăng bi mdjiê ñu, leh anăn ih ruôt ñu ti sa ƀĕ kyâo, 23, đăm lui asei mlei djiê ñu đăm mlam ôh ti kyâo, ƀiădah brei ih dơr ñu hruê anăn mơh, kyuadah pô arăng ruôt jing pô Aê Diê tăm pah leh. Đăm bi čhŏ ôh čar ih, Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih jing ngăn dưn. Kdrêč 22, êlan 1. Tơdah ih ƀuh êmô amâodah biăp ayŏng adei ih wơr dliê, đăm ih ngă klei amâo uêñ ôh, brei ih lŏ đoh ba wĭt gơ̆ kơ ayŏng adei ih. 2. Tơdah ñu amâo dôk giăm ih ôh, amâodah tơdah ih amâo thâo kral ñu ôh, brei đoh ba wĭt gơ̆ kơ sang ih, leh anăn gơ̆ srăng dôk hlăm sang ih tơl ayŏng adei ih êmuh duah gơ̆, hlăk anăn ih srăng bi wĭt gơ̆ kơ ñu. 3. Ih srăng ngă msĕ snăn mơh kơ aseh dliê ñu, ih srăng ngă msĕ snăn mơh kơ čhum ao ñu. Snăn mơh ih srăng ngă hŏng ya mnơ̆ng ayŏng adei ih luč leh. Ya mnơ̆ng ñu luč leh anăn ih duñ, ih amâo dưi hngah đru ñu ôh. 4. Tơdah ih ƀuh aseh dliê amâodah êmô ayŏng adei ih lĕ buh ti êlan, đăm ih hngah đru digơ̆, brei ih đru ñu lŏ rŭ digơ̆. 5. Sa čô mniê amâo dưi čŭt hơô čhiăm ao êkei ôh, kăn êkei dưi čŭt hơô čhiăm ao mniê rei, kyuadah hlei pô ngă klei anăn jing pô Yêhôwa Aê Diê bi êmut kheh. 6. Tơdah ih ƀuh sa hruh čĭm ti kyâo amâodah ti lăn mbĭt hŏng đai amâodah boh, leh anăn ana dôk kơup ti dlông đai amâodah boh, ih amâo dưi mă ana wăt đai ôh. 7. Brei ih lui ana đuĕ, ƀiădah ih dưi mă đai gơ̆ kơ ih pô, čiăng kơ jih klei truh kơ ih jing jăk, leh anăn ih dưi dôk hdĭp sui. 8. Tơdah ih ngă sa boh sang mrâo, brei ih ngă tĭng jŭm găp sang ih, čiăng kơ ih amâo dưi bi truh klei soh hŏng êrah ti sang ih tơdah mâo sa čô mnuih lĕ mơ̆ng sang. 9. Đăm rah ôh hlăm đang boh kriăk ƀâo ih hŏng lu mta mjeh, huĭdah ih bi čhŏ jih boh mjeh ih rah leh wăt boh mơ̆ng đang boh kriăk ƀâo. 10. Đăm kai ôh hŏng sa drei êmô leh anăn sa drei aseh dliê đua knông mbĭt. 11. Đăm hơô ôh sa blah čhiăm mñam lu mta mnơ̆ng bi lŭk, mlâo biăp leh anăn kbuă mbĭt. 12. Brei ih lui grua ti pă bĭt kiêng ao ih srăng hơô. Klei bhiăn djŏ kơ mniê hrông. Êlan 13. Tơdah sa čô êkei mă sa čô mô̆ leh anăn nao dôk hŏng gơ̆ leh anăn bi êmut hngah kơ gơ̆, 14, leh anăn kčŭt kơ gơ̆ ngă klei soh bi hêñ, leh anăn bi hing anăn jhat kơ gơ̆, lač, "Kâo mă leh mniê anei, tơdah kâo nao dôk hŏng gơ̆, kâo amâo ƀuh klei bi knăl gơ̆ jing mniê hrông ôh." 15. Snăn ama leh anăn amĭ mniê hlăk ai anăn srăng mă ba mnơ̆ng bi knăl kơ klei ñu jing mniê hrông kơ phung khua mduôn ƀuôn anăn ti ƀăng jang. 16. Ama mniê hlăk ai anăn srăng lač kơ phung khua mduôn, "Kâo brei leh anak mniê kâo jing mô̆ kơ êkei anei, leh anăn ñu bi êmut hngah kơ gơ̆. 17. Leh anăn nĕ anei, ñu kčŭt kơ gơ̆ ngă klei soh bi hêñ, lač, 'Kâo amâo ƀuh ôh hlăm anak mniê ih klei bi knăl gơ̆ jing mniê hrông, ƀiădah mnơ̆ng anei jing klei bi knăl kơ anak mniê kâo jing hrông.' Leh anăn diñu srăng mblang čhiăm anăn ti anăp phung khua mduôn hlăm ƀuôn. 18. Snăn phung khua mduôn ƀuôn anăn srăng mă êkei leh anăn bi kmhal ñu. 19. Diñu srăng đŭ ñu 100 sêkel prăk leh anăn brei kơ ama mniê hlăk ai anăn, kyuadah ñu bi hing anăn jhat kơ sa čô mniê hrông Israel. Gơ̆ ăt srăng jing mô̆ kơ êkei anăn, ñu amâo dưi lui gơ̆ ôh êjai jih hruê ñu dôk hdĭp. 20. Ƀiădah tơdah klei anăn jing sĭt, amâo ƀuh ôh klei bi knăl mniê hlăk ai anăn jing hrông. 21. Snăn diñu srăng atăt ba mniê hlăk ai anăn kbiă ti ƀăng bhă sang ama ñu, leh anăn phung êkei ƀuôn ñu srăng bhĭr bi mdjiê ñu hŏng boh tâo. Kyuadah ñu ngă klei soh jhat hlăm čar Israel hŏng klei ngă klei knhông hlăm sang ama ñu. Msĕ snăn ih srăng bi doh klei jhat mơ̆ng krah ih. Êlan 22. Tơdah arăng ƀuh sa čô êkei đih hŏng mô̆ êkei mkăn, jih dua diñu srăng djiê. Êkei đih hŏng mniê anăn leh anăn mniê anăn msĕ mơh. Msĕ snăn brei ih bi doh klei jhat mơ̆ng phung Israel. 23. Tơdah mâo sa čô mniê êra hrông mâo klei bi čuôp leh, leh anăn sa čô êkei tuôm hŏng ñu hlăm ƀuôn leh anăn đih hŏng ñu. 24. Snăn ih srăng atăt jih diñu dua kơ ƀăng jang ƀuôn anăn, leh anăn ih srăng bhĭr bi mdjiê diñu hŏng boh tâo. Mniê êra anăn kyuadah ñu amâo ur ôh kyuadah ñu dôk hlăm ƀuôn, leh anăn êkei anăn kyuadah ñu gô̆ mô̆ riêng gah ñu. Msĕ snăn brei ih bi doh klei jhat mơ̆ng krah ih. 25. Ƀiădah tơdah hlăm hma sa čô êkei tuôm hŏng sa čô mniê hlăk ai mâo klei bi čuôp, leh anăn êkei anăn gô̆ gơ̆ leh anăn đih hŏng gơ̆, snăn knŏng êkei đih hŏng gơ̆ srăng djiê. 26. Ƀiădah ih amâo srăng ngă ôh kơ mniê hlăk ai anăn, mniê hlăk ai amâo mâo klei soh năng kơ klei djiê ôh, kyuadah klei anăn jing msĕ si sa čô êkei ngă kơ pô riêng gah ñu leh anăn bi mdjiê gơ̆. 27. Kyuadah êkei anăn bi tuôm hŏng gơ̆ hlăm hma, leh anăn wăt tơdah mniê hlăk ai mâo klei bi čuôp anăn ur leh, ƀiădah amâo mâo pô dŏng gơ̆ ôh. 28. Tơdah sa čô êkei bi tuôm hŏng sa čô mniê hrông ka mâo klei bi čuôp, gô̆ gơ̆ leh anăn đih hŏng gơ̆, leh anăn arăng hmao ƀuh diñu. 29. Snăn êkei pô đih leh hŏng gơ̆ srăng brei kơ ama mniê hlăk ai anăn 50 sêkel prăk, leh anăn gơ̆ srăng jing mô̆ ñu, kyuadah ñu gô̆ gơ̆ leh. Ñu amâo dưi lui gơ̆ ôh jih hruê ñu dôk hdĭp. 30. Sa čô êkei amâo dưi mă mô̆ hjŭng ama ñu ôh, kăn ñu dưi lưk gơ̆ rei, pô anăn jing mô̆ ama ñu. Kdrêč 23. Phung amâo dưi mŭt hlăm phung bi kƀĭn. Êlan 1. Hlei pô mâo asăr boh dŏ m'iêk êkei mčah leh, amâodah dŏ m'iêk êkei tloh leh, amâo dưi mŭt hlăm phung Yêhôwa bi kƀĭn ôh. 2. Amâo mâo sa čô anak ƀă pum dưi mŭt hlăm phung Yêhôwa bi kƀĭn ôh. Wăt phung čô ñu ti tal 10 ênuk êdei amâo dưi mŭt ôh hlăm phung Yêhôwa bi kƀĭn. 3. Amâo mâo sa čô Amôn amâodah sa čô Môap dưi mŭt ôh hlăm phung Yêhôwa bi kƀĭn. Wăt phung čô ñu ti tal 10 ênuk êdei amâo dưi mŭt hlŏng lar ôh hlăm phung Yêhôwa bi kƀĭn. 4. Kyuadah diñu amâo tuôm hriê ôh kơ diih hŏng kpŭng leh anăn êa ti êlan hlăk diih kbiă mơ̆ng čar Êjip, leh anăn kyuadah diñu mưn Balaam anak êkei Bêôr, ƀuôn Pêthôr, čar Mêsôpôtami, brei tăm pah kơ ih. 5. Ƀiădah Yêhôwa Aê Diê ih amâo dôk hmư̆ Balaam ôh. Ƀiădah Yêhôwa Aê Diê ih bi mbliư̆ leh klei tăm pah jing klei hơêč hmưi kơ ih, kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih khăp kơ ih. 6. Đăm duah ôh klei êđăp ênang kơ diñu, amâodah klei diñu čăt đĭ lu jih jang ênuk ih dôk hdĭp. 7. Đăm bi êmut kheh ôh kơ sa čô Êđôm, kyuadah ñu jing ayŏng adei ih. Đăm bi êmut kheh ôh kơ sa čô Êjip, kyuadah ih jing leh pô dôk jưh bhiâo hlăm čar ñu. 8. Phung anak diñu kkiêng ti ênuk tal tlâo dưi mŭt hlăm phung Yêhôwa bi kƀĭn. Klei doh jăk hlăm anôk kahan jưh. Êlan 9. Tơdah diih nao bi blah hŏng phung roh ih leh anăn dôk jưh, brei ih răng kriê ih pô kơ djăp mta klei jhat. 10. Tơdah mâo hlăm ih sa čô êkei jing čhŏ kyua klei truh kơ ñu êjai mlam, snăn brei ñu kbiă mơ̆ng wăl, ñu amâo dưi mŭt hlăm wăl ôh. 11. Ƀiădah tơdah truh tlam, ñu srăng mnei hlăm êa, leh anăn tơdah yang hruê lĕ leh, ñu dưi mŭt hlăm wăl. 12. Brei ih mâo sa anôk ti êngao wăl, leh anăn ih srăng nao kơ anôk anăn. 13. Brei ih mâo sa ƀĕ giê mbĭt hŏng mnơ̆ng bi blah, leh anăn tơdah ih dôk ti êngao, ih srăng klei ƀăng hŏng giê anăn, leh anăn wir dơr hĕ eh ih. 14. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih êbat ti krah wăl ih čiăng bi mtlaih ih leh anăn čiăng jao phung roh ih ti anăp ih. Kyuanăn brei wăl ih jing doh jăk, čiăng kơ ñu amâo ƀuh ôh sa mnơ̆ng čhŏ ti krah ih, leh anăn đuĕ hĕ mơ̆ng ih. Klei bhiăn mdê mdê. Êlan 15. Ih amâo dưi jao ôh kơ khua gơ̆ sa čô hlŭn đuĕ leh mơ̆ng khua gơ̆ băng kơ ih. 16. Gơ̆ srăng dôk mbĭt hŏng ih ti krah ih hlăm anôk gơ̆ srăng ruah hlăm sa boh ƀuôn ih ti anôk gơ̆ mĭn jăk hĭn, ih amâo dưi ktư̆ juă gơ̆ ôh. 17. Đăm brei mâo sa čô mniê knhông ôh hlăm phung anak mniê Israel, kăn brei mâo sa čô êkei knhông rei hlăm phung anak êkei Israel. 18. Ih amâo dưi djă ba ôh kơ sang Yêhôwa Aê Diê ih ênoh mưn sa čô mniê knhông, amâodah ênoh sa drei asâo jing ênoh bi sĭt klei ƀuăn. Kyuadah jih dua mnơ̆ng anăn jing mnơ̆ng Yêhôwa Aê Diê ih bi êmut kheh. 19. Ih amâo dưi brei čan mnơ̆ng kyua čiăng ƀơ̆ng mnga mơ̆ng ayŏng adei ih ôh, ƀơ̆ng mnga mơ̆ng prăk, ƀơ̆ng mnga mơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng mnga mơ̆ng djăp mta mnơ̆ng ih brei čan leh. 20. Ih dưi brei sa čô tue čan kyua čiăng ƀơ̆ng mnga, ƀiădah kơ ayŏng adei ih amâo srăng brei čan kyua čiăng ƀơ̆ng mnga ôh, čiăng kơ Yêhôwa Aê Diê ih dưi hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ih hlăm jih jang bruă ih ngă hlăm čar ih mŭt mă ba. 21. Tơdah ih ngă sa klei kat asei ƀuăn kơ Yêhôwa Aê Diê ih, đăm krư̆i ôh bi sĭt gơ̆, kyuadah sĭt nik Yêhôwa Aê Diê ih srăng brei ih bi sĭt. Tơdah amâo yŏng sĭt, klei anăn srăng jing soh kơ ih. 22. Ƀiădah tơdah ih amâo ngă klei kat asei ƀuăn ôh, klei anăn amâo jing soh kơ ih ôh. 23. Brei ih răng bi sĭt klei ih blŭ leh, kyuadah ih ƀuăn leh hŏng klei čiăng kơ Yêhôwa Aê Diê ih ya klei ih ƀuăn leh hŏng ƀăng êgei ih. Êlan 24. Tơdah ih mŭt hlăm đang boh kriăk ƀâo pô riêng gah ih, ih dưi ƀơ̆ng boh anăn tơl trei tui si ih čiăng, ƀiădah ih amâo dưi pĕ ba boh anăn hlăm ba ih ôh. 25. Tơdah ih mŭt hlăm hma mdiê pô riêng gah ih, ih dưi rač amung mdiê hŏng kngan ih, ƀiădah ih amâo dưi yua mniă ôh čiăng wiă mdiê pô riêng gah ih. Kdrêč 24. Klei bhiăn bi lui ung mô̆. Êlan 1. Tơdah sa čô êkei mă sa čô mniê jing mô̆, tơdah gơ̆ amâo lŏ mâo klei jăk ôh kơ ală ñu kyuadah ñu ƀuh hlăm gơ̆ klei bi hêñ, leh anăn ñu čih sa pŏk hră lui gơ̆ leh anăn jao hră anăn kơ gơ̆, suôt gơ̆ mơ̆ng sang ñu, leh anăn gơ̆ kbiă đuĕ mơ̆ng sang ñu. 2. Tơdah gơ̆ nao leh anăn jing mô̆ kơ sa čô êkei mkăn. 3. Tơdah ung êdei anei amâo khăp kơ gơ̆ ôh, čih kơ gơ̆ sa pŏk hră lui, leh jao hră anăn kơ gơ̆ suôt gơ̆ mơ̆ng sang ñu, amâodah tơdah ung êdei anăn pô mă gơ̆ jing mô̆ djiê hĕ. 4. Snăn ung tal êlâo pô suôt gơ̆ leh, amâo dưi lŏ mă gơ̆ jing mô̆ ôh, leh mniê anăn jing čhŏ leh. Kyua klei anăn jing klei Yêhôwa bi êmut kheh, leh anăn đăm bi truh ôh klei jing soh ti lăn Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ jih jang ngăn dưn. 5. Tơdah sa čô êkei mrâo bi dôk ung mô̆, ñu amâo srăng nao mbĭt hŏng phung kahan amâodah djă sa mta bruă ôh. Ñu srăng dôk êngiê ti sang ñu êjai sa thŭn, čiăng mâo klei hơ̆k mơak hŏng mô̆ ñu mă leh. Klei bhiăn mdê mdê. Êlan 6. Arăng amâo dưi mă ôh sa boh êsŭng amâodah boh tâo êsŭng tĭng dlông jing mnơ̆ng ƀuăn, kyuadah klei anăn jing mă sa klei hdĭp jing mnơ̆ng mgơ̆ng. 7. Tơdah arăng ƀuh sa čô mnuih tlĕ mă sa čô ayŏng adei ñu phung ƀuôn sang Israel, leh anăn tơdah ñu mjing gơ̆ msĕ si sa čô hlŭn amâodah čhĭ gơ̆, snăn pô tlĕ anăn srăng djiê, snăn ih srăng bi doh klei jhat mơ̆ng krah ih. 8. Răng bĕ hlăm klei djŏ phŭng, brei răng snăk ngă tui hlue jih jang klei phung khua ngă yang Lêwi srăng mtă gai diih, tui si kâo mtă leh kơ diih, snăn diih srăng ngă. 9. Brei ih hdơr klei Yêhôwa Aê Diê ih ngă leh kơ H'Miriam, ktuê êlan êjai diih kbiă mơ̆ng čar Êjip. 10. Tơdah ih brei pô riêng gah ih čan sa mta mnơ̆ng, ih amâo dưi mŭt ôh hlăm sang ñu čiăng mă mnơ̆ng ñu mgơ̆ng. 11. Brei ih dôk ti êngao, leh anăn mnuih ih brei čan srăng djă ba mnơ̆ng mgơ̆ng kơ ih ti êngao. 12. Tơdah pô anăn jing mnuih ƀun ƀin, ih amâo dưi pĭt ôh mbĭt hŏng mnơ̆ng ñu mgơ̆ng. 13. Tơdah yang hruê lĕ, brei ih bi wĭt mnơ̆ng mgơ̆ng kơ ñu, čiăng kơ ñu dưi pĭt hlăm ao jhung ñu leh anăn hơêč hmưi kơ ih. Klei anăn srăng jing klei kpă ênô kơ ih ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih. 14. Ih amâo dưi ktư̆ juă ôh sa čô dĭng buăl mưn jing ƀun ƀin leh anăn kƀah mnơ̆ng, thâodah ñu jing sa čô ayŏng adei ih amâodah sa čô dôk jưh bhiâo hlăm čar leh anăn hlăm ƀuôn ih. 15. Brei ih brei klei mưn kơ ñu ti hruê ñu mă bruă, êlâo kơ yang hruê lĕ, kyuadah ñu jing ƀun ƀin, leh anăn čang hmăng kơ klei mưn anăn, huĭdah ñu srăng ur kơ Yêhôwa, leh anăn klei anăn jing klei soh hlăm ih. 16. Arăng amâo dưi bi mdjiê ama kyua phung anak ôh, kăn arăng dưi bi mdjiê phung anak kyua phung ama rei. Arăng srăng bi mdjiê grăp čô kyua klei soh ñu pô. 17. Ih amâo dưi bi msoh klei kpă ôh kơ pô dôk jưh bhiâo amâodah kơ anak êrĭt, amâodah mă čhiăm ao mniê djiê ung jing mnơ̆ng mgơ̆ng. 18. Ƀiădah brei ih hdơr klei ih jing leh hlŭn hlăm čar Êjip, leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih bi tui leh ih mơ̆ng anôk anăn. Kyuanăn kâo mtă kơ ih ngă klei anei. 19. Tơdah ih puôt wiă mdiê hlăm hma ih, leh anăn wơr bĭt sa čăp mdiê hlăm hma, đăm lŏ wĭt mă gơ̆ ôh. Čăp mdiê anăn srăng pioh kơ pô dôk jưh bhiâo, kơ anak êrĭt, leh anăn kơ mniê djiê ung, čiăng kơ Yêhôwa Aê Diê ih dưi hơêč hmưi kơ ih hlăm jih jang bruă kngan ih ngă. 20. Tơdah ih prah boh ôliwơ, đăm lŏ prah tal dua ôh, boh anăn srăng pioh kơ pô dôk jưh bhiâo, kơ anak êrĭt, leh anăn kơ mniê djiê ung. 21. Tơdah ih pĕ boh mơ̆ng đang boh kriăk ƀâo ih, đăm lŏ pĕ tal dua ôh, anăn srăng pioh kơ pô dôk jưh bhiâo, kơ anak êrĭt, leh anăn kơ mniê djiê ung. 22. Brei hdơr kơ klei ih jing leh hlŭn hlăm čar Êjip, kyuanăn kâo mtă kơ ih ngă klei anei. Kdrêč 25. Êlan 1. Tơdah mâo klei mneh msao hdơ̆ng phung êkei leh anăn diñu nao kơ klei phat kđi, leh anăn phung khua phat kđi srăng blŭ brei kđi, yap kpă mnuih kpă leh anăn bi kmhal mnuih soh. 2. Tơdah êkei jing soh leh năng kơ arăng čăm, khua phat kđi srăng brei gơ̆ buôn ti lăn brei arăng čăm gơ̆ ti anăp ñu dŭm bliư̆ tui si năng kơ klei soh gơ̆. 3. Arăng dưi čăm gơ̆ 40 bliư̆, ƀiădah amâo êgao kơ anăn ôh, huĭdah tơdah ăt čăm gơ̆ lu bliư̆ hĭn kơ anăn arăng bi hêñ ayŏng adei ih ti anăp ală ih. 4. Đăm guôm hĕ ôh êmông êmô dôk juă mdiê. Klei bhiăn čuê nuê. Êlan 5. Tơdah phung ayŏng adei dôk mbĭt leh anăn sa čô hlăm diñu djiê hĕ, amâo mâo anak êkei ôh, mô̆ pô djiê anăn amâo dưi lŏ dôk ung hlăm găp djuê mkăn ôh. Adei ung gơ̆ srăng nao kơ gơ̆ leh anăn mă gơ̆ jing mô̆ ñu, leh anăn ngă tui hlue klei bhiăn djŏ kơ adei ung gơ̆. 6. Anak êkei gơ̆ srăng kkiêng êlâo srăng mâo anăn ayŏng ñu pô djiê leh, čiăng kơ anăn ñu amâo lăm ôh mơ̆ng phung Israel. 7. Tơdah êkei anăn amâo čiăng dôk mô̆ ayŏng ñu ôh, hlăk anăn mô̆ ayŏng ñu srăng nao kơ ƀăng jang kơ phung khua mduôn leh anăn lač, Adei ung kâo hngah pioh anăn ayŏng ñu hlăm phung Israel, ñu amâo čiăng ngă ôh kơ kâo tui si klei bhiăn djŏ kơ sa čô adei ung. 8. Snăn phung khua mduôn ƀuôn anăn srăng iêu blŭ hŏng ñu, leh anăn tơdah ñu ăt hngah, lač, Kâo amâo čiăng dôk ñu ôh. 9. Snăn mô̆ ayŏng ñu srăng nao kơ ñu ti anăp phung khua mduôn, toh hĕ klĭt juă mơ̆ng jơ̆ng ñu, leh anăn kčuh êa bah ti ƀô̆ mta ñu. Gơ̆ srăng tuah blŭ lač, Snăn arăng ngă kơ mnuih amâo čiăng mdơ̆ng sang ayŏng ñu. 10. Hlăm phung Israel sang ñu arăng pia sang mnuih arăng toh hĕ leh klĭt juă. Klei bhiăn mkăn. Êlan 11. Tơdah sa čô êkei bi čĭk hŏng sa čô mkăn, leh anăn mô̆ sa čô hriê giăm čiăng dŏng ung ñu mơ̆ng kngan pô dôk čăm gơ̆, leh anăn yơr kngan mă djŏ hĕ ti kuang êkei anăn. 12. Snăn ih srăng khăt hĕ kngan mniê anăn, đăm dlăng kơ ñu hŏng klei pap ôh. 13. Đăm mâo hlăm kdô ih dua mta boh ktrŏ ôh, sa mta prŏng leh anăn sa mta điêt. 14. Đăm mâo hlăm sang ih dua mta knăng ôh, sa mta prŏng leh anăn sa mta điêt. 15. Brei ih mâo boh ktrŏ, boh ênŭm leh anăn kpă. Brei ih mâo msĕ mơh dŏ mkă, bŏ ênŭm leh anăn kpă, čiăng kơ hruê ih dôk hdĭp dưi jing sui hĭn hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih. 16. Kyuadah jih jang hlei pô ngă snăn, jih jang ngă hŏng klei amâo ênuah, jing pô Yêhôwa Aê Diê ih bi êmut kheh. Klei mtă bi rai hĕ phung Amalek. Êlan 17. Brei hdơr ya phung Amalek ngă leh kơ ih ktuê êlan êjai diih kbiă mơ̆ng čar Êjip. 18. Klei ñu bi blah hŏng ih ktuê êlan êjai ih jing kơoh leh anăn êmăn, leh anăn bi rai hĕ jih phung tui tluôn ih, leh anăn ñu amâo huĭ kơ Aê Diê ôh. 19. Kyuanăn tơdah Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih klei mdei mơ̆ng jih jang phung roh ih dôk jŭm dar hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei jing ngăn dưn ih mă bha, brei ih lăm hĕ klei hdơr kơ phung Amalek mơ̆ng ti gŭ adiê, đăm wơr bĭt ôh. Kdrêč 26. Klei bhiăn djŏ kơ boh hlâo hlang leh anăn kơ mnơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh. Êlan 1. Tơdah ih mŭt leh hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih jing ngăn dưn mă bha leh anăn dôk hlăm gơ̆. 2. Brei ih mă đa đa boh hlâo hlang mơ̆ng jih jang boh mơ̆ng lăn, boh ih pĕ hlăm čar ih Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih, dưm hlăm sa boh bai, leh anăn nao kơ anôk Yêhôwa Aê Diê ih srăng ruah, čiăng brei anăn ñu dôk tinăn. 3. Brei nao kơ khua ngă yang dôk ngă bruă êjai anăn, leh anăn lač kơ ñu, Kâo hưn hruê anei kơ Yêhôwa Aê Diê ih klei kâo mŭt leh hlăm čar Yêhôwa kat asei leh kơ phung aê drei čiăng brei kơ drei. 4. Snăn khua ngă yang srăng mă bai mơ̆ng kngan ih, leh anăn dưm gơ̆ ti anăp knưl Yêhôwa Aê Diê ih. 5. Ih srăng mâo klei blŭ ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih: Ama kâo jing sa čô mnuih Aram hiu rưng, ñu trŭn nao kơ čar Êjip, leh anăn dôk jưh bhiâo tinăn jing sa phung ƀiă, leh anăn tinăn lŏ mbliư̆ jing sa găp djuê prŏng ktang leh anăn êngŭm. 6. Phung Êjip ngă ƀai kơ hmei leh anăn bi knap hmei, leh anăn mđua kơ hmei klei jing hlŭn khăng snăk. 7. Snăn hmei ur krao kơ Yêhôwa Aê Diê phung aê hmei, leh anăn Yêhôwa hmư̆ asăp hmei, leh anăn ñu ƀuh klei knap hmei, klei suăi hmei, leh anăn klei arăng ktư̆ juă hmei. 8. Leh anăn Yêhôwa atăt hmei kbiă leh mơ̆ng čar Êjip hŏng kngan myang leh anăn păl yơr leh, hŏng klei bi huĭ prŏng, hŏng klei bi knăl leh anăn klei yuôm bhăn. 9. Ñu atăt leh hmei mŭt hlăm anôk anei leh anăn brei kơ hmei čar anei, čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai. 10. Leh anăn nĕ anei, kâo djă ba boh hlâo hlang mơ̆ng lăn, boh anăn ih brei leh kơ kâo, Ơ Yêhôwa. Ih srăng dưm gơ̆ ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn kkuh mpŭ ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih. 11. Leh anăn ih srăng hơ̆k mơak kyua jih jang klei jăk Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih, leh anăn kơ sang ih, mbĭt hŏng phung Lêwi leh anăn pô dôk jưh bhiâo ti krah ih. 12. Tơdah ih bi ruê̆ leh myơr jih jang dŏ sa kdrêč hlăm pluh mơ̆ng mnơ̆ng ih mâo ti thŭn tal tlâo, anăn jing thŭn arăng myơr mnơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh, êjai brei kơ phung Lêwi, kơ pô dôk jưh bhiâo, kơ anak êrĭt leh anăn mniê djiê ung, čiăng kơ diñu dưi ƀơ̆ng huă leh anăn trei hlăm ƀuôn ih. 13. Snăn ih srăng lač ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih: Kâo mă leh mơ̆ng sang kâo kdrêč doh jăk, leh anăn kâo brei leh dŏ anăn kơ phung Lêwi, kơ pô dôk jưh bhiâo, kơ anak êrĭt leh anăn kơ mniê djiê ung, tui si jih klei mtă ih brei leh kơ kâo. Kâo amâo tuôm mgao sa mta klei ih mtă ôh, kăn tuôm wơr bĭt digơ̆ rei. 14. Kâo amâo tuôm ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh êjai kâo dôk kơŭ kyăm, amâodah mă dŏ anăn mơ̆ng sang kâo êjai kâo jing čhŏ, amâodah myơr gơ̆ kơ mnuih djiê. Kâo gưt leh asăp Yêhôwa Aê Diê kâo, kâo ngă leh tui hlue jih klei ih mtă leh kơ kâo. 15. Iêp dlăng bĕ mơ̆ng anôk doh jăk ih dôk, mơ̆ng adiê, leh anăn hơêč hmưi bĕ kơ phung ƀuôn sang ih Israel leh anăn čar ih brei leh kơ hmei, tui si ih kat asei leh kơ phung aê hmei, čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai. Sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa. Êlan 16. Hruê anei Yêhôwa Aê Diê ih mtă brei ih gưt klei bhiăn leh anăn klei mtrŭn anei. Snăn brei ih ngă tui hlue klei anăn hŏng jih ai tiê leh anăn hŏng jih mngăt ih. 17. Hruê anei ih hưn leh kơ Yêhôwa jing Aê Diê ih, leh anăn ih čiăng êbat hlăm êlan ñu, leh anăn djă pioh klei bhiăn ñu, klei ñu mtă, leh anăn klei ñu mtrŭn, leh anăn gưt asăp ñu. 18. Leh anăn hruê anei Yêhôwa hưn leh kơ ih jing sa phung ƀuôn sang pioh kơ ñu pô, tui si ñu ƀuăn leh kơ ih, leh anăn ih srăng djă pioh jih klei ñu mtă. 19. Snăn ñu srăng bi mđĭ ih ti dlông jih jang găp djuê mkăn ñu hrih leh, hlăm klei bi mni, klei hing ang, leh anăn klei mpŭ, leh anăn ih srăng jing sa phung ƀuôn sang doh jăk pioh brei kơ Yêhôwa Aê Diê ih, tui si ñu lač leh. Kdrêč 27. Klei čih klei bhiăn ti čư̆ Êbal. Êlan 1. Môis leh anăn phung khua mduôn Israel mtă kơ phung ƀuôn sang lač: Djă pioh bĕ jih jang klei bhiăn kâo mtă kơ ih hruê anei. 2. Ti hruê leh ih găn êa krông Yurdan mŭt hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih, brei ih mdơ̆ng lu boh tâo prŏng leh anăn mia diñu hŏng čŭr. 3. Brei čih ti dlông boh tâo anăn jih jang boh blŭ klei bhiăn anei, tơdah ih găn mŭt čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih, čar mâo êa ksâo leh anăn êa hnuê êbeh dlai tui si Yêhôwa Aê Diê phung aê ih ƀuăn leh kơ ih. 4. Leh anăn tơdah diih găn leh êa krông Yurdan, brei diih mdơ̆ng boh tâo anei tui si kâo mtă kơ diih hruê anei ti dlông čư̆ Êbal, leh anăn mia digơ̆ hŏng čŭr. 5. Tinăn brei ih mdơ̆ng sa boh knưl kơ Yêhôwa Aê Diê ih, sa boh knưl boh tâo, đăm yua mnơ̆ng msei ôh êjai mkra digơ̆. 6. Brei ih ngă sa boh knưl kơ Yêhôwa Aê Diê ih hŏng boh tâo hrông ka arăng tuôm krah ôh, leh anăn ti dlông knưl anăn brei ih myơr mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa Aê Diê ih. 7. Brei ih myơr mnơ̆ng ngă yang kơ klei êđăp ênang leh anăn ƀơ̆ng tinăn, leh anăn ih srăng hơ̆k mơak ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih. 8. Brei ih čih hŏng klei mngač snăk ti dlông boh tâo anei jih jang boh blŭ klei bhiăn anei. 9. Môis leh anăn phung khua ngă yang Lêwi lač kơ jih jang phung Israel: Dôk ñăt kriêp leh anăn dôk hmư̆ bĕ, Ơ Israel, hruê anei ih jing leh phung ƀuôn sang Yêhôwa Aê Diê ih. 10. Snăn brei ih gưt asăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih, djă pioh klei ñu mtă leh anăn klei bhiăn ñu, kâo brei leh kơ ih hruê anei. Klei tăm pah ti čư̆ Êbal. Êlan 11. Hruê anăn mơh Môis mtă kơ phung ƀuôn sang lač. Êlan 12. Tơdah diih găn leh êa krông Yurdan, phung anei srăng dôk dơ̆ng ti dlông čư̆ Gêrasim, čiăng hơêč hmưi kơ phung ƀuôn sang, phung Simêôn, phung Lêwi, phung Yuđa, phung Isakar, phung Yôsep, leh anăn phung Benjamin. 13. Leh anăn phung anei srăng dôk dơ̆ng ti dlông čư̆ Êbal, čiăng blŭ klei tăm pah, phung Ruben, phung Gat, phung Aser, phung Sabulôn, phung Dan, leh anăn phung Naptali. 14. Phung Lêwi srăng hưn kơ jih jang phung êkei Israel hŏng asăp kraih ktang. 15. Tăm pah hĕ kơ pô ngă rup krah amâodah rup tuh, mnơ̆ng Yêhôwa bi êmut kheh, mnơ̆ng kngan mnuih mbruă ngă, leh anăn mdơ̆ng dŏ anăn hŏng klei hgăm, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lŏ wĭt lač: Amen. 16. Tăm pah hĕ kơ pô bi hêñ ama amĭ ñu, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 17. Tăm pah hĕ kơ pô bi kpleh kdriêl lăn pô riêng gah ñu, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 18. Tăm pah hĕ kơ pô bi wơr êlan sa čô mnuih bum ală, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 19. Tăm pah hĕ kơ pô bi msoh klei kpă djŏ kơ pô dôk jưh bhiâo, kơ anak êrĭt leh anăn kơ mniê djiê ung, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 20. Tăm pah hĕ kơ pô đih hŏng mô̆ ama ñu, kyuadah ñu lưk hĕ pô jing dŏ ama ñu, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 21. Tăm pah hĕ kơ pô đih hŏng sa mta hlô mnơ̆ng, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 22. Tăm pah hĕ kơ pô đih hŏng amai adei ñu, thâodah hŏng anak mniê ama ñu amâodah anak mniê amĭ ñu, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 23. Tăm pah hĕ kơ pô đih hŏng kmha mniê ñu, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 24. Tăm pah hĕ kơ pô bi mdjiê pô riêng gah ñu hŏng klei hgăm, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 25. Tăm pah hĕ kơ pô mă tŭ ngăn sun čiăng bi mdjiê sa čô amâo soh ôh, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. 26. Tăm pah hĕ kơ pô amâo bi sĭt ôh boh blŭ klei bhiăn anei hŏng klei ngă tui hlue digơ̆, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang srăng lač: Amen. Kdrêč 28. Klei jăk jĭn kơ phung gưt asăp. Êlan 1. Tơdah ih gưt asăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih jai răng ngă jih jang klei ñu mtă kâo brei kơ ih hruê anei, Yêhôwa Aê Diê ih srăng mđĭ ih ti dlông jih jang phung găp djuê ti lăn ala. 2. Jih jang klei jăk jĭn anei srăng truh kơ ih leh anăn jing dŏ ih tơdah ih gưt asăp Yêhôwa Aê Diê ih. 3. Ih srăng mâo klei jăk jĭn hlăm ƀuôn leh anăn srăng mâo klei jăk jĭn hlăm hma. 4. Srăng mâo klei jăk jĭn kơ boh mnơ̆ng tian prôč ih, boh mơ̆ng lăn ih, boh mơ̆ng hlô mnơ̆ng ih, kơ êđai êmô ih leh anăn kơ êđai biăp ih. 5. Srăng mâo klei jăk jĭn kơ bai ih leh anăn thŭng ih mmai kpŭng. 6. Ih srăng mâo klei jăk jĭn êjai ih mŭt, leh anăn ih srăng mâo klei jăk jĭn êjai ih kbiă. 7. Yêhôwa srăng brei phung roh kgŭ ngă kơ ih luč ti anăp ih. Diñu srăng truh ngă kơ ih mơ̆ng sa êlan, leh anăn đuĕ ti anăp ih hŏng kjuh êlan. 8. Yêhôwa srăng bi truh klei jăk jĭn kơ ih hlăm hjiê ih leh anăn hlăm jih jang bruă ih ngă. Ñu srăng brei klei jăk jĭn kơ ih hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih. 9. Yêhôwa srăng mjing ih sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ ñu pô, tui si ñu kat asei leh kơ ih, tơdah ih djă pioh klei Yêhôwa Aê Diê ih mtă leh anăn êbat hlăm êlan ñu. 10. Jih jang phung ƀuôn sang ti lăn ala srăng ƀuh arăng pia kơ ih hŏng anăn Yêhôwa, leh anăn diñu srăng huĭ kơ ih. 11. Yêhôwa srăng bi truh klei čăt đĭ kơ ih bi lar êngŭm boh mơ̆ng tian prôč ih, boh mơ̆ng hlô mnơ̆ng rông ih, leh anăn boh mơ̆ng lăn ih hlăm čar Yêhôwa kat asei leh kơ phung aê ih čiăng brei kơ ih. 12. Yêhôwa srăng pŏk kơ ih ngăn yuôm ñu hlăm adiê, čiăng brei êa hjan kơ čar ih djŏ yan gơ̆, leh anăn čiăng brei klei jăk jĭn kơ jih jang bruă kngan ih ngă, leh anăn ih srăng brei kơ lu găp djuê čan, ƀiădah ih amâo srăng čan ôh. 13. Yêhôwa srăng mjing ih boh kŏ amâo djŏ ku ôh, leh anăn ih srăng đĭ nanao phă dlông, leh anăn amâo trŭn ôh, tơdah ih gưt klei Yêhôwa Aê Diê ih mtă kâo brei leh kơ ih hruê anei, êjai răng ngă tui hlue klei anăn. 14. Leh anăn tơdah ih amâo weh kơ hnuă amâodah kơ điâo ôh mơ̆ng klei blŭ kâo mtă kơ ih hruê anei, čiăng tui hlue phung yang mkăn leh anăn mă bruă kơ diñu. Klei truh kyua klei amâo gưt asăp. Êlan 15. Ƀiădah tơdah ih amâo gưt ôh asăp Yêhôwa Aê Diê ih, amâodah amâo răng ngă jih jang klei ñu mtă leh anăn jih klei bhiăn ñu kâo brei kơ ih hruê anei, snăn jih jang klei tăm pah anei srăng truh kơ ih leh anăn hmao ih. 16. Ih srăng mâo klei tăm pah hlăm ƀuôn, leh anăn ih srăng mâo klei tăm pah hlăm hma. 17. Bai ih leh anăn thŭng mmai kpŭng ih srăng mâo klei tăm pah. 18. Srăng mâo klei tăm pah kơ boh mơ̆ng tian prôč ih, boh mơ̆ng lăn ih, boh mơ̆ng êmô ih, leh anăn boh mơ̆ng biăp ih. 19. Ih srăng mâo klei tăm pah êjai ih mŭt leh anăn êjai ih kbiă. Êlan 20. Yêhôwa srăng bi truh kơ ih klei tăm pah, klei rŭng răng, leh anăn klei arưp aram hlăm jih jang bruă ih mĭn čiăng ngă, tơl ih rai leh anăn djăl luč, kyua klei ƀai ih ngă, kyua klei ih lui wir Yêhôwa leh. 21. Yêhôwa srăng bi truh klei ruă bi mdjiê đuôm hŏng ih tơl ñu bi rai jih ih mơ̆ng čar ih dôk mŭt čiăng mă bha. 22. Yêhôwa srăng čăm ih hŏng klei hnak, klei êngoh, klei bi ƀlĕ, klei hlơr ktang, klei thu krô, klei dliu, leh anăn klei čăt kơoh. Klei anăn srăng tiŏ ih tơl ih rai tuč. 23. Adiê ti dlông boh kŏ ih srăng jing msĕ si kông, leh anăn lăn ti gŭ ih srăng jing msĕ si msei. 24. Yêhôwa srăng brei êa hjan kơ čar ih mbliư̆ jing ƀhơ̆k leh anăn ƀruih, dŏ anăn srăng trŭn mơ̆ng adiê truh kơ ih tơl ih rai tuč. 25. Yêhôwa srăng bi truh ih luč bi blah ti anăp phung roh ih. Ih srăng kbiă ngă kơ diñu mơ̆ng sa êlan, leh anăn ih srăng đuĕ hŏng kjuh êlan ti anăp diñu. Leh anăn ih srăng jing sa mnơ̆ng bi huĭ kơ jih jang ƀuôn ala mtao ti lăn ala. 26. Asei mlei djiê ih srăng jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ jih jang čĭm hlăm adiê, leh anăn kơ hlô dliê ti lăn ala, leh anăn amâo srăng mâo sa čô prŭng diñu đuĕ ôh. 27. Yêhôwa srăng čăm ih hŏng tiêng čar Êjip, ruih kplač, lak, leh anăn klei ruă ktăl amâo thâo hlao ôh. 28. Yêhôwa srăng čăm ih hŏng klei kơhŏ, klei bum ală, klei mĭn bi lŭk lăk. 29. Leh anăn ih srăng duah êwư êjai yang hruê dơ̆ng, msĕ si mnuih bum ală duah êwư hlăm klei mmăt. Leh anăn ih amâo srăng čăt đĭ ôh hlăm êlan ih, leh anăn arăng srăng ktư̆ juă ih, tlĕ dŏ dô ih nanao, leh anăn amâo mâo sa čô srăng đru ih ôh. 30. Ih srăng bi čuôp hŏng sa čô mniê, ƀiădah sa čô êkei mkăn srăng đih hŏng ñu. Ih srăng mdơ̆ng sa boh sang, ƀiădah ih amâo srăng dôk hlăm sang anăn ôh. Ih srăng pla đang boh kriăk ƀâo, ƀiădah ih amâo srăng ƀơ̆ng boh gơ̆ ôh. 31. Arăng srăng koh êmô ih ti anăp ală ih, leh anăn ih amâo srăng ƀơ̆ng gơ̆ ôh. Arăng srăng plah mă mgô̆ aseh dliê ih ti anăp ƀô̆ mta ih, leh anăn arăng amâo srăng bi wĭt gơ̆ kơ ih ôh. Arăng srăng brei biăp ih kơ phung roh ih, leh anăn amâo mâo pô srăng đru ih ôh. 32. Arăng srăng jao phung anak êkei leh anăn phung anak mniê ih kơ ƀuôn sang mkăn êjai ală ih dôk dlăng, leh anăn ênguôt hnĭng kơ digơ̆ jih hruê. Leh anăn kngan ih amâo srăng mâo klei ktang dưi ghă klei anăn ôh. 33. Sa phung găp djuê ih amâo tuôm thâo kral ôh srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng lăn ih leh anăn mơ̆ng jih bruă ih, leh anăn knŏng arăng srăng ktư̆ juă leh anăn lin ih nanao. 34. Snăn ih srăng jing khŏ kyua klei ală ih srăng ƀuh. 35. Yêhôwa srăng čăm ih ti kơŭt leh anăn ti jơ̆ng hŏng tiêng ruă snăk amâo thâo hlao ôh, mơ̆ng plă jơ̆ng truh ti čŏng kŏ ih. 36. Yêhôwa srăng atăt ba ih leh anăn mtao ih mdưm leh kơ ih pô kơ sa găp djuê ih amâodah phung aê ih amâo tuôm thâo kral ôh, leh anăn tinăn ih srăng mă bruă kơ phung yang mkăn hŏng kyâo leh anăn hŏng boh tâo. 37. Leh anăn ih srăng jing sa mnơ̆ng bi huĭ, sa klei bi hriêng, sa mnơ̆ng arăng djă djik djak ti krah jih jang phung ƀuôn sang Yêhôwa srăng atăt ba ih. 38. Ih srăng ba lu mjeh kơ hma ih, leh anăn srăng puôt wiă ƀiă, kyuadah ktuôp srăng ƀơ̆ng gơ̆. 39. Ih srăng pla leh anăn mkra đang boh kriăk ƀâo, ƀiădah ih amâo srăng mnăm êa amâodah pĕ boh gơ̆ ôh, kyuadah hluăt srăng ƀơ̆ng gơ̆. 40. Ih srăng mâo ana boh ôliwơ hlăm tar čar ih, ƀiădah ih amâo mâo êa mia mơ̆ng anăn ôh, kyuadah boh ôliwơ ih srăng luh hĕ. 41. Ih srăng kkiêng kơ phung anak êkei leh anăn anak mniê, ƀiădah digơ̆ amâo srăng jing dŏ ih ôh, kyuadah digơ̆ srăng nao jing mnă. 42. Jih jang ana kyâo leh anăn boh mơ̆ng lăn ih srăng jing dŏ ktuôp. 43. Pô dôk jưh bhiâo ti krah ih srăng đĭ dlông hĭn kơ ih nanao, leh anăn ih srăng trŭn nanao. 44. Ñu srăng brei ih čan, ƀiădah ih amâo srăng brei ñu čan dŏ ih ôh. Ñu srăng jing boh kŏ, leh anăn ih srăng jing ku. 45. Jih jang klei tăm pah anei srăng truh kơ ih, tiŏ ih, leh anăn hmao ih, tơl ih rai tuč, kyuadah ih amâo gưt asăp Yêhôwa Aê Diê ih ôh, čiăng djă pioh klei ñu mtă leh anăn klei bhiăn ñu brei leh kơ ih. 46. Klei tăm pah anăn srăng dôk ti dlông ih jing sa klei bi knăl leh anăn klei yuôm bhăn, leh anăn dôk ti dlông phung anak čô ih nanao hlŏng lar. 47. Kyuadah êjai mâo jih jang mnơ̆ng êbeh dlai, ih amâo tuôm mă bruă kơ Yêhôwa Aê Diê ih hŏng klei hơ̆k leh anăn hŏng ai tiê mơak ôh. 48. Kyuanăn ih srăng mă bruă kơ phung roh Yêhôwa srăng mơĭt ngă kơ ih, êjai ih mâo klei êpa, klei mhao, klei lưng mhlŭn, leh anăn klei kƀah jih jang mnơ̆ng. Ñu srăng dưm knông msei ti kkuê ih tơl ñu bi rai hĕ ih. 49. Yêhôwa srăng atăt ba sa čô găp djuê mơ̆ng kbưi, mơ̆ng knhal lăn ala pral msĕ si tlang phiơr, sa găp djuê ih amâo thâo săng klei blŭ ôh ngă kơ ih. 50. Sa phung găp djuê mâo ƀô̆ mta khăng, phung amâo srăng uêñ ôh kơ mnuih mduôn amâodah pap kơ phung hlăk ai. 51. Leh anăn srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng mnơ̆ng ih rông leh anăn boh mơ̆ng lăn ih tơl ih rai tuč. Ñu amâo srăng lui ôh kơ ih mdiê, êa boh kriăk ƀâo, êa boh ôliwơ, đai êmô ih, amâodah đai biăp ih, tơl diñu brei ih rai tuč. 52. Ñu srăng wang ih hlăm jih jang ƀuôn ih, tơl mnư̆ dlông leh anăn kjăp ih knang klưh tar ƀar čar ih. Leh anăn ñu srăng wang ih hlăm jih jang ƀuôn ih tar ƀar čar Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih. 53. Êjai klei wang leh anăn klei rŭng răng phung roh ih srăng bi rŭng ih. Ih srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng tian prôč ih pô, kđeh phung anak êkei leh anăn anak mniê ih, Yêhôwa Aê Diê ih brei leh kơ ih. 54. Mnuih jăk hĭn hlăm phung ih leh anăn mưng hŏng klei êdu êun ti krah ih srăng klih mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ayŏng adei ñu, kơ mô̆ ti đah da ñu, kơ phung anak knhal tuč ăt dôk kơ ñu. 55. Snăn ñu amâo čiăng brei ôh kơ sa čô hlăm phung digơ̆ kđeh phung anak ñu pô ñu dôk ƀơ̆ng, kyuadah amâo mâo mnơ̆ng ăt dôk kơ ñu ôh. Êjai klei wang leh anăn klei rŭng răng phung roh ih srăng bi rŭng ih hlăm jih jang ƀuôn ih. 56. Mniê jăk hĭn leh anăn mưng hŏng klei êdu êun ti krah ih, pô amâo tuôm dưm plă jơ̆ng ñu ti lăn ôh, kyua ñu jing êdu êun leh anăn jăk, srăng klih kơ ung ti đah da ñu, anak êkei leh anăn anak mniê ñu. 57. Sôk kbiă mơ̆ng plah wah jơ̆ng ñu hŏng phung anak ñu kkiêng, kyuadah ñu srăng ƀơ̆ng dŏ anăn hŏng klei hgăm, kyua kƀah jih jang mnơ̆ng êjai klei wang leh anăn klei rŭng răng. Phung roh ih srăng bi rŭng ih hlăm ƀuôn ih. 58. Tơdah ih amâo răng ngă tui hlue jih jang klei blŭ anei čih leh hlăm hdruôm hră anei, čiăng kơ ih dưi huĭ kơ anăn Yêhôwa Aê Diê ih, anăn guh kơang leh anăn bi krưp. 59. Snăn Yêhôwa srăng bi truh kơ ih leh anăn kơ phung anak čô ih klei bi knap arăng amâo tuôm ƀuh ôh, klei bi knap ktang leh anăn dôk sui, klei ruă kjham leh anăn dôk sui. 60. Ñu srăng lŏ bi truh kơ ih jih jang klei ruă čar Êjip, klei ruă anăn ih huĭ, leh anăn diñu srăng đuôm hŏng ih. 61. Yêhôwa srăng bi truh kơ ih djăp mta klei ruă leh anăn djăp mta klei bi knap arăng amâo čih ôh hlăm hdruôm hră klei bhiăn anei tơl ih rai. 62. Leh ih jing lu msĕ si mtŭ hlăm adiê, ih srăng ăt dôk knŏng ƀiă, kyuadah ih amâo gưt asăp Yêhôwa Aê Diê ih ôh. 63. Msĕ si Yêhôwa mâo klei mơak êjai ngă jăk kơ ih leh anăn bi lar êngŭm ih, snăn mơh Yêhôwa srăng mâo klei mơak êjai bi truh klei bi luč leh anăn bi rai ih. Leh anăn arăng srăng buč hĕ ih mơ̆ng čar ih dôk mŭt čiăng mă bha. 64. Yêhôwa srăng bi bra đuĕ ih ti krah jih jang phung ƀuôn sang, mơ̆ng knhal lăn ala anei kơ knhal lăn ala mkăn. Leh anăn tinăn ih srăng mă bruă kơ phung yang mkăn ngă hŏng kyâo leh anăn boh tâo, yang anăn ih leh anăn phung aê ih amâo tuôm thâo kral ôh. 65. Ti krah phung găp djuê anei ih amâo srăng mâo klei êđăp ênang ôh, leh anăn amâo srăng mâo klei mdei ôh kơ plă jơ̆ng ih. Ƀiădah Yêhôwa srăng brei kơ ih tinăn ai tiê ktư̆ yơ̆ng, ală dliu, leh anăn mngăt ênguôt hnĭng. 66. Ih srăng đing kơ klei hdĭp ih, mlam leh anăn hruê ih srăng huĭ snăk, leh anăn amâo mâo klei thâo sĭt kơ klei hdĭp ih ôh. 67. Êjai aguah ih srăng lač, čiăng snăk truh tlam leh, leh anăn ti tlam ih srăng lač, čiăng snăk truh aguah leh, kyuadah ai tiê ih huĭ kơ klei jhat leh anăn kyua mnơ̆ng ală ih ƀuh. 68. Leh anăn Yêhôwa srăng lŏ atăt ih wĭt kơ čar Êjip hŏng kŭmpăn. Klei hiu anăn kâo ƀuăn leh ih amâo srăng lŏ ngă ôh. Tinăn ih srăng myơr čhĭ ih pô kơ phung roh ih, êkei leh anăn mniê msĕ si hlŭn, ƀiădah amâo mâo pô srăng blei ih ôh. Kdrêč 29. Klei Yêhôwa bi mguôp hŏng phung Israel hlăm čar Môap. Êlan 1. Anei klei blŭ kơ klei bi mguôp Yêhôwa mtă leh kơ Môis brei ngă hŏng phung ƀuôn sang Israel ti čar Môap, êngao kơ klei bi mguôp ñu ngă leh hŏng digơ̆ ti čư̆ Hôrep. 2. Môis iêu bi kƀĭn jih jang phung Israel leh anăn lač kơ diñu: Diih ƀuh leh jih klei Yêhôwa ngă leh ti anăp ală diih hlăm čar Êjip, kơ Pharaôn, kơ jih jang phung dĭng buăl ñu, leh anăn kơ jih čar ñu. 3. Klei lông dlăng prŏng ală ih ƀuh leh, klei bi knăl, leh anăn klei yuôm bhăn anăn. 4. Ƀiădah truh kơ hruê anei Yêhôwa amâo tuôm brei ôh kơ diih klei mĭn thâo săng, ală thâo ƀuh, amâodah knga thâo hmư̆. 5. Kâo atăt diih leh êjai 40 thŭn hlăm kdrăn tač, čhiăm ao diih hơô, amâo tuôm sô tĭ ôh, leh anăn klĭt juă ih čŭt, amâo tuôm luih hĕ ôh. 6. Diih amâo tuôm ƀơ̆ng kpŭng ôh, leh anăn diih amâo tuôm mnăm êa boh kriăk ƀâo amâodah kpiê ôh, čiăng kơ diih dưi thâo kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 7. Tơdah diih truh leh kơ anôk anei, Sihôn mtao ƀuôn Hêsbôn leh anăn Ôk mtao čar Basan kbiă čiăng bi blah hŏng drei, ƀiădah drei dưi leh hŏng diñu. 8. Drei mă leh čar diñu, leh anăn brei čar anăn jing ngăn dưn kơ phung Ruben, phung Gat, leh anăn kơ sa mkrah găp djuê Manasê. 9. Snăn răng bĕ, Brei ngă klei blŭ hlăm klei bi mguôp anei, čiăng kơ diih dưi čăt đĭ hlăm jih bruă diih ngă. 10. Hruê anei jih jang diih dôk dơ̆ng ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih, phung khua găp djuê diih, phung khua mduôn diih, phung khua kahan diih, jih jang êkei phung Israel. 11. Phung anak điêt diih, phung mô̆ diih, leh anăn phung dôk jưh bhiâo hlăm wăl ih, wăt pô druôm kyâo ih leh anăn pô djăt êa ih. 12. Čiăng kơ ih dưi mŭt hlăm klei bi mguôp Yêhôwa Aê Diê ih kat asei leh, klei bi mguôp Yêhôwa Aê Diê ih ngă leh hŏng ih hruê anei. 13. Čiăng kơ ñu dưi mjing ih hruê anei phung ƀuôn sang ñu, leh anăn čiăng kơ ñu dưi jing Aê Diê ih, tui si ñu ƀuăn leh kơ ih, leh anăn tui si ñu kat asei leh kơ phung aê ih, Abraham, Isak, leh anăn Yakôp. 14. Amâo djŏ knŏng hŏng diih ôh kâo ngă klei bi mguôp leh anăn klei kat asei anei. 15. Ƀiădah hŏng phung amâo dôk tinei ôh mbĭt hŏng drei hruê anei, wăt hŏng phung dôk dơ̆ng tinei mbĭt hŏng drei hruê anei ti anăp Aê Diê drei. 16. Diih thâo si klei drei dôk hlăm čar Êjip, leh anăn si klei drei găn ti krah phung găp djuê diih găn leh. 17. Leh anăn diih ƀuh leh mnơ̆ng diñu arăng bi êmut kheh, rup yang diñu hŏng kyâo leh anăn hŏng boh tâo, hŏng prăk leh anăn mah dôk ti krah diñu. 18. Răng bĕ, đăm mâo ti krah diih sa čô êkei amâodah mniê, boh gŏ amâodah găp djuê hruê anei mâo ai tiê lui wir Yêhôwa Aê Diê drei čiăng nao mă bruă kơ yang phung găp djuê anăn. Kăn mâo hlăm phung diih sa agha djă êa kêč kam leh anăn boh phĭ. 19. Sa čô tơdah ñu hmư̆ klei blŭ mơ̆ng klei bi mguôp kâo kat asei anei, đăm mâo ôh hlăm ai tiê ñu lač, kâo srăng dôk hơĭt, wăt tơdah kâo êbat hŏng ai tiê khăng dưn. Klei anăn srăng atăt kơ klei bi luč wăt phung mtah leh anăn phung thu msĕ mơh. 20. Yêhôwa amâo srăng pap kơ ñu ôh, ƀiădah klei Yêhôwa ăl leh anăn klei gơ̆ trih srăng ngă kơ êkei anăn, leh anăn klei tăm pah čih leh hlăm hdruôm hră anei srăng lĕ ti ñu, leh anăn Yêhôwa srăng lăm anăn ñu mơ̆ng ti gŭ adiê. 21. Leh anăn Yêhôwa srăng bi ktlah ñu mơ̆ng jih jang găp djuê Israel, čiăng pioh kơ klei bi knap tui si jih jang klei tăm pah mơ̆ng klei bi mguôp čih leh hlăm hdruôm hră klei bhiăn anei. 22. Phung ênuk êdei phung anak diih hriê kơ prŏng êdei kơ diih, leh anăn mnuih tue hriê mơ̆ng čar kbưi srăng lač tơdah diñu ƀuh klei bi knap leh anăn klei ruă duam Yêhôwa bi truh čar anei. 23. Jih čar jing boh tâo pui leh anăn hra, leh anăn sa anôk hŏng pui ƀơ̆ng leh, arăng amâo tuôm ƀuh rah ôh, leh anăn amâo mâo mnơ̆ng čăt ôh. Tinăn rơ̆k amâo dưi mčah mta. Klei bi rai msĕ si ti ƀuôn Sôdôm, Gômôrơ, Adma, leh anăn Sêbôim, Yêhôwa bi rai leh hŏng klei ñu ăl leh anăn ngêñ. 24. Sĭt yơh, jih jang phung găp djuê srăng lač, si ngă Yêhôwa ngă snei kơ čar anei? Si ngă klei hlơr klei ngêñ prŏng anei? 25. Hlăk anăn arăng srăng lač, kyuadah diñu hngah leh klei bi mguôp Yêhôwa Aê Diê phung aê diñu ngă leh hŏng diñu hlăk gơ̆ atăt diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip. 26. Leh anăn diñu nao mă bruă kơ phung yang mkăn, leh anăn kkuh mpŭ kơ phung yang anăn, phung yang diñu amâo tuôm thâo kral ôh, leh anăn Yêhôwa amâo tuôm jao brei kơ diñu ôh. 27. Kyuanăn Yêhôwa čuh ai ngêñ kơ čar anei, leh anăn bi truh kơ ñu jih jang klei tăm pah čih leh hlăm hdruôm hră anei. 28. Leh anăn Yêhôwa buč leh diñu mơ̆ng čar diñu hŏng klei čôñ, hŏng klei ăl, leh anăn hŏng klei ngêñ ktang snăk, leh anăn hwiê dlăm diñu kơ čar mkăn msĕ si hruê anei. 29. Klei hgăm pioh kơ Yêhôwa Aê Diê drei, ƀiădah klei ñu bi êdah leh pioh kơ drei leh anăn kơ phung anak drei nanao hlŏng lar, čiăng kơ drei dưi ngă jih jang klei blŭ hlăm klei bhiăn anei. Kdrêč 30. Si dưi bi truh klei lŏ mdơ̆ng leh anăn klei jăk jĭn? Êlan 1. Tơdah jih jang klei anei truh kơ ih, klei jăk jĭn leh anăn klei tăm pah kâo bi êdah leh ti anăp ih, tơdah ih lŏ hdơr kơ klei anăn ti krah jih jang găp djuê anôk Yêhôwa Aê Diê ih suôt brei ih truh. 2. Leh anăn lŏ wĭt kơ Yêhôwa Aê Diê ih, ih leh anăn phung anak ih, leh anăn gưt asăp ñu hŏng jih ai tiê leh anăn hŏng jih mngăt ih hlăm jih jang klei kâo mtă kơ ih hruê anei. 3. Hlăk anăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng lŏ bi kơrŭ ih leh anăn srăng pap kơ ih leh anăn lŏ bi kƀĭn ih mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang anôk Yêhôwa Aê Diê ih bi bra đuĕ leh ih. 4. Tơdah phung ih arăng suôt dôk hlăm knhal adiê, mơ̆ng anăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng lŏ bi kƀĭn ih, leh anăn mơ̆ng anăn ñu srăng atăt ba ih. 5. Leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng atăt ba ih mŭt hlăm čar phung aê ih mă leh, čiăng kơ ih dưi mă bha. Ñu srăng brei ih čăt đĭ lu hĭn leh anăn jing lar êngŭm hĭn kơ phung aê ih. 6. Leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng khăt klĭt ai tiê ih leh anăn ai tiê phung anak ih. Snăn kơh ih srăng khăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih hŏng jih ai tiê ih leh anăn jih mngăt ih, čiăng kơ ih dưi hdĭp. 7. Yêhôwa Aê Diê ih srăng bi lĕ jih jang klei tăm pah anei ti dlông phung ngă kơ ih leh anăn phung roh ih, phung bi knap ih. 8. Ih srăng lŏ gưt asăp kơ Yêhôwa leh anăn djă pioh jih jang klei ñu mtă kâo brei kơ ih hruê anei. 9. Yêhôwa Aê Diê ih srăng brei ih čăt đĭ êbeh dlai hlăm jih jang bruă kngan ih ngă, hlăm boh mơ̆ng tian prôč ih, boh mơ̆ng hlô mnơ̆ng ih rông, leh anăn boh mơ̆ng lăn ih. Kyuadah Yêhôwa srăng lŏ mâo klei mơak hlăm klei bi čăt mđĭ ih, msĕ si ñu mâo klei mơak hŏng phung aê ih. 10. Tơdah ih gưt asăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih, êjai djă pioh klei ñu mtă leh anăn klei bhiăn ñu čih leh hlăm hdruôm hră klei bhiăn anei, tơdah ih lŏ wĭt kơ Yêhôwa Aê Diê ih hŏng jih ai tiê ih leh anăn hŏng jih mngăt ih. Êlan 11. Kyuadah klei mtă anei kâo brei kơ ih hruê anei amâo jing dleh đei kơ ih ôh, kăn ñu jing kbưi rei. 12. Ñu amâo dôk hlăm adiê ôh tơl ih lač: Hlei srăng đĭ brei kơ drei kơ adiê leh anăn djă ba gơ̆ kơ drei, čiăng kơ drei dưi hmư̆ leh anăn tui hlue klei anăn? 13. Kăn ñu dôk nah dih hang êa ksĭ rei tơl ih lač: Hlei srăng găn brei kơ drei êa ksĭ leh anăn djă ba gơ̆ kơ drei, čiăng kơ drei dưi hmư̆ leh anăn tui hlue klei anăn? 14. Ƀiădah klei blŭ dôk giăm snăk kơ ih, gơ̆ dôk hlăm ƀăng êgei ih leh anăn hlăm ai tiê ih, snăn ih dưi tui hlue klei anăn. 15. Nĕ anei, kâo bi êdah hruê anei ti anăp ih klei hdĭp leh anăn klei čăt đĭ lu, klei djiê leh anăn klei rai tuč. 16. Tơdah ih gưt klei Yêhôwa Aê Diê ih mtă kâo brei kơ ih hruê anei, êjai khăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih, êjai êbat hlăm êlan ñu, leh anăn êjai djă pioh klei ñu mtă, klei bhiăn ñu, leh anăn klei ñu mtrŭn, snăn ih srăng hdĭp leh anăn jing lar êngŭm, leh anăn Yêhôwa Aê Diê ih srăng brei klei jăk jĭn kơ ih hlăm čar ih mŭt čiăng mă bha. 17. Ƀiădah tơdah ai tiê ih klah đuĕ, leh anăn ih amâo čiăng hmư̆ ôh, ƀiădah tŭ klei mplư kkuh mpŭ kơ phung yang mkăn leh anăn mă bruă kơ diñu. 18. Kâo hưn kơ ih hruê anei, ih srăng rai tuč, ih amâo srăng dôk hdĭp sui ôh hlăm čar ih dôk găn êa krông Yurdan čiăng mă bha. 19. Hruê anei kâo iêu adiê leh anăn lăn ala jing pô hưn bi kdơ̆ng hŏng ih, klei kâo bi êdah leh ti anăp ală ih, klei hdĭp leh anăn klei djiê, klei hơêč hmưi leh anăn klei tăm pah. Snăn ruah bĕ klei hdĭp, čiăng kơ ih leh anăn phung anak čô ih dưi dôk hdĭp. 20. Khăp kơ Yêhôwa Aê Diê ih, gưt asăp ñu, leh anăn bi mguôp hŏng ñu. Kyuadah klei anăn jing klei hdĭp kơ ih leh anăn bi sui hruê ih, čiăng kơ ih dưi dôk hlăm čar Yêhôwa kat asei leh kơ phung aê ih, kơ Abraham, kơ Isak, leh anăn kơ Yakôp, čiăng brei kơ diñu. Kdrêč 31. Y-Yôsuê jing pô čuê Môis. Êlan 1. Snăn Môis ăt blŭ klei anei kơ jih jang phung Israel. 2. Ñu lač kơ digơ̆: Hruê anei kâo mâo 120 thŭn, kâo amâo lŏ dưi kbiă leh anăn mŭt ôh. Yêhôwa lač kơ kâo leh: Ih amâo srăng găn ôh êa krông Yurdan anei. 3. Yêhôwa Aê Diê ih, ñu pô srăng êbat găn êa krông ti anăp ih. Ñu srăng bi rai phung găp djuê anei ti anăp ih, snăn ih srăng mă bha čar diñu. Leh anăn Y-Yôsuê srăng găn êlâo jing khua ih, tui si Yêhôwa blŭ leh. 4. Yêhôwa srăng ngă kơ phung anăn msĕ si ñu ngă leh kơ Sihôn leh anăn kơ Ôk, mtao phung Amôrit, leh anăn kơ čar digơ̆, hlăk ñu bi rai digơ̆ leh. 5. Yêhôwa srăng jao diñu kơ diih, leh anăn brei diih ngă kơ diñu tui hlue jih jang klei mtă kâo brei leh kơ diih. 6. Brei jing ktang leh anăn đĭ ai bĕ, đăm huĭ amâodah krưp ôh kơ diñu, kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih yơh nao mbĭt hŏng ih, ñu amâo srăng lui ih amâodah hngah kơ ih ôh. 7. Môis iêu Y-Yôsuê leh anăn lač kơ ñu ti anăp jih jang phung Israel: Brei jing ktang leh anăn đĭ ai bĕ, kyuadah ih srăng mŭt mbĭt hŏng phung ƀuôn sang anei hlăm čar Yêhôwa kat asei leh kơ phung aê diñu čiăng brei kơ digơ̆, leh anăn ih srăng brei diñu mă bha čar anăn. 8. Yêhôwa yơh jing pô êbat ti anăp ih, ñu srăng dôk mbĭt hŏng ih, ñu amâo srăng lui ih amâodah hngah kơ ih ôh. Đăm huĭ amâodah êdu ai ôh. Klei mtă brei dĭng buăl klei bhiăn grăp 7 thŭn. Klei mtă brei dlăng klei bhiăn grăp 7 thŭn. 9. Môis čih leh klei bhiăn anei leh anăn jao kơ phung khua ngă yang, phung anak êkei Lêwi, phung kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa, leh anăn kơ jih jang phung khua mduôn Israel. 10. Môis mtă kơ diñu: Ti tuč grăp 7 thŭn ti hruê bi kčah leh hlăm thŭn klei bi êngiê, ti hruê knăm sang čhiăm. 11. Êjai jih jang phung Israel srăng hriê bi êdah diñu pô ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih, ti anôk ñu srăng ruah, brei ih dlăng klei bhiăn anei ti anăp jih jang phung Israel, brei diñu hmư̆. 12. Bi kƀĭn bĕ phung ƀuôn sang, êkei, mniê, phung hđeh, leh anăn pô dôk jưh bhiâo hlăm ƀuôn ih, čiăng kơ diñu dưi hmư̆ leh anăn hriăm huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn răng brei ngă tui hlue jih jang klei blŭ hlăm klei bhiăn anei. 13. Leh anăn čiăng kơ phung anak diñu, phung amâo tuôm thâo klei anăn ôh, dưi hmư̆ leh anăn hriăm huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê diih, jih jang ênuk diih dôk hdĭp hlăm čar diih srăng găn êa krông Yurdan čiăng mă bha. Klei Yêhôwa mtă knhal tuč kơ Môis. Êlan 14. Yêhôwa lač kơ Môis: Nĕ anei hruê ih srăng djiê giăm leh. Iêu bĕ Y-Yôsuê leh anăn bi êdah diih pô hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, čiăng kơ kâo dưi jao bruă kơ ñu. Môis leh anăn Y-Yôsuê nao bi êdah diñu pô hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn. 15. Leh anăn Yêhôwa bi êdah hlăm sa ƀĕ kmeh knam hlăm sang čhiăm, leh anăn kmeh knam dôk giăm ƀăng bhă sang čhiăm. 16. Yêhôwa lač kơ Môis: Nĕ anei, ih giăm djiê nao dôk mbĭt hŏng phung aê ih, leh anăn phung ƀuôn sang anei srăng kgŭ ngă klei knhông hŏng phung yang tue čar diñu nao dôk mbĭt. Diñu srăng lui kâo, leh anăn kâo gao klei bhiăn mguôp kâo ngă leh hŏng diñu. 17. Leh anăn kâo srăng čuh ai ngêñ kơ diñu hlăm hruê anăn, leh anăn kâo srăng lui diñu, leh anăn mdăp ƀô̆ mta kâo kơ diñu, leh anăn arăng srăng kĕ ƀơ̆ng diñu. Lu mta klei jhat leh anăn rŭng răng srăng truh kơ diñu. Snăn diñu srăng lač hlăm hruê anăn: Amâo djŏ hĕ klei jhat anei truh kơ drei kyuadah Aê Diê drei amâo dôk ti krah drei ôh? 18. Sĭt nik kâo srăng mdăp ƀô̆ mta kâo hlăm hruê anăn kyua jih jang klei jhat diñu ngă leh, kyuadah diñu wir nao leh kơ phung yang mkăn. 19. Snăn ară anei hin čih bĕ klei mmuñ anei, leh anăn bi hriăm gơ̆ kơ phung ƀuôn sang Israel dưm klei anăn hlăm ƀăng êgei diñu, čiăng kơ klei mmuñ anei dưi jing sa klei hưn kơ kâo bi kdơ̆ng hŏng phung ƀuôn sang Israel. 20. Kyuadah tơdah kâo atăt ba diñu mŭt leh hlăm čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mnăm êbeh dlai kâo kat asei leh čiăng brei kơ phung aê diñu, leh anăn diñu tuôm ƀơ̆ng huă leh tơl trei, bŏ leh anăn jing êmŏng, diñu srăng wir nao kơ phung yang mkăn leh anăn mă bruă kơ digơ̆. Diñu srăng bi êmut kơ kâo leh anăn gao klei kâo bi mguôp. 21. Leh anăn tơdah lu klei jhat leh anăn klei rŭng răng truh kơ diñu, klei mmuñ anei srăng jing sa klei hưn bi kdơ̆ng hŏng diñu. Kyuadah klei mmuñ anei arăng amâo dưi wơr bĭt ôh, srăng dôk nanao hlăm ƀăng êgei phung anak čô diñu, kyuadah kâo thâo klei diñu mĭn čiăng ngă diñu dơ̆ng mkra leh, êlâo kâo atăt ba diñu mŭt hlăm čar kâo kat asei leh čiăng brei. 22. Snăn hlăm hruê anăn Môis čih klei mmuñ anei leh anăn bi hriăm gơ̆ kơ phung ƀuôn sang Israel. 23. Yêhôwa jao bruă kơ Y-Yôsuê anak êkei Nun, lač: Brei jing ktang leh anăn mđĭ ai bĕ, kyuadah ih srăng atăt ba phung anak Israel mŭt hlăm čar kâo kat asei leh čiăng brei kơ diñu. Kâo srăng dôk mbĭt hŏng ih. 24. Tơdah Môis ruê̆ leh čih klei bhiăn anei hlăm sa pŏk hdruôm hră tơl tuč. 25. Môis mtă kơ phung Lêwi, phung kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa. 26. Mă bĕ hdruôm hră klei bhiăn anei, leh anăn dưm gơ̆ ti djiêu hip klei bi mguôp Yêhôwa Aê Diê diih, čiăng gơ̆ dưi dôk tinăn jing sa klei hưn bi kdơ̆ng hŏng ih. 27. Kyuadah kâo thâo ih jing phung khăng bi kdơ̆ng leh anăn khăng kŏ êdi. Nĕ anei, êjai kâo ăt dôk hdĭp mbĭt hŏng diih, hruê anei diih bi kdơ̆ng leh hŏng Yêhôwa, kdlưn hĭn kơ anăn mơh leh kâo djiê. 28. Bi kƀĭn bĕ ti anăp kâo jih jang phung khua mduôn hlăm phung găp djuê diih, leh anăn phung khua kiă kriê diih, čiăng kơ kâo dưi blŭ klei anei kơ knga diñu, leh anăn iêu adiê leh anăn lăn ala čiăng hưn bi kdơ̆ng hŏng diñu. 29. Kyuadah kâo thâo leh kâo djiê, sĭt nik diih srăng ngă klei jŭ jhat êdimima, leh anăn weh đuĕ mơ̆ng êlan kâo mtă leh kơ diih, leh anăn hlăm hruê êdei klei jhat srăng truh kơ diih, kyuadah diih srăng ngă klei jhat ti anăp ală Yêhôwa, mčhur ñu ăl kơ bruă ngăn diih. Klei Môis mmuñ. Êlan 30. Leh anăn Môis răk boh blŭ klei mmuñ anei tơl jih kơ knga jih jang phung Israel dôk bi kƀĭn hmư̆. Kdrêč 32, êlan 1. Mđing bĕ knga ih, Ơ adiê, leh anăn kâo srăng blŭ. Brei lăn ala hmư̆ boh blŭ mơ̆ng ƀăng êgei kâo. 2. Brei klei kâo mtô lĕ msĕ si êa hjan, brei klei kâo blŭ rôč msĕ si êa nguôm, msĕ si êa hjan êdu ti dlông rơ̆k mda, msĕ si kdrăn hdrah hjan ti dlông ana djam. 3. Kyuadah kâo srăng hưn anăn Yêhôwa, yap bĕ Aê Diê drei jing pô prŏng. 4. Boh tâo prŏng, bruă ñu jing klă, kyuadah jih jang êlan ñu jing kpă. Aê Diê pô sĭt suôr leh anăn amâo mâo klei wê ôh. Ñu jing kpă leh anăn djŏ. 5. Diñu ngă hŏng gơ̆ klei soh jhat êdi, diñu amâo lŏ jing phung anak gơ̆ ôh kyua klei hêñ diñu. Diñu jing phung găp djuê soh leh anăn wê. 6. Msĕ snăn hĕ diih bi wĭt kơ Yêhôwa, Ơ phung ƀuôn sang mluk leh anăn amâo mâo klei thâo mĭn ôh? Amâo djŏ ñu hĕ jing ama ih, pô bi tui ih leh, pô mjing ih leh anăn bi kjăp ih leh? 7. Hdơr bĕ kơ hruê đưm đă, dôk mĭn bĕ kơ thŭn êjai lu ênuk. Êmuh bĕ kơ ama ih, leh anăn ñu srăng bi êdah kơ ih. Êmuh bĕ kơ phung khua mduôn ih, leh anăn diñu srăng hưn kơ ih. 8. Tơdah pô ti dlông hĭn brei leh kơ phung găp djuê ngăn dưn diñu, tơdah ñu bi ktlah phung anak mnuih, ñu bi kčah kdriêl phung ƀuôn sang tui si dŭm čô phung anak Israel. 9. Kyuadah kdrêč pioh kơ Yêhôwa jing phung ƀuôn sang ñu pô, phung Yakôp jing ngăn dưn pioh kơ ñu. 10. Ñu ƀuh digơ̆ hlăm kdrăn tač, leh anăn hlăm anôk dliê hŏng mâo klei ur gruh. Ñu kwang jŭm digơ̆, ñu răng kriê kơ digơ̆, ñu kiă kriê digơ̆ msĕ si asăr ală ñu pô. 11. Msĕ si tlang bi êrâo êđai ñu mrâo kčeh, phiơr ti dlông êđai ñu, mblang siap ñu, mă digơ̆, pŭ digơ̆ ti dlông mlâo siap ñu. 12. Knŏng Yêhôwa atăt diñu, leh anăn amâo mâo ôh yang tue mbĭt hŏng gơ̆. 13. Gơ̆ brei diñu đĭ leh ti anôk dlông hlăm lăn ala, leh anăn diñu ƀơ̆ng leh boh hlăm hma. Gơ̆ brei diñu ƀuôp êa hnuê mơ̆ng boh tâo, leh anăn êa boh ôliwơ mơ̆ng boh tâo khăng. 14. Êa ksâo êmô kô̆ kŏ leh anăn êa ksâo mơia biăp mbĭt hŏng prăi êđai biăp leh anăn biăp knô mơ̆ng čar Basan, leh anăn lu bê knô mbĭt hŏng mdiê ƀlê jah khĭn, leh anăn ih mnăm leh êa djiêt mơ̆ng boh kriăk ƀâo. 15. Ƀiădah Yêsurun hriê kơ êmŏng leh anăn čăt čưng. Ih hriê kơ êmŏng, ih jing asei mlei prŏng leh anăn mâo klĭt ƀlia. Hlăk anăn ñu lui wir Aê Diê pô mjing ñu leh, leh anăn mưč kơ boh tâo pô bi mtlaih ñu. 16. Diñu mčhur brei gơ̆ trih hŏng phung yang tue, hŏng mnơ̆ng ñu bi êmut diñu bi riêl ai brei gơ̆ ăl. 17. Diñu ngă yang leh kơ phung yang jhat amâo djŏ kơ Aê Diê ôh, kơ phung yang diñu amâo tuôm thâo kral ôh, kơ phung yang mrâo hriê êdei, kơ phung anăn phung aê diñu amâo tuôm huĭ ôh. 18. Ih amâo tuôm uêñ ôh kơ boh tâo pô mjing ih leh, leh anăn ih wơr bĭt leh Aê Diê pô kkiêng kơ ih. 19. Yêhôwa ƀuh klei anăn leh anăn hngah kơ diñu êjai ñu ngêñ, kyua klei mčhur mơ̆ng phung anak êkei mniê gơ̆. 20. Gơ̆ lač: Kâo srăng mdăp ƀô̆ mta kâo kơ diñu, kâo srăng ƀuh ya srăng jing klei tuč ruê̆ diñu, kyuadah diñu jing sa găp djuê wê jhat snăk, phung anak amâo mâo klei sĭt suôr ôh. 21. Diñu mčhur leh kâo brei trih hŏng pô amâo jing Aê Diê ôh. Diñu bi riêl ai kâo hŏng rup yang diñu. Snăn kâo srăng mčhur diñu brei trih hŏng phung amâo jing sa phung ƀuôn sang ôh. Kâo srăng bi riêl ai diñu hŏng sa phung găp djuê mluk. 22. Kyuadah pui trơ̆ng leh hŏng klei kâo ăl, leh anăn pui anăn ƀơ̆ng truh ti tur ƀuôn phung djiê, dôk ƀơ̆ng lăn ala leh anăn boh ñu, leh anăn brei pui ƀơ̆ng tur čư̆. 23. Kâo srăng mkăm klei jhat ti dlông diñu, kâo srăng mnah jih ƀrăm kâo ti diñu. 24. Diñu srăng rai luč hŏng klei ư̆ êpa, klei hlơr leh anăn klei ruă tưp mâo êa kêč kam srăng ƀơ̆ng diñu. Leh anăn kâo srăng mơĭt lu hlô dliê kĕ diñu, mbĭt hŏng êa kêč kam mơ̆ng mnơ̆ng ruih ti ƀruih lăn. 25. Ti tač đao gưm srăng brei klei kơŭ kyăm, leh anăn hlăm adŭ srăng mâo klei bi huĭ snăk, bi rai wăt êkei dam leh anăn mniê êra hrông, hđeh dôk mam mbĭt hŏng êkei mduôn. 26. Kâo lač leh, kâo srăng kpuh mđuĕ diñu kbưi, kâo srăng bi ruê̆ klei hdơr kơ diñu ti krah phung mnuih. 27. Tơdah kâo amâo huĭ klei pô roh mčhur, huĭdah phung roh diñu mĭn čhuai, huĭdah diñu srăng lač, kngan hmei dưi leh, Yêhôwa amâo tuôm ngă ôh jih jang klei anăn. 28. Kyuadah diñu jing sa găp djuê amâo mâo thâo klei kčĕ, leh anăn amâo mâo klei thâo săng ôh hlăm diñu. 29. Tơdah diñu jing knhâo, diñu srăng thâo săng klei anei, diñu dưi mĭn kơ klei knhal tuč diñu êdei. 30. Si ngă knŏng sa čô dưi tiŏ 1000 čô, leh anăn dua čô dưi suôt mđuĕ 10000 čô, knŏng tơdah boh tâo diñu čhĭ leh diñu, leh anăn tơdah Yêhôwa jao leh diñu? 31. Kyuadah boh tâo diñu amâo jing msĕ si boh tâo drei ôh, wăt phung roh drei ksiêm klei anăn. 32. Kyuadah phŭn boh kriăk ƀâo diñu Kbiă hriê mơ̆ng phŭn boh kriăk ƀâo ƀuôn Sôdôm, leh anăn mơ̆ng hma ƀuôn Gômôrơ. Boh kriăk ƀâo diñu jing boh kriăk ƀâo mâo êa kêč kam, kmrŭ boh diñu jing phĭ. 33. Êa boh kriăk ƀâo digơ̆ jing êa kêč kam ala, leh anăn êa kêč kam ktang ala kpơ̆ng. 34. Amâo djŏ hĕ klei anei mkăm leh mbĭt hŏng kâo, kđăm leh hlăm sang ngăn drăp kâo? 35. Kâo dê klei rŭ ênua leh anăn klei mưn, pioh kơ hruê jơ̆ng diñu srăng ksak, kyuadah hruê knap mñai diñu giăm leh, leh anăn klei phat kđi diñu truh djăl. 36. Kyuadah Yêhôwa srăng yap kpă phung ƀuôn sang ñu, leh anăn mâo klei pap kơ phung dĭng buăl ñu, tơdah ñu ƀuh klei ktang diñu jih leh, leh anăn amâo mâo sa čô ăt dôk ôh, hlŭn amâodah êngiê. 37. Hlăk anăn ñu srăng lač: Ti anôk phung yang diñu, boh tâo anôk diñu đuĕ dăp? 38. Phung yang anăn ƀơ̆ng prăi mnơ̆ng diñu ngă yang, leh anăn mnăm êa boh kriăk ƀâo mnơ̆ng diñu myơr mnăm. Brei phung yang anăn kgŭ leh anăn đru diih, brei digơ̆ jing phung mgang diih. 39. Ară anei brei diih thâo kâo, kâo gơ̆ jing Aê Diê, leh anăn amâo mâo yang mkăn ôh êngao kơ kâo. Kâo bi mdjiê leh anăn kâo bi hdĭp, kâo bi ka leh anăn kâo bi hlao, leh anăn amâo mâo pô dưi bi mtlaih mơ̆ng kngan kâo ôh. 40. Kyuadah kâo yơr kngan kâo phă adiê leh anăn kat asei, kyuadah kâo dôk hdĭp hlŏng lar. 41. Tơdah kâo sah bi mngač đao gưm kâo, leh anăn kngan kâo djă bruă phat kđi, kâo srăng rŭ ênua kơ phung roh kâo, leh anăn srăng bi wĭt klei năng kơ phung bi êmut kơ kâo. 42. Kâo srăng brei ƀrăm kâo mnăm êrah tơl msĕ si kpiê ruă, leh anăn đao gưm kâo srăng ƀơ̆ng kđeh. Si tô hmô êrah mnuih arăng koh leh anăn phung mnă, kđeh mơ̆ng boh kŏ phung khua roh. 43. Hơ̆k mơak bĕ, Ơ phung găp djuê mnuih, mbĭt hŏng phung ƀuôn sang ñu, kyuadah ñu srăng rŭ ênua êrah phung dĭng buăl ñu, leh anăn rŭ ênua kơ phung roh ñu, leh anăn ngă klei bhuah bi doh kơ čar ñu, kơ phung ƀuôn sang ñu. 44. Môis hriê leh anăn răk jih klei mmuñ anăn brei phung ƀuôn sang hmư̆, ñu leh anăn Y-Yôsuê anak êkei Nun. 45. Tơdah Môis ruê̆ leh blŭ jih klei anăn kơ jih jang phung Israel. 46. Ñu lač kơ digơ̆: Djă pioh bĕ hlăm ai tiê jih jang klei blŭ kâo mtă kơ diih hruê anei, čiăng kơ diih dưi mtă klei anăn kơ phung anak diih, čiăng kơ digơ̆ dưi răng ngă tui hlue jih jang klei blŭ hlăm klei bhiăn anăn. 47. Kyuadah klei anăn amâo djŏ ôh mnơ̆ng amâo yuôm kơ diih, ƀiădah gơ̆ jing klei hdĭp diih, leh anăn kyua klei anăn diih srăng dôk hdĭp sui hlăm čar diih srăng găn êa krông Yurdan čiăng mă bha. Yêhôwa brei Môis dlăng kơ čar Kanaan. 48. Hruê anăn mơh Yêhôwa lač kơ Môis: 49. Đĭ bĕ kơ čư̆ Abarim anei, ti dlông čŏng Nêbô hlăm čar Môap, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô, leh anăn dlăng bĕ kơ čar Kanaan kâo brei kơ phung ƀuôn sang Israel jing ngăn dưn. 50. Leh anăn djiê ti dlông čư̆ ih đĭ anăn, leh anăn arăng srăng bi kƀĭn ih mbĭt hŏng phung ƀuôn sang ih msĕ si Arôn ayŏng ih djiê leh ti čư̆ Hor, leh anăn arăng bi kƀĭn ñu leh mbĭt hŏng phung ƀuôn sang ñu. 51. Kyuadah ih ngă soh leh hŏng kâo ti krah phung ƀuôn sang Israel ti êa Mêriba Kades hlăm kdrăn tač Sin, kyuadah ih amâo mâo mpŭ kơ kâo jing doh jăk ôh ti krah phung ƀuôn sang Israel. 52. Kyuadah ih srăng dlăng kơ čar ti anăp ih, ƀiădah ih amâo dưi nao mŭt ôh hlăm čar kâo brei kơ phung ƀuôn sang Israel. Kdrêč 33. Môis hơêč hmưi kơ phung găp djuê Israel. Êlan 1. Anei jing klei jăk jĭn Môis, mnuih Aê Diê hơêč hmưi leh kơ phung anak Israel êlâo ñu djiê. 2. Ñu lač: Yêhôwa hriê leh mơ̆ng čư̆ Sinai, leh anăn kgŭ ti krah diñu mơ̆ng čư̆ Sêir. Ñu mtrang kmlăi mơ̆ng čư̆ Paran. Ñu kbiă hriê mơ̆ng krah lu êbâo čô phung doh jăk. Mơ̆ng kngan hnuă ñu kbiă pui trơ̆ng klei bhiăn kơ diñu. 3. Sĭt nik ñu khăp kơ phung ƀuôn sang ñu, jih jang phung doh jăk dôk hlăm kngan ñu. Snăn digơ̆ tui hlue kru ih, mă tŭ klei gai mơ̆ng ih. 4. Hlăk Môis mtă leh kơ drei sa klei bhiăn, jing sa ngăn dưn kơ phung Yakôp bi kƀĭn. 5. Snăn Yêhôwa jing leh mtao hlăm Yêsurun, êjai phung khua phung ƀuôn sang bi kƀĭn leh, jih jang phung găp djuê Israel mbĭt. 6. Brei phung Ruben dôk hdĭp leh anăn amâo djiê ôh, kăn brei phung êkei ñu jing ƀiă rei. 7. Leh anăn anei ñu hơêč hmưi kơ phung Yuđa: Hmư̆ bĕ, Ơ Yêhôwa, asăp blŭ phung Yuđa, leh anăn atăt ba diñu kơ phung ƀuôn sang diñu. Brei kngan ñu pô mgang diñu, leh anăn brei ih đru bi kdơ̆ng hŏng phung roh diñu. 8. Ñu lač klei djŏ kơ phung Lêwi: Brei Thumim ih leh anăn Urim ih kơ pô doh jăk ih, pô ih lông dlăng leh ti Masa, pô ih bi tăng leh ti êa Mêriba. 9. Pô lač kơ ama leh anăn amĭ ñu: Kâo amâo uêñ kơ digơ̆ ôh. Ñu amâo thâo kral phung ayŏng adei ñu ôh, leh anăn amâo uêñ ôh kơ phung anak ñu. Thumim doh jăk, Urim doh mngač, ƀiădah ñu mgang klei ih blŭ, leh anăn djă pioh klei ih bi mguôp. 10. Ñu mtô klei ih mtă kơ phung Yakôp, leh anăn klei bhiăn ih kơ phung Israel. Ñu myơr mnơ̆ng ƀâo mngưi ti anăp adŭ ih, leh anăn mnơ̆ng myơr čuh ênŭm ti dlông knưl ih. 11. Ơ Yêhôwa, hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ mnơ̆ng ñu nao mâo, leh anăn tŭ bruă kngan ñu. Bi mčah hĕ kơiêng phung roh ñu, phung bi êmut kơ ñu, čiăng kơ digơ̆ amâo lŏ kgŭ ôh. 12. Ñu hơêč hmưi kơ phung Benjamin: Brei pô Yêhôwa khăp dôk hŏng klei hơĭt giăm ñu. Ñu mgang digơ̆ jih hruê, leh anăn ngă anôk ñu dôk ti plah wah mra digơ̆. 13. Ñu hơêč hmưi kơ phung Yôsep: Čar digơ̆ srăng mâo klei hơêč hmưi mơ̆ng Yêhôwa, hŏng êa nguôm mơ̆ng adiê ti dlông, leh anăn êa jăk hĭn mơ̆ng ti gŭ. 14. Hŏng boh jăk hĭn mơ̆ng yang hruê, leh anăn boh jăk hĭn hlăm grăp mlan. 15. Hŏng boh jăk hĭn mơ̆ng čư̆ hđăp, leh anăn mơ̆ng êbeh dlai, mơ̆ng kbuôn dôk hlŏng lar. 16. Hŏng mnơ̆ng brei jăk hĭn mơ̆ng lăn, leh anăn mơ̆ng klei bŏ dlai ñu, leh anăn klei pap mơ̆ng pô bi êdah leh hlăm pum. Brei jih mnơ̆ng anei truh ti dlông boh kŏ Yôsep, ti dlông boh kŏ pô jing khua ti krah phung ayŏng adei ñu. 17. Ñu mâo klei kdrăm kơah msĕ si êmô knô ñu mđai tal êlâo, leh anăn ki ñu jing ki êmô dliê. Hŏng ki anăn ñu srăng mnuh phung găp djuê tơl truh ti knhal lăn ala. Msĕ snăn yơh phung 10.000 čô Êphraim, leh anăn msĕ snăn yơh phung êbâo čô Manasê. 18. Ñu hơêč hmưi kơ phung Sabulôn: Hơ̆k mơak bĕ, Ơ Sabulôn, êjai ih đuĕ hiu, leh anăn ih, Ơ Isakar, hlăm sang čhiăm ih. 19. Diñu srăng iêu phung ƀuôn sang kơ čư̆ diñu, tinăn diñu myơr mnơ̆ng ngă yang kơ klei kpă ênô, kyuadah diñu srăng hrip klei êbeh dlai êa ksĭ, leh anăn ngăn yuôm mdăp leh hlăm čuah. 20. Ñu hơêč hmưi kơ phung Gat: Jăk mơak yơh kơ pô bi ƀai lăn kơ Gat. Gat dôk lua msĕ si sa drei êmông gu, ñu hiêk păl leh anăn boh kŏ. 21. Ñu ruah kơ ñu pô leh lăn jăk hĭn hlăm čar, kyuadah tinăn mâo kdrêč pioh leh kơ sa čô khua gai gĭt. Tơdah phung khua phung ƀuôn sang bi kƀĭn, ñu ngă klei kpă Yêhôwa, leh anăn tui hlue klei bhiăn phung Israel. 22. Ñu hơêč hmưi kơ phung Dan: Dan jing sa drei êmông gu êdam, ñu kplŏng hung mơ̆ng čar Basan. 23. Ñu hơêč hmưi kơ phung Naptali: Ơ Naptali, pô trei leh hŏng klei Yêhôwa pap, leh anăn bŏ hŏng klei jăk jĭn mơ̆ng Yêhôwa. Mă bha bĕ kdrêč yŭ leh anăn kdrêč dhŭng. 24. Ñu hơêč hmưi kơ phung Aser: Aser mâo klei jăk jĭn ti krah phung anak êkei Israel. Brei ñu jing pô phung ayŏng adei ñu khăp, leh anăn brei ñu trut jơ̆ng ñu hlăm êa prăi. 25. Giê kal ƀăng bhă ih srăng ngă hŏng msei leh anăn kông, leh anăn klei mơai ih srăng mdŭm hŏng hruê ih dôk hdĭp. 26. Amâo mâo pô msĕ hŏng Aê Diê Yêsurun ôh, pô phiơr hlăm adiê čiăng đru ih, pô phiơr hŏng klei kdrăm ñu hlăm adiê. 27. Aê Diê pô dôk hlŏng lar jing anôk ih kđap, leh anăn ti gŭ mâo păl ñu dôk hlŏng lar. Ñu srăng suôt phung roh ti êđăp ih leh anăn lač: Bi rai bĕ. 28. Snăn Israel dôk hlăm klei hơĭt akŏ kơ phung Yakôp dôk hjăn hlăm čar mâo mdiê leh anăn êa boh kriăk ƀâo lu, anôk adiê bi rôč êa nguôm. 29. Hơ̆k mơak yơh ih, Ơ Israel, hlei pô jing msĕ si ih, sa phung ƀuôn sang Yêhôwa bi mtlaih leh? Ñu jing khil kăp dŏng ih, leh anăn jing đao gưm brei klei kdrưh kơang kơ ih. Phung roh ih srăng hriê hŏng klei bi mbuôn ti anăp ih, leh anăn ih srăng juă anôk dlông diñu. Kdrêč 34. Klei Môis djiê. Êlan 1. Mơ̆ng lăn dap čar Môap, Môis đĭ čư̆ Nêbô ti čŏng čư̆ Pisga, phă anăp hŏng ƀuôn Yêrikô, leh anăn Yêhôwa bi êdah brei ñu ƀuh jih čar, mơ̆ng čar Galaat truh ti čar Dan. 2. Kluôm čar Naptali, čar Êphraim, leh anăn čar Manasê, kluôm čar Yuđa, truh ti êa ksĭ yŭ. Êlan 3. Čar dhŭng leh anăn lăn dap si tô hmô tlung Yêrikô, ƀuôn mâo lu ana boh đung, truh ti ƀuôn Sôar. 4. Yêhôwa lač kơ ñu: Anei yơh jing čar kâo kat asei leh čiăng brei kơ Abraham, kơ Isăk, leh anăn kơ Yakôp. Kâo srăng brei gơ̆ kơ phung anak čô ih. Kâo brei ih ƀuh leh hŏng ală ih pô, ƀiădah ih amâo dưi găn nao tinăn ôh. 5. Snăn Môis dĭng buăl Yêhôwa djiê tinăn hlăm čar Môap, tui si klei Yêhôwa blŭ. 6. Leh anăn ñu dơr gơ̆ hlăm tlung čar Môap, phă anăp hŏng Bet-Pêôr, ƀiădah truh ti hruê anei amâo mâo sa čô mnuih thâo bĭt anôk ñu dơr gơ̆. 7. Môis mâo 120 thŭn tơdah gơ̆ djiê. Ală gơ̆ amâo jing awăt ôh, kăn klei mơai gơ̆ hrŏ rei. 8. Phung ƀuôn sang Israel čŏk hia kơ Môis hlăm lăn dap čar Môap êjai 30 hruê, leh anăn hruê čŏk hia leh anăn kơŭ kyăm kơ Môis ruê̆. 9. Y-Yôsuê anak êkei Nun bŏ leh hŏng mngăt myang klei thâo mĭn kyuadah Môis bă leh kngan ñu ti gơ̆. Snăn phung ƀuôn sang Israel gưt kơ gơ̆ leh anăn ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 10. Leh anăn mơ̆ng hruê anăn amâo lŏ mâo ôh hlăm čar Israel sa čô khua pô hưn êlâo msĕ si Môis, pô Yêhôwa tuôm blŭ hrăm bi tlă anăp. 11. Amâo mâo pô msĕ si ñu hlăm jih jang klei bi knăl leh anăn bruă yuôm bhăn Yêhôwa tiŏ nao ñu ngă hlăm čar Êjip kơ Pharaôn, kơ jih jang phung dĭng buăl ñu, leh anăn kơ jih čar ñu. 12. Leh anăn hlăm jih klei myang prŏng leh anăn jih bruă prŏng leh anăn bi huĭ Môis ngă leh ti anăp ală jih jang phung Israel.